Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 13. janúar 2026 klukkan 12:03. Forseti miðar við að umræða dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síðar en klukkan 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar og forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimilda sinna í 18. grein og samþykktar í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Fram hefur komið ósk frá Pírötum að teknar verði inn með afbrigðum kosningar í umhverfis- og skipulagsráð og því verður bætt við á borgarstjórn í beinni vefsíðu fundarins ef engin athugasemd gerð. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem umræða aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar í jafnréttis- og mannréttindamálum 2023 til 2026 samanber 4. lið fundargerðar forsætisnefndar frá 9. janúar og tekur til máls Sabine Leskopf, borgarfulltrúi. Það mér mikið heiður að kynna hér umræðu lykilplagg í starfi Reykjavíkurborgar sem sýnir stöðu aðgerðaáætlunar í jafnréttis- og mannréttindamálum. Af hverju lykilplagg? Vegna þess að þetta eru hluti sem þurfa að vera í lagi samhliða öllum þeim verkefnum sem við leysum á öllum öðrum sviðum og stafstöðum borgarinnar. Þetta ekki annarkvort eða. Við búum í dag við stöðu árásir á grunngildi mannréttinda og það einmitt það sem grunngildi ætti nú ekki að vera í. Það sem við þurftum eiginlega ekki að þurfa að þrasa þótt við getum verið ósammála leiðir og ferla til að ná þeim. Þessi áætlun gildir út þetta árs þannig að við leggjum hér línur líka fyrir komandi sveitarstjórn. Áætlunin byggir á lögum jafnastöðu og jafnan rétt kynjanna og var ekki svo fyrsta sinna tegundur heldur tók við af aðgerðaáætlun í mannréttinda- og lýðræðismálum 2019 til 2022 en upphaflega var hún samþykkt í borgarstjórn þann 20. júní 2023. Ábyrgð fyrir framkvæmd dreift á starfsstöðvar og stjórnsýsla borgarinnar en mannréttindaráð ber ábyrgð á eftirfylgni. Þessi áætlun var lögð fram á fundi mannréttindaráðs núna eða stöðu á því á 27. nóvember í fyrra og send þaðan til umræðu í borgarstjórn. Og eins og við höfum notast við í öðru stefnumótun endurspegla þessa aðgerðir hlutverk borgarinnar sem stjórnvald, atvinnurekanda, veitanda þjónustu og samstarfsaðila. Og þetta flokkun sem hefur nýst okkur mjög vel þegar við erum í stefnumótun, þegar við erum að greina aðgerðir sem fara svona þvert yfir stafstöðvar. Forseti til að taka þetta saman, staðan ágætt en ekki má sofna á verðinum. Af 103 aðgerðum eru 46 innleidd í verklag eða viðvarandi, 28 lokið, 18 í vinnslu, 9 vel á veg komin og einungis 2 ekki hafin. Forseti, ég get ekki og ætla ekki að fara hér yfir alla aðgerðir. Það líka margt sem einmitt í sérstaklega þau sem eru út á sviðum. En mjög mikilvægt náttúrulega fyrst og fremst að sjá hvað höfum við ekki gert og skoða það. Það sem eftir áætlun ein aðgerð sem gildir fyrir borgin sem atvinnurekanda
og það 2, 3, 4 að veita stjórnin með leyfi forseta aðstoð við að skoða hvernig auka megi möguleika á sveigjanleika og hlutastörfum fyrir þau sem á þurfa að halda vegna aðstæðna, sem sagt skertra starfsgetu eða annað persónulega aðstæðna. Þetta mjög mikilvægt og í föstum skorðum í mörgum öðrum löndum að yfirstjórnvöld þurfa að bjóða störf sem henda þeim sem ekki með fulla starfsgetu. Það ekki í lögum á Íslandi en það þýðir ekki að við getum sett okkur aðgerð til þess. En þessi aðgerð áætlun fyrir þetta árs. Einnig aðgerð 374 að gera úttekt á rými og sýnileika fatlaðs listafólks, jaðarsettra og viðkvæma hópa. Þetta einnig á áætlun fyrir þetta árs. Það eru 4 aðgerðir sem hafa verið felldar niður, svo bara mikilvægt að gera grein fyrir því. Ein úttekt á þjónustu við fatlað fólk, að skoða hvað ómeðvitund hlutdrægni kunna hafa áhrif á mat á þjónustuþörf. Hingað til hefur ekki fundist nemi í þetta verkefni en það þýðir ekki að það hægt að taka það aftur upp í framtíðinni. Það eru 2 aðgerðir varðandi jafnréttisáætlun á hverju starfsstað fyrir hvern stjórnanda á skóla frístundasviði. Þess var fellt niður vegna þess að ferla voru breyttar og þetta dreifing einfaldlega öðruvísi. Þetta bara gerst öðruvísi. Einnig úttekt eða ítarlega greining af þjónustu við flóttafólk. Við vitum öll að hér eru mikla breytingar framundan í fyrra leit út fyrir að þessar þjónustu eru strax tekið af sveitarstjórnum. Þessi hefur verið frestað en mikið óvissa málaflokkinn þannig að ekki þótti tímabært að eyða vinnu og resursar í að greina þetta á þessu stigi. En mikilvægur flokkur fyrir utan þessa aðgerðir sem ég geri grein hér fyrir að hafa ekki verið farið í einn flokkur sem heitir innleitt í verklag eða viðvarandi verkefni. Af hverju það mikilvægt það vegna þess að þetta flokkurinn sem þarf athygli okkar og eftirfylgd. Það má ekki sofna á verðinum, það má ekki vera notað til að setja mál til hliðar. Einmitt vegna þess að við sjáum svo mikið bakslag í þessu málaflokki, einmitt vegna þess að allt í einu þarf aftur að rökstyðja einföldustu jafnréttissjónarmið. Og það sem kannski skiptir okkur máli hér í þessum sal sem borgarstjórn, þetta eru verkefni okkar sem stjórnvald. Nú framundan sveitarstjórnarkosningar og kynjajafnrétti hér í borginni vissulega vel tryggt í dag. Kjörnir fulltrúar í borgarstjórn í dag í meirihluta konur, en hlutföllin í ráðum og nefndum eru ekki alltaf jöfn. Eins megum við ekki gleyma að þessar aðgerðir og löggjöfin líta ekki einungis til kynja, heldur nefna líka fjölbreytileika almennt. Fyrstu 3 aðgerðir sem snúa að kynjahlutfall í nefndum, ráðum og stjórnum, tölfræði og hvatning til flokka til að láta framboðslista endurspegla fjölbreytileika, snúa að því að hafa hlutföllin jöfn eins og hægt að fylgjast með því og leggja fram tölur, en líka einmitt að hvetja flokka til að láta framboðslista endurspegla fjölbreytni sem náttúrulega mjög akút einmitt núna. Án þess að það veri sýndamennska. Enska orðið tokenism hefur yfirleitt verið þýtt sem sýndamennska en gengur eiginlega lengra að ná utan það að flokkar einmitt sitja fólk sem af öðrum uppruna, hinsegin, kynsegin, mjög eldri borgara, fatlað fólk og svo framvegis neðarlega á listan til að tikka í einhver box en meina kannski ekki mikið með því. Við
Þarna líka með aðgerðum samþættingu, kynja- og jafnréttissjónarmið, mjög mikilvægt að við fylgjumst áfram með tölfræði sem lögð fram í reglulega einu sinni ári af hálfu mannréttindaskrifstofunnar. Undir aðgerðum sem snúa að borginni sem atvinnurekanda, það eru líka margir mjög vel á veg komnar, en framöndan einmitt ný mannauðsstefna sem ég bind mikla vonu við að muni styðja okkur enn betur á þessari vegferð, en áhersla lögð á það að allt starfsfólki okkar njóti sömu kjara fyrir sömu eða jafnverðmæt störf. Það sem við þurfum hins vegar að gæta eru aðgerðir sem snúa að aðgengi að betri launastörfum, bæði út frá kyni og öðrum breytum, og fylgjast ávallt með tölfræði og endurskoða starfsmatskerfi. Reykjavík sem veitandi þjónustu það kafli sem ég ætla hér ekki að fara neitt nánar út í, þetta út á sviðunum, en ætla rétt að nefna að á þessu kjörtímabili, núna þessu nýja meirihluta hefur mannréttindaráð fengið margfalda hlutverk, líka sem sagt með ofbeldisvarnir, fjölmenningu, aðgengis- og öldrungaráð, og það hefur nýst mjög vel í þessari vinnu að hafa sýnin það fjölbreytt. Og að lokum ætla ég bara rétt að nefna aðgerðum borgin sem samstarfsaðili, en hér í vinslu nýr innkaupastefnu sem mun taka mjög skýrt á þeim aðgerðum sem hér nefnt. Og ætla bara koma í seinni ræðu í lokin. Takk. Sabine Leskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langaði bara að byrja kannski á því að fá að þakka fyrir þessa yfirferð frá formanni mannréttindanefndar. Skiptir miklu máli að þessi vel haldi á spöðunum þegar við ræðum jafnréttismál og að áætlunum, stefnu og aðgerðum sé framfylgt og við tryggjum að við missum ekki boltan í þessari mikilvægu, kannski ekki endilega baráttu, heldur þessari mikilvægu þróun sem á sér stað innan borgarinnar. Auðvitað þetta samt alltaf barátta fyrir jafnrétti, barátta fyrir jöfnuði og jöfnum tækifærum og við erum stjórnvald, við erum að fjárfesta og við erum að þróa og vinna með samfélagið okkar og við þurfum á því að halda að það sé fylgst með okkur og það sé ráð og það sé fólk sem að virkilega hefur góðan tíma til þess að leggjast yfir hvað það sem að þróast í rétta átt, það mögulega eitthvað sem ekki að þróast í rétta átt og hvað getum við gert til þess að bregðast við því og hvað getum við gert til þess að styðja við góða þróun. Við höfum auðvitað upplifað bakslag, við sem höfum verið í mannréttindabaráttu í mörg ár. Það mikilvægt að borgin standi sterk og standi keik og standi með sínum aðgerðum og í rauninni frekar gefi í heldur en hitt þegar svo stendur á. Við auðvitað bættum í jafnréttisskólann sem ég held að hafi verið mjög mikilvægt því að það mikilvægt að fræða jafnrétti en það ekki síður mikilvægt að halda dampi eins og í kynnari fjárhags- og starfsáætlunargerð. Þannig að við séum alltaf að meta áhrif okkar ákvarðana á jafnrétti í víðum skilningi. Eins og Sabine Leskov, borgarfulltrúi, kom inn á, þá erum við auðvitað ekki bara að tala jafnrétti í jafnrétti kynja. Við erum auðvitað að tala jafnrétti í víðum skilningi þess orðs. Það að við höfum öll jafnan aðgang og jafnan rétt til þess að taka þátt í þessu samfélagi, til þess að láta til okkur taka í samfélaginu, til þess að upplifa að við tilheyrum samfélaginu. Og það auðvitað meðal annars það sem okkar hlutverk og okkar ábyrgð að passa í öllum okkar ákvörðunum og í öllum okkar yfirferð yfir ákvarðanir borgarinnar í fjárhagsáætlunum eða stefnumótunum eða aðgerðaáætlunum að það sé alltaf vera að horfa á það að við séum ekki að gera neitt sem að getur haft þau áhrif að jafnrétti í samfélaginu eða mannréttindi minnki. Þess vegna mikilvægt að þetta sé innlítið verklag eins og hér hefur komið. Við munum skora á stjórnmálaflokka að huga að jafnrétti, en ég minnst það stóð mikilvægt sem að borgarfulltrúi Sabine Leskov kemur inn í að það má heldur ekki vera bara til þess að hafa
hafa til að geta sagt það. Við munum líka hvetja stjórnmálaflokka til þess að fá fólk til liðs við sig og taka þátt í umræðu og taka þátt í stefnumótun. Því það er ekki nóg að hafa fólk á lista, fólk þarf líka að hafa jafnt aðgengi að því að móta samfélagið. Mér finnst þessi samantekt mjög góð, mér langaði að þakka fyrir líka hana, hvernig við erum að samþætta kynja- og jafnréttissjónarmiðin, hvernig við erum að vinna að inngildingu. Við höfum þetta við breyttum mannréttindaráðinu, þannig að það er núna meiri svona yfirreglíf, getur maður sagt, eða stjórnstöð yfir þessari vinnu. Ég hef ekki heyrt annað en að fólk sé ánægt með það, að fá að koma reglulega inn í mannréttindaráðið og hitta þar kjörna fulltrúa og ræða aðgengismál og hvernig staðan er fyrir fólk sem er erlendum uppruna, hvernig staðan er í baráttu gegn ofbeldi, hvernig staðan er varðandi jafnrétti kynjanna. Og mér sýnist að þessari aðgerðaáætlun sem hér var okkur send að það sé vel haldið á spöðunum í öllum þeim málum. Og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að við séum með þetta fjölmenningar gleraugun, að við séum með kynjagleraugun, að við séum með fötlunargleraugun, að við séum alltaf að huga því hvernig borgin okkar getur sannlega verið fyrir okkur öll. Og það að koma í veg fyrir ofbeldi er auðvitað gríðarlega mikilvægt í því samhengi. Vegna þess að ofbeldi er auðvitað tæki sem hefur verið notað, öldum saman í það minnsta, ef ekki árþúsundum saman, til þess að hafa áhrif á hverjir taka þátt og hverjir tjá sig og hverjir eru málsmitandi menn í hverju samfélagi. Og það er gríðarlega mikilvægt að við spornum gegn því með öllum mögulegum hætti og líka að við eigum vítt samráð við fólk það, hvernig getum við gert það og hvernig getum við brugðist við því þegar ofbeldi kemur upp. Ég tók þátt í fundi daginn með ungum konum sem að fengu Evrópustyrk. Þetta voru ungar konur í nokkrum löndum sem voru að ræða við ungar konur og ungt fólk ofbeldi og aðgerðir og hvernig það birtist þeim. Það var mjög fróðlegt og margt þar sem kom mér sem 50 konu á óvart, margt sem hefur breyst, margt sem ég held að væri orðið betra, sem að það er upplifir verra heldur en þegar ég var ung kona. Áhugavert og ég held að svona þurfum við að vinna. Við þurfum alltaf að vera að hlusta og meta og setja marki hátt, fylgja eftir þeim aðgerðum sem við setjum okkur og stöðugt að gera betur. Því að í grunninn er auðvitað samfélag ekki gott samfélag nema þar ríki jöfnuður og fólk búi í jafnrétti og að allir geti látið til sín taka og sem allra fæstir og helst auðvitað enginn upplifi að hann sé jaðarsettur eða þáttaka hans í samfélaginu sé ekki velkomin eða ekki æskileg. Því að samfélag eru auðvitað við öll saman hvernig okkur líkar það. Við erum samsett úr þeim íbúðum sem að búum hér og öll erum við jafn mikilvæg og eigum rétt á að taka þátt á okkar forsendum. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, þetta er mikilvæg umræða mannréttinda- og jafnréttisstefnu Reykjavíkurborgar og aðgerðaáætlun með henni. Við berum mjög miklar skyldur sem opinber aðili, sem fulltrúi almennings, sem hluti af lýðræðislega kjörnu stjórnkerfi Íslands og það að við séum að standa okkur vel er mikilvægt. Reykjavíkurborg er að standa sig vel. Við erum að mörguleyti í framlínu mannréttindabaráttu á Íslandi og Ísland er að mörguleyti í framlínu mannréttindabaráttu í heiminum. Og ekki er vanþörf á eins og við kannski sjáum þegar við fylgjumst með fréttunum. Ég veit ekki hvort ég er að segja ykkur fréttir en samtök þjóðarmorð eða andstöðu við þjóðarmorð komust nýlega að þeirri niðurstöðu að í Bandaríkjunum væri ríkisstjórnin á fyrstu skrefum þjóðarmorðs gegn transfólki og það væri í rauninni bara vegna þess að það er skilgreiningaratriði að þjóðarmorð er skilgreint út frá þjóð, trú eða kynþætti en ekki gagnvart
kyngreiningu eða kyntjáningu sem að það félli tæknilega séð ekki undir skilgreininguna. En að öðru leyti voru bara tveir mjög stórir áberandi fyrrum formenn samtaka fólks sem hefur lifað af eða hefur barist gegn þjóðarmorðum sagt að öll merki þess hvernig umræðan og lagasetning séu á þann veg að við séum að horfa á fyrstu skref þjóðarmorðs gegn þessum hóp sem ég nota bene tilheyri. Þannig að vegferðin í heiminum myrk. Við sjáum harðnandi orðræðu, við sjáum hvernig fólk farið að leyfa sér að tala gegn transfólki og hinsegin fólki, gegn fólki frá Miðausturlöndum, gegn Palestínufólki, gegn bara útlendingum, innflytjendum og hælisleitendum almennt. Ég barst nýlega til eyrna að starfsmaður sem vinnur með börnum notaði reglulega N-orðið börn sem hann starfaði með. Þetta mér finnst við vera komin á alveg rosalega skrítinn stað þegar það búið að takast að færa mörk orðræðunar þannig til að fólk sem kannski var alltaf til staðar með hatursfullar og öfgakenndar skoðanir farið að upplifa að það sé bara allt í lagi að viðra þær, að það sé bara allt í lagi að tala svona og meira sé fólk sem hefur góðar hugsjónir og siðferði farin að tala eins og það sé bara nauðsynlegt að reyna að ná saman við þetta fólk sem tala svona, sem hefur ekki gott siðferði eða góðar fyrirætlanir. En höfum það í huga að aðferðafræði öfgamannsins gengur ekki út á að ná skynsamri eða góðri niðurstöðu í málaflokkum. Aðferðafræðin gengur út á að skella fram einhverju og fá fólk til þess að taka skref nær sér og þegar fólk tekur skref nær þá taka þeir skref tilbaka og segja já, komdu nær mér. Já, komdu nær mér. Það gengur út á að færa orðræðan, það gengur út á að færa hvar samfélagið liggur, hvað samþættanlegt, hvað ásættanlegt og hvað í lagi. Og fyrir við vitum erum við komin á einhvern hræðilegan stað og við megum ekki fara þangað. Við verðum að nýta það sem við höfum. Í öllum flokkum gott fólk sem veit að það eru línur sem við megum ekki fara yfir. Í öllum flokkum og öllum samfélagshópum fólk sem veit að við erum að missa eitthvað verðmætt, eitthvað mikilvægt, eitthvað sem við megum ekki missa, eitthvað sem getur leitt okkur á svo hræðilegan stað að við hefðum ekki getað ímyndað okkur hvernig það lítur út. Fólkið sem lenti í seinni heimsstyrjöldinni hélt ekki að þetta geti gerst. Fólkið sem lenti í útrýmingarbúðum hefði ekki getað ímyndað sér að þetta hefði getað gerst. En þetta hlutir gerðust. Þetta ekkert svo löngu síðan. Það talaði að minni samfélags, raunverulegt, sé cirka 3-4 kynslóðir. Mín kynslóð, okkar kynslóð sennilega síðasta kynslóðin sem hefur það í beinunum hvað helförin var hræðileg. Því við upplifðum hann ekki en foreldrar okkar eða kannski afar og ömmur mun eftir þessu og menningin okkar myndi okkur á það, við horfðum á Schindlers List, við horfðum á alls konar umræðu og heimildarmyndir, við vitum hvert svona leiðir. En þau sem eru kannski ung í dag, þau eru komin aðeins svo langt frá þessu kannski, þau eru ekki með þetta í mergnum hvað heimurinn fór illa og hvað það mikilvægt að koma í veg fyrir að við förum þangað aftur. Það gera áætlun Reykjavíkurborgar í mannréttinda- og jafnréttismálum kann að hljóma eins og eitthvað svona, við þurfum að afgreiða þetta eitthvað einu svona þetta óbáslega mikilvægt. Það að árétta það hverju við trúum, hvað nauðsynlegt, hvað eitthvað sem við viljum ekki missa, eitthvað sem verður alveg að sama hvort sem borgarstjórinn samfylkingarkona eða pírati eða sjálfstæðismaður eða framsókn eða þessna miðflokkurinn eða þessi hlutir við hljótum að geta verið saman að þeir séu í lagi. Jú, fyrirgefðu eða vafki. En já, ég
ætla ekki að fara út í einhverja smátriði í stefnunni eða aðgerðaáætluninni, það er búið að fara ágætlega yfir það, mér líst vel á þetta. Það sem ég vildi bara koma inn upp og segja þetta er ekki bara eitthvað bla, þetta er algjörlega síðasta línan sem við megum ekki missa og við þurfum að geta verið saman þetta, við þurfum að geta sagt fólkinu sem er farið að leyfa sér að tala eins og eitthvað annað sé í lagi, bara nei, þetta er ekki í boði. Þetta var aldrei í boði og það hefur ekkert breyst. Það bara, jú, þú getur fengið eitthvað athygli á samfélagsmiðlum fyrir að gera fólki svo mig reitt. Veist, er það þess virði að fá eitthvað athygli út af einhverju prófkjöri eða einhverjum kosningabaráttu með því að gera mig hrædda að ég fá að lifa af? Takk fyrir. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næstur til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa miklu og mikilvægu vinnu sem hér hefur verið unnin og þá góðu kortlagningu og lýsingu á stöðu einstakra mála í aðgerðaáætluninni. Vildi fara hér yfir nokkrum orðum. Það er aðgerðir sem að tengjast málaflokkum menningar og íþrótta. Þetta er að ræða 7 aðgerðir. 3 þeirra hafa þegar verið innleiddar í verklag menningar og íþróttarsvið sem viðvarandi verkefni. 2 eru lokið, 1 aðgerð er í vinnslu og svo er 1 aðgerð þar sem vinnan er ekki hafin en fer í gang í þessum mánuði. Fyrsta aðgerðin stefnur er undir því markmiði að öll börn og unglingar hafi tækifæri til að þroskast og eflast í fjölbreyttu og aðgengilegu íþróttastarfi, óháð kyni, uppruna, fötlun, hinseginleika og svo framvegis í samræmi við okkar mannréttindastefnu. Og þar gengur aðgerðin út á að ráða gæðafulltrúa til hverfa íþróttafélaga sem hafi meðal annars eftirlit með jafnréttisstefnu, mannréttindastefnu, siðareglum, verkferlum og eineltisáætlunum. Ákvæði þetta eftirlit, þetta gæðaeftirlit var sett inn í samstarfssamning Reykjavíkurborgar og IBR sem er í gildi og á samningstímanum verður hlutverk íþróttafulltrúa endurskoðað með það að markmiði að efla starfið, tengja það auknu gæðaeftirliti innan íþróttarhreyfingarinnar í borginni. Og númer 2 er síðan regluleg rýni á notkun frístundastyrkjana sem hafa tekið breytingum og hækkað verulega eða helming á þessu kjörtímabili. Það er að segja notkun eftir kyni og öðrum breytum til þess að stuðla að því að hann þjóni sínum tilgangi. Einnig að útvíkka nýtingarmöguleika og horfa sérstaklega til listnáms. Þetta er verkefni sem við förum kerfisbundið í á hverju ári í menningar- og íþróttaráði og förum einmitt yfir hvaða breytingar er að eiga sér stað, hvar er þörf á því að grípa inn í og við höfum einmitt gripið markvisst inn í tvívegis gagnvart tilteknum hverfum í borginni, annars vegar Kjalarnesi og hins vegar Breiðholtinu. Sérstakur starfshópur Kjalarnesi eða stýrihópur fór af stað og skilaði tillögum sem að beindust einmitt sérstaklega að því að auka framboð á frístundatilbúðum fyrir stúlkur því að það var einmitt merkjanlegur og verulegur kynjahalli á því hvernig styrkurinn var nýttur eftir því hvort stráka eða stelpu var að ræða og þarna eru tillögur sem eru í innleiðingarferli núna, til dæmis að auka framboð á dansi, kórastarfi og svo framvegis. Í kjölfarið á þjónustukönnun sem var gerð meðal nemenda í Klébergsskóla. Næsta aðgerð er að skoða þátttöku og hversu vel er komið til móts við börn og ungmenni í menningarstofnunum borgarinnar varðandi aðgengi, aldur og búsetu. Þetta tengist beint þeirri aðgerð sem hefur verið í vinnslu undanfarin misseri og er langt komin sem er að taka í notkun sérstakt mýrkort sem kallað hefur verið sem gildir þá bæði inn á þeim starfsstöðum okkar sem tengjast menningunni og íþróttamegin, sundlaugum, söfnum, Ylströnd, fjölskyldu- og húsdýragarði og svo framvegis og það er mikill hópur sem hefur verið að rýna heildstætt allar gjaldskrásviðsins í samræmi við stefnumörkum borgarinnar sem er með þetta verkefni á sínum herðum og mun skila af sér endanlegum niðurstöðum á allra næstu vikum eða mánuðum. Og síðan er það þessi tillaga sem ekki er farin af stað sem var að gera úttekt á rými og sýnileika fatlaðs listafólks í jaðarsettra og viðkvæmra hópa, dagskrá menningarstofnunar og viðburða Reykjavíkur og kjölfarið vinna að aðgerðum. Við ætlum að vera með þetta verkefni á dagskrá næsta fundar í ráðinu 23. janúar og tryggja að það verði góður gangur á komandi mánuðum sem skili niðurstöðu
síðar á þessu ári. Þá það næst kortlagning á stöðu aðgengismála á sviðinu og átak í aðgengismálum á öllum stofnunum sviðsins í víðum skilningi. Þarna hefur verið stofnaður sérstakur starfshópur til þess að kortleggja einmitt þessa stöðu. Hann að störfum og vinnuhópur hefur ferðið af stað, skipaður aðgengisfulltrúa borgarinnar og fulltrúum sviðsins sem að fara dýpra í þessa kortlagningu eftir einstökum sviðum. Þá það næst síðasta tillagan og þær 2 síðustu eru báðar reyndar á þeim stað að þeim lokið. Í fyrsta lagi var að ræða að tryggja núverandi og nýju starfsfólki sem vinnur við sundlaugar borgarinnar vitneskju það verklag sem að gildir við merkingar á salernum, búningsklefum, sérklefum og svo framvegis og réttindum transfólks í kyngreindum rýmum. Þessu verkefni lokið. Það var endurskoðað allt útgefið kennsluefni í tengslu við málaflokkin og sundlaugar heildrænt og uppfært og úthlutað stafrænni fræðslu, þar með talið regnbogavottun, sérklefa í sundlaugum borgarinnar og svo framvegis. Að lokum svo aðgerðin að útbúa myndband aðgengi að sérklefunum og þau voru gerð á 3 tungumálum með textum og birt á bæði vefsíðu borgarinnar en einnig sett á Facebook síður einstakra sundlauga. Þannig að hér svona yfirlit yfir stöðu mála og hvernig hefur verið fylgt eftir þeim aðgerðum sem voru ákveðnar í þessu málaflokki. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn, góðu íbúar. Ég hef alltaf verið stolt af því að Ísland sé í fararbroddi þegar kemur að vernd og eflingu mannréttinda. Reykjavík hefur svolítið verið þar rjóminn á kökunni. Við höfum lagt mikið á okkur og lagt mikla áherslu á að standa fyrir eflingu mannréttinda og við höfum verið mjög stolt af því. Það hefur meira að verið hluti af okkar mörkun að leggja áherslu á frjálslyndi og að vera opin sem samfélag þar sem alls konar fólk velkomið. Þetta hefur meira að verið hluti af mörkun Íslands á alþjóðavísu þegar kemur að því að laða hingað fólk bæði til að starfa hér og til að koma hingað sem ferðafólk. Þannig að þetta hluti af okkar kjarna, þetta hefur skipt okkur miklu máli. En nú hefur staðið yfir bakslag nokkur sem við þekkjum öll til, það hefur ferðast víðum heim og ákveðið innflutt menningarstríð hefur gert vart við sig hér á landi. Bakslag orðið að staðreynd á Íslandi og það hefur mikil áhrif. Ef samfélagsleg samstaða þetta frjálslyndi, mannréttindavernd og það sem við höfum staðið fyrir að standa vörð jafnrétti og vera opið samfélag, ef samstaða þetta fer að rofna, þá fer okkar innsti kjarni að rofna. Við kjörnir fulltrúar og allir kjörnir fulltrúar, opinbera persónur í valdastöðu hvar sem við berum mikla ábyrgð. Ábyrgð á að fara undan með góðu fordæmi, að draga línu í sandinn og að sama skapi að ekki normalisera hegðun eða orðræðu sem óæskileg, særandi eða meiðandi. Þetta bakslag hefur sannarlega áhrif á alvöru fólk af holdi og blóði, eins og við heyrðum borgarfulltrúann Alexander Briem fara yfir hér áðan. Okkur sjálf, okkar vini, okkar vandamenn, þetta ógnar jafnvel öryggi fólks og það alvarlegt og við getum ekki látið slíkt viðgangast eða við getum ekki liðið slíkt. Nú langar mig að nefna nokkur atriði sem hér í þessari ágætu aðgerðaáætlun og frábæra yfirliti sem að fylgir stöðu mála. Mér langar til þess að venda kvæði mínu kross og fjalla aðeins jafnrétti þegar kemur að uppruna. Og við sjáum að það kveðið á í ráðningum að það skuli við hafa jákvæða mismunun til að tryggja ákveðinn fjölbreytileika þegar kemur að kyni og fötlun eða færni á starfsstöðum okkar og það vel. Mér finnst full ástæða til að stíga ákveðið skref þegar kemur að uppruna til að tryggja aukinn fjölbreytileika á okkar starfsstöðum þegar kemur að uppruna. Við viljum að okkar starfsstöðvar endurspegli fjölbreytileika samfélagsins
og við erum alls konar, við komum víða að og það er mikilvægt fyrir okkar samfélag að sjá fólk sem að starfar hjá okkur, að geta séð sig og spegla sig í okkar starfsfólki sömuleiðis. Þetta þekkist erlendis og það er hvetjandi, svo ég tali af eigin reynslu, að vera manneskja af erlendum uppruna sem að býr í samfélagi þar sem að þið langar til þess að sækjast eftir ákveðnum störfum sem að getur verið erfitt að fá, að vita til þess að það sé jákvætt að þú komir annar staðar frá, að það sé æskilegt að fólk vilji fá þig til starfa. Þannig getum við fengið öflugt fólk úr ýmsum áttum til starfa hjá okkur og það getur skipt miklu máli upp á gæði þeirra þjónustu sem að við veitum. Bæði þegar kemur að tungumálaþekkingu, menningarþekkingu og að við séum fjölbreytt og við séum spennandi, skemmtilegur og áhugaverður starfsstaður. Og þá er því komið til skila. Mér langar líka til þess að nefna okkar ágætu fjárhags- og starfsáætlun sem hefur gengið undir nafninu kynjuð fjárhags- og starfsáætlun en ætti auðvitað að vera frekar undir nafninu jafnréttis fjárhagsáætlun eða eitthvað slíkt vegna þess að þetta varðar fleiri þætti heldur en bara kynin. Að það finnst mér komin tími til að við stígum stærri skref í þessu máli vegna þess að það er ekki nóg að vera hér að gera mat og rýna og sjá hvað áhrif hver og ein ákvörðun hefur fjárútlát. Þetta á að stýra okkar ákvarðanatöku ef þetta á að hafa tilætlu áhrif. Það verður að rýna þetta fyrirfram, þetta er að liggja fyrirfram áður en við samþykkjum fjárhagsáætlun til þess að við getum sniðið af annmarka. Þannig að peningarnir séu að fara á rétta staði og þeir séu að fara út frá okkar sýn jafnrétti. Og mér finnst ofboðslega mikilvægt að núna þegar við erum að vinna nýja forgangsröðun íþróttamannvirkja að þá sé rýnt mjög dyggilega hvert okkar fé í sem dæmi íþróttamannvirki hefur farið síðastliðin ár þegar kemur að íþróttamannvirkjum þá út frá notkun, út frá kyni, uppruna og svo framvegis. Vegna þess að við vitum það að ólíkir hópar sækja í ólíka þjónustu og ólíkar íþróttir. Það eru sem dæmi fleiri stúlkur sem hafa oft sótt í fimleika og dans og slíkt, fleiri börn af erlendum uppruna sem hafa sótt í bardagalistir og slíkt og oft fleiri drengir sem hafa sótt í fótbolta. Það er þó ekki eitthvað klassískt og fólk velur alls konar en mér finnst bara óbúslega mikilvægt að við séum með fjölbreytileika í íþróttamannvirkjum og framboði og við séum ekki að láta halla á ákveðna hópa í þessu efni. Þannig að ég bið nú bara það að í þeirri vinnu sem að ég veit að stendur yfir þegar kemur að forgangsröðun íþróttamannvirkja að setja ekki alvarlega, ekki bara skoða framtíðina og hvernig þetta er að vera jafnvægi til framtíðar, heldur út frá fortíðinni hvert okkar peningum hefur verið varið. Vegna þess að ég veit til þess að út frá þeirri forgangsröðun sem liggur fyrir nú í dag, þá hafa þau verkefni sem að varða þá sérstaklega fótboltann, alltaf einhvern veginn haldið velli og komist áfram, en önnur verkefni sem að voru sérstaklega sett inn til þess að mæta þeirri þörf að búa til íþróttamannvirki fyrir fjölbreytta hópa eins og fleiri kyn og uppruna, að þau hafa dregist. Og nú ætla ég ekki að fullyrða að það sé neinn tilætlun þar að baki eða fólk hafi einfaldlega viljað hafa það svoleiðis, ég ætla ekki að ætla neinum slíkt í því, en mér finnst ofboðslega mikilvægt að við sem berum ábyrgð á þeim stefnum sem að hér hafa verið samþykktar, að við fylgjum þessu eftir og við tökum alvarlega þau orð sem að við höfum kvittað hér undir og kosið með. Vegna þess að mér brá, svo ég segi það bara, þegar ég fór yfir þá forgangsröðun íþróttamannvirkja sem hér hefur legið fyrir og þegar maður fer yfir þau verkefni sem hafa náð fram að ganga, við getum gert mun betur í þessu og það er okkar ábyrgð að gera það og standa við þessi fyrirheit. Þannig að ég hef það komið því til skila. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Það eru
alls konar spurningar sem vakna þegar við ræðum jafnrétti og mannréttindi og stöðu ólíkra hópa í samfélaginu. Þar á meðal hvort að sá vettvangur þar sem veigamiklar ákvarðanir eru teknar endurspegli raunverulega þverskurð samfélagsins. Við getum spurt okkur að þessari spurningu þegar við lítum til borgarstjórnar, sveitarstjórna, Alþingis og spurt okkur þar að ýmsum spurningum hvort að við séum með fulltrúa sem að komi úr ólíkum hópum samfélagsins, hvort sem það eru til að mynda innflytjendur, fátækt fólk, hversu margir leigjendur ætli séu á þessum stöðum þar sem veigamiklar ákvarðanir eru teknar sem að snerta líf þeirra sem að hér búa. Nú, þegar við tölum jafnrétti og mannréttindi þá þarf líka að ræða efnahagslega stöðu fólks og hvernig hún hefur áhrif á alla lífsgöngu fólks og jafnvel niður í svona minnsta atriði sem maður kannski áttar sig ekki alltaf á. Í aðgerðaáætluninni þá sérstaklega talað þjónustu við heimilislaust fólk og að það þurfi auðvitað að greina þar meðal annars með leyfi forseta heimilisleysi meðal kvenna sem njóta þjónustu velferðarsviðs og skoða hvernig megi mæta þeirra þörfum, tilvitnun lýkur, og í ljósi þess að þá mjög ánægjulegt að sjá að konukot sé komið í nýtt aðgengilegra og betra húsnæði og að samhliða því að þá opnar í rauninni húsnæði sem hugsað sem svona tímabundið húsnæði til að mæta konum sem hafa verið upplifa heimilisleysi en svona húsnæði myndi henta betur þeirra þörfum. Ég vildi líka nefna þar sem að einn liðurinn fjallar sérstaklega þjónustu við fatlað fólk að þá núna í gangi stefnumótunarvinna hjá velferðarráði þar sem að við erum að móta stefnu í málaflokki fatlaðs fólks og ég verð að segja að þessi fundir sem við höfum haldið á föstudögum klukkan 3 þeir hafa verið mjög upplýsandi af því það alltaf bara mjög hressilegt að fá áminningu hluti sem maður hefur enga hugmynd hvernig virkar út frá sjónarhóli fólks sem með annan reynsluheim eða veruleika en maður sjálfur. Ég vil bara þakka hópnum fyrir vinnuna en í hópnum hafa setið Rúnar Björn Herrera Þorkelsson sem formaður NPA-miðstöðvarinnar, Grímur Atlason sem kemur frá Geðhjálp, framkvæmdastjóri og formaður Landssamtakanna Þroskahjálpar og Alma Ýr Ingólfsdóttir formaður ÖBÍ réttindasamtaka ásamt fleirum frá Reykjavíkurborg. Ég bara þakka fyrir þessa umræðu og það alltaf ýmislegt sem við þurfum að vera meðvituð þegar við mótum síðan framtíðar aðgerðir í þessum efnum. Takk. Þá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Ágæta borgarstjórn, forseti, ég vil koma hingað upp stuttlega og ekki kannski endurtaka allt sem að aðri borgarfulltrúar hafa sagt, stundum bara náðu þeir að dekka alla umræðuna, en mér langar þó að nefna nokkur atriði vegna þess að 2018 þá fór fram mjög umfangsmikil endurskoðun á mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar sem ég fór fyrir. Og hún var unnin ásamt Sabínu Lesko borgarfulltrúa og fleiri góðu fólki í mjög miklu samráði. Við fengum til okkar á fund ólíka hagsmunahópa, Trans Ísland, Tabú, hernaðarandstæðinga, umhverfisverndafólk, mannréttindafólk og ég get haldið áfram að telja og unnum þetta í mjög miklu samráði. Þá var til dæmis bætt við 3 nýjum köflum sem að varða líka það sem að umlykur okkur, eins og réttinn til heilnæms lofts, að geta dregið andan og ekki verða fyrir mengun. Það að vera ekki ofsóttur af erlendum þjóðum með sínu stríðsbrölti og fleira í þessum dúr. Og svo erum við þetta lögum samkvæmt og ber okkur að leggja fram áætlun í hvernig við sem sveitarstjórn sjáum fyrir okkur að innleiða þetta inn í ekki bara rekstur borgarinnar þegar við erum að skoða útdeilingu fjármagns og hvernig við með réttlátri skiptingu
getur komið í veg fyrir það að jafnað eitthvað hluta á einhverjum stöðum, heldur líka bara hvernig við hlúum á borgarbúum. Og þetta er ekki bara eitthvað ofan á brauð. Þetta er gríðarlega mikilvægt stjórntæki eða leiðbeiningar líka, af því að mannréttindi, það er auðvelt að það sem að við höfum haft fyrir og barist fyrir, það er hægt að svipta okkur því einu vettvangi. Þannig að við þurfum að vera á tánum í þessu. Verkefnin fara ekkert frá okkur, af því að nú höfum við oft komið hingað upp eða aðrir flokkar, aðrir borgarfulltrúar, ekki við Vinstri græn, og tala að leggja niður mannréttindaskrifstofur eins og það spari stóra fólk og fjár, en við skulum muna það að þetta er lögbundið verkefni og okkur ber að sinna þessu, lögum samkvæmt. Þannig að jú, við getum alveg rætt hvar það kunni best að vera staðsett, en verkefni fara ekki frá okkur. Og þetta er slíkt verkefni að þetta fer ekkert frá okkur. Mér finnst það vera hlutverk stjórnvalda, mér finnst það vera hlutverk okkar að leggja mikla áherslu á fræðslu og upplýsingar og að miðla upplýsingum sem að meðal annars við höfum samþykkt hérna í borgarstjórn sem að er stefna, og reyna svona að skapa líka umræðu í samfélaginu, vegna þess að ég held að með því að þá erum við að uppræta fordóma, við erum að koma í veg fyrir ofbeldi. Og þetta er líka þetta er í aðalnámsskóla, leik- og grunnskóla, að vera í samtali, vera skipuleggja fræðslu fyrir leikskólabörn og grunnskólabörn, að því lengi býr að fyrstu gerð. Og þetta er ekki bara eitthvað átak, þetta þarf að vera sífellt. Hérna hefur verið gert lítið úr einhverjum leiðbeiningum sem reyndar var kallað eftir af gólfinu í grunnskólum. Hérna varðandi einhverja leiðbeinandi reglur. Mér finnst þetta vekur umræðu, einhverjum finnst þetta kjánalegt, en staðan er samt bara þannig í dag að þetta eru viðfangsefni sem við erum að glíma við. Börn verða fyrir ofbeldi af því að þau eru eitthvað öðruvísi, og eða einhverjum finnst þau framandi og vil ekki nálgast þau, og þið þekkið þetta öll. Og hvernig ætlum við að bregðast við því, við stjórnvald sem að höfum leiðbeiningaskyldu? Jú, við gerum meðal annars einhverjum svona áætlanir og við bregðumst við ákallinu frá leik- og grunnskólum, frá stofnun Reykjavíkurborgar, frá velferðarsviði. Hvernig ætlum við að taka á einmanaleika eldra fólks? Nú, við þurfum líka að setja okkur eitthvað markmið og við þurfum líka að safna gögnum. Við þurfum að spyrja okkar frábæra starfsfólk hvernig það getur sinnt fjölbreytileika fræðslu með prýði. Ekki að segja hvernig hlutinir eiga að vera gerðir, heldur hvernig getum við aðstoða ykkur í að gera þetta betur og verða betri. Og við líka sem stjórnvald með alla okkar starfsemi og allt okkar starfsfólk, okkur ber líka skylda til þess að starfsfólk okkar á vinnustað verði ekki fyrir ofbeldi eða einelti eða einhverju útskúfun eða að það sé gert grínaði og það hafða háð á spotti. Og við líka hérna kjörnir fulltrúar, við berum mikla ábyrgð, mjög mikla ábyrgð, hvernig við tölum út í samfélagið, hvernig við tölum okkar starfsfólk, hvernig við tölum hvert við annað, af því að hér hefur verið komið inn á það núna í hérna þessari prófkjörsbaráttu flokka að það geta alltaf náttúrulega allir gert mikið betur, það nú þess vegna sem við erum að bjóða okkur fram, en hérna við erum minnt á það núna að trausti borgarstjórnar, það mælist ekkert sérstaklega hátt. Og það er okkar ábyrgð, nota bene. Við eigum að bera ábyrgð á því. Það er eitt sem að ég sakna hérna, mér fannst Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi fara bara dálítið ágætlega yfir það hvernig við erum að skoða líka fjárframlög og þetta er okkar tæki til þess. Hvernig ætlum við að jafna aðstoðarmenn stelpu og stráka af frístundum og listnámi og íþróttum. Og þess vegna, og það er það sem að kynju starfs- og fjárhagsáætlun gengur út á og það kann að vera að við getum fundið eitthvað betra nafn fyrir það, en á meðan þá er þetta bara ágætt og þess ekki lýsandi, vegna þess að ég fór líka fyrir stýrihópi á sínum tíma þar sem að við reyndar útvíkkuðum verkefnið og við tókum fleiri þætti inn, við tókum einmitt fólk með erlenda bakgrunn, við tókum fólk í félagslega viðkvæmri stöðu,
Það er sagt hvernig getum við jafna aðstöðumun ólíkra hópa þó að það sem að náttúrulega samin okkur alltaf í grunninn er að við erum menn, sko, við höfum tilfinningar og það er miklu meira sem að samin okkar heldur sundrar. En það eru samt hópar þannig úti sem að ná ekki eyrum og þá er það okkar hlutverk að búa til rýmið, að búa til verkefnin og segja hér, komiði, þið getið, verið með. Og þá sakna ég í þessari aðgerðaáætlun og það er enda dekkað af lýðræðisstefnunni sem að gildi til 2030, en þá sakna ég að sameina þessar lýðræðisnálgun. Hvernig getum við gert til dæmis vinnustaðan okkar lýðræðislegri? Hvernig getum við innleitt vinnustaðalýðræði í grunnskóla? Hvernig getur starfsfólki haft meira að segja í meira samtali og það er hlustað á það. En að öllu öðru að þá er það okkar hlutverk að gefa fólki tækifæri, skapa tækifærin og rýmin, karlar, kettlingar, kynsegin og bara eiginlega við öll, sama hvaðan við komum, að því að munið það að öll komum við út úr mömmu okkar. Svo ég segi það. Er það ekki fagurt? Það er nú eitthvað sem sameinar okkur. En gott og vel, ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Þetta er auðvitað alltaf verk ráðsins að endurskoða, taka út hvað skiptir máli, leggja áherslu á og nú erum við að skila því til Jafnréttisstofu og bara til hamingju með það. Þá er borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sabine Leskov. Já, forseti, ég þakka fyrir góða umræðu hér. Eins og ég kom inn á áðan, þá eru þetta 103 aðgerðir. En það sem fjórar voru felldar niður vegna breytingar á ferlum hjá borginni, eru 99 eftir. 99 luftballons eða 99 red balloons á ensku var ein vinsældasta lag í Þýskalandi á mínum unglingsárum en rataði út í heiminn. Saklaust poplag eða hitt þó heldur, en þar er lýst hættan sem stafar okkur af stríðsóðum valdakalli sem nota jafnvel minnsta tilefni til að leggja heiminn í rúst út af ímyndaðri ógn eða því sem við einmitt köllum vókið í dag sem var ekki til þá. Ég ávarpa í áðan syndamennsku í uppstillingu listana efst í huganum hjá langflestum hér í dag og þessa vikur og mánuði. Það segir kannski sitt hvað við erum komin langt í kynjajafnrétti á Íslandi, heimsmeistarar. En ekki kannski jafnrétti almennt, að bæði hér innanlands og utanlands erum við að monta okkur af öllum konunum í valdastöðum, en ég efast, og það hefur ekki fengið umfjöllun, ég efast að það sé til stjórn höfuðborgslands í heiminum sem er jafn fjölbreytt á þessi salur hér. Og ég vera stolt af því. Stjórn sem er jafn fjölbreytt varðandi kyn, uppruna, húðlit, aldur, fötlun, kynhneigð eða kynvitund. Og ég er sannfærð að hún er betra fyrir vikið. Í tímamótaskýrslu frá McKinsey kemur fram að fyrirtæki með fjölbreyttar stjórnir eru 21% líklegri til að skila meiri arðsemi og 27% líklegri til að skara fram úr í virðisaukningu. Fjölbreyttar stjórnir stuðla að betri ákvarðanatöku með því að fella inn víðtækara sjónarmið, draga úr hópþrýstingi og ýta undir nýsköpun. Fjölbreytileiki hvað varðar kyn, þjóðerni eða reynslu til dæmis, stuðla að aukinni áhættustýringu, bættum samskiptum við hagsmunaaðila og sterkara eftirliti. Forseti, þess vegna eru aðgerðir í jafnréttis- og mannréttindamálum góð fjárfesting og góð ráðstöfun á fjármunum sveitarfélagsins.
Það nefnilega ekki góð umræða hvort það sé betra að eyða 500 milljóna í gervigrasvelli eða íslenskukennslu fyrir börn af erlendum uppruna. Það er pólitísk ákvörðun forgangsröðun. Það sem við finnum yfirleitt eitthvað samkomulag, millileið, það sem sumum finnst kannski aðeins of mikið þarna og aðeins of mikið hér, en það er ekki jafnréttis- eða mannréttindamál. En ef börn af erlendum uppruna eða fötluð börn fá ekki að spila á þessum gervigrasvelli, eða við vitum ekki einu sinni að því og skiptum okkur ekki að því, það er mannréttindamál. Grunngildi sem koma okkur við óháð í hvaða flokki við erum. Þessi áætlun og stefna í mannréttindamálum, mannréttindastefnu Reykjavíkur bara hefur skilað okkur miklu, stór verkefni og smá. Ég ætla bara að nefna þar, til dæmis á skóla frístundasviði, jafnréttisskólinn, vika 6, ofbeldisvarnar sem þar eru sett inn. Regnbogavottun, allt þetta það sem við erum leiðandi og megum vera stolt af. Og ég ætla líka nefna einmitt aftur mannréttindaráð með sínu fyrirkomulag og með sínu fjölbreytileika hvað við skoðum málin saman, og eitt dæmi sem ég er sérstaklega stolt af hvað við höfum komið í gang mikið vitundavakningu í málefnum ofbeldis, heimilisofbeldis í garð eldra fólks. Svona hlutir getum við því. Já, ég ætla að lokin bara einmitt þakka aftur Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa fyrir hennar starf í mótun á stefnu mannréttinda, á mannréttindastefnu, og Magnús Nordahl sem var formaður mannréttindaráðs þegar þessi aðgerðaáætlun var samþykkt á sínum tíma. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskov lokið máli sínu og ekki hafi fleiri óskað eftir að komast á mælendaskrá, og forseti gerir örstutt fundarhlé. Sem vil æsingur í leiðin.
Þurfi ekki að kalla á fólkið. Á ég ekki að gera það? ég myndi bara Áður en ég slæði bjöllum. Ekki. Geti ekki haldið áfram bara. Fundi framhaldið klukkan 13:05 og næst á dagskrá tillaga Sjálfstæðisflokksins að fella út úr aðalskipulagi Reykjavíkur framlengingu Hallvegar og að Vesturlandsvegi og mæli fyrir því að borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég mæli hérna fyrir lítilli tillögu sem að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjum fram að fella út úr aðalskipulagi framlengingu Hallsvegar að Vesturlandsvegi og þá gera viðeigandi breytingar á skipulagsuppdráttum og greinargerðum, þannig að ekki sé gert ráð fyrir þessari tengingu. Hún ekki núna inn á deiliskipulagi, hefur ekki verið deiluskipulögð og þessi tenging mál sem að veldur áhyggjum og kemur upp í umræðinu meðal annars Sundabraut vegna ótta Grafarvogsbúa að þarna verði gegnumstreymi umferðar það verði aukið mjög mikið þannig að og þetta verði nokkurs konar fljót sem að liggur þarna í gegnum Grafarvoginn. Hallsvegur, það svo merkilegt með Hallsveg að hann þjóðvegur. Hann þjóðvegur 432 og flýtur þarna Grafarvoginn, ótengdur öllu og þessari tillögu þá fylgir auðvitað líka að ef við afnemum þessa tengingu að þá verði Hallsvegur borgargata á endanum og verði ekki lengur þjóðvegur. Við sjáum það í gögnum borgarinnar og þessi mynd sem hérna uppi kemur úr kynningu á deiliskipulagi fyrir Hallana og hvernig gert ráð fyrir því að Hallsvegur verði tengdur við Vesturlandsveg og þarna verði umferðaræð sem liggi þarna frá Vesturlandsvegi. Og því fylgir óhjákvæmilega að það mun auka umferðina, það mun minnka loftgæði og hverfisgæðin eins og við Má ég gera hlé? Já.
Fundi framhaldið klukkan 13:17. Tekið fyrir annað mál á útsendið dagskrá og tekur til máls borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég að mæla hérna fyrir tillögu sem að lætur ekki mikið yfir sér en skiptir máli sérstaklega fyrir íbúa Grafarvogs. Tillagan snýst það að framlenging Hallsvegar á aðalskipulagi Reykjavíkur til 2040 verði tekin út eða felld út og viðeigandi breytingar gerðar á skipulagsuppdráttum og greinargerð. Þessi tenging ekki í deiliskipulagi og hefur ekki verið deiliskipulögð og eitt af þeim áhyggjuefnum sem að íbúar Grafarvogs nefna sérstaklega í umræðu Sundabraut. Vegna þess að ótti fólks sá að í gegnum Grafarvog muni umferðaræð liggja og kljúfa Grafarvog þannig að erfitt verður að komast á milli hverfanna. Sem mun þá kalla á ef umferðin eykst, hvernig ætlum við að brúa og þvera þess ágætu götu. Eins og sést á glærunni hérna að þá Hallsvegur þjóðvegur 432 og flýtur þarna Grafarvoginn eins og snákur og ótengdur við annað stofnvegakerfi. Og í raun og veru þegar við horfum á aðalskipulagið og lesum það, þá áttum við okkur á því að Hallsvegur með tengingu við Vesturlandsveg í andstöðu við meginmarkmið aðalskipulagsins sem að snýst einmitt að vera ekki með umferðaræðar inn í íbúðahverfum og taka umferðina frekar út fyrir. Það sem að óþægindin, það sem áhyggjur íbúa í Grafarvogi snúast meðal annars að umferðin muni aukast og svo framvegis og ég aðeins slegin út af laginu vegna þess að ég var byrjaður áður og ekki viss hvar ég var þegar ég hætti. Það sem að mér langaði til þess að sýna borgarstjórn líka hvernig Hallsvegurinn lítur út og hvernig þveranirnar líta út. Á 3 stöðum þveranir yfir Hallsveg þar sem að gert ráð fyrir gangandi og hjólandi umferð og ef að tengingin verður, ef að við deiliskipuleggjum þessa tengingu, þá mun umferðin aukast og við og þessar þveranir verða ennþá erfiðari yfirferðar. Börn þurfa að fara yfir Hallsveginn. Það eru dæmi það að börn í Húsa- og Foldahverfi fari í Rimaskóla og öfugt. Staðsetning Grafarvogslaugar og íþróttasvæðis Fjölnis rétt sunnan Hallsvegar þannig að börn norðan Hallsvegar leita þangað bæði yfir Hallsveg og líka undir Hallsveg í göngum sem þar en það þó nokkur umferð þarna fyrir af hjólandi og gangandi fólki sem að undirstrikar það
að við ættum ekki að líta á Hallsveg sem einhvers konar umferðaræð, við eigum að líta á hann sem hverfisgötu og taka hann út úr aðalskipulaginu, nema að borgarstjórn og borgin ætli sér að gera þessa tengingu, nema að meirihlutinn vilji það. Það verður þá áhugavert að sjá að ef að núverandi meirihluti telur að það sé rétt að búa til þessa tengingu, að þá væri gott að hann myndi útskýra það fyrir íbúum í Grafarvogi og annars staðar hvað felst í því. Það nokkur umferð hérna á Hallsveginum, en það sem hún mest 6.000 bílar. Það minna heldur en á Fríkirkjuvegi hérna. Það eru 8.000 bílar. Það minna heldur en í hérna og síðan austanmegin á Hallsveginum. Það eru 3.000 til 4.000 bílar. Það eins og hérna á Suðurgötunni hérna fyrir ofan. Við viljum ekki auka umferðina á þessari leið. Við viljum ekki að Hallsvegurinn verði einhvers konar fljót sem að aðskilur hverfin í Grafarvogi og þar sem að ef að hann verður tengdur upp á Vesturlandsveg og umferðin eykst og þá verður ákall að breikka hann frá Mosfellsbæ og ofan úr Úlfarsárdal og utan frá. Þá verður komið 4 akreinar sem ennþá verra. Ég myndi miklu frekar vilja sjá Hallsveginn líta einhvern veginn svona út. Borgargötu með gangstéttum og fallegu umhverfi fyrir íbúana í Grafarvogi, en ekki sem leið fyrir íbúa annarra sveitarfélaga til þess að komast inn á Sundabraut þegar hún verður gerð. Það þess vegna sem við leggjum fram þessa tillögu og það þess vegna sem við hvetjum borgarstjórn til þess að styðja þessa tillögu, vegna þess að hún í samræmi við anda aðalskipulagsins og hún í samræmi við anda þess hvernig borg við viljum sjá og hvernig hverfi við viljum hafa. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka ágæta ræðu og sammála mörgu sem að það kemur fram. Þetta viljum við að göturnar í borginni séu svona mannvænar, þar að segja sé ekki lífshættulegt að þeirra og við viljum heldur ekki hafa bílaumferðina mjög hraða og mjög mikla. En staðan samt svo að bílum fjölgar 70 á höfuðborgarsvæðinu á hverju einustu viku, það 3.500 nýir bílar á hverju ári. Þannig að það köld staðreynd og vandinn sá að það allt of mikil bílaumferð, það verður lögð allt of mikil áhersla á óhefta umferð einkabíla og jafnvel þeir sem hafa viljað tempra það. Slík umferð, eitthvað örlítið, til dæmis á Grensásvegi eða göngugötum, sitja uppi með þær ásakanir að vera bílahatarar. Þannig svona kúltúrin, þannig þessi menning, bílamenning sem að við höfum búið til síðastliðin 40-50 ár og sitjum síðan uppi með þetta. Og ég bendi líka á það að þessi tilhneiging sem að aðalskipulagið áreindar að stoppa, að
stækka borgina með því að búa til sífellt ný og ný úthverfi og þá voru það eðli málsins samkvæmt ný úthverfi austan við úthverfin sem eru nú þegar. Af því við byggjum ekkert vestan megin borgarinnar, því að það er sjórinn. Og ný úthverfi austan við gömlu úthverfin, þau þýða meiri umferð, áhersla á greiðar samgöngur, bíla og þá í gegnum gömlu hverfin. Og mér finnst stundum í umræðinni að það hafi verið skortur á því að fólk svona horfist í augu við það eða viðurkenni þann vanda sem að takmarkalaus útþensla byggðarinnar, takmarkalaus ný úthverfi austan við gömlu úthverfin veldur. Þessi halsugur, ég var reyndar að viðkenna, minnstu þetta var fín kynning og ég ætla þó að taka fram að það er ekki endilega markmið aðalskipulagsins 2010 til 2040 að safna allir í bílaumferð á einhverjar örfáar megin stofnbrautir, heldur það meira í anda aðalskipulagsins að borgin sé eins og eiginlega allar það borgir sem að við höfum gaman að heimsækja, þá er gatnakerfið eins og háræðanett. Þannig að bílaumferðin seytlast í gegnum hverfin. Og við náttúrulega hér við sem búum hérna í vesturhluta borgarinnar, við náttúrulega þekkjum þetta frá Miklubraut og Hringbraut, en jafnvel þar hafa verið deildar meiningar þann vilja að reyna að takmarka bílaumferðina aðeins til að mynda með því að lækka hámarkshraða. Það voru borgarfulltrúar hér í salnum sem að greiddu atkvæði gegn því að lækka hámarkshraða á Hringbraut niður í 40. Nú, þetta skipulag, þessi hugmynd verður til held ég í aðalskipulaginu 2002 til 2024. Ég fletti því upp að þetta var til umfjöllunar í umhverfisráði í nóvember 2007 og þar var fólk einhug það að þetta þyrfti að gerast í samráði við íbúa og þá í Grafarvoginum. Og en kannski ekki beinlínis lagt gegn þessu en það voru viðvörunarraddir kannski ekkert ósvipað því sem núna í dag, næstu 20 árum síðar, borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónssyni. Það er hægt að fletta því upp að Vegagerðin var þarna með umhverfismat áætlun og í rauninni deiliskipulagstillögu sem að gera ráð fyrir þessari braut, þessari framlengingu frá Víkurvegi að Vesturlandsvegi, þetta er stutt, og þá með brú yfir Korpu og nokkuð stór mislæg gatnamót þar sem að þessi framlengdi halsvegur mætir Vesturlandsvegi og síðan áfram eftir Úlfarsfellsvegi upp í það hverfi. Og núna vil svo til að það stendur til að byggja nýtt úthverfi austan við Grafarvoginn sem halskverfi. Og það augljóst að þá þarf að leysa þar ákveðin vanda því að margir þar munu vera á bílum og það allavega einhver rök að það eigi að vera eðlilegt fyrir þá sem einhverja sem að búa í því nýja hverfi að keyra þarna Úlfarsfellsveginn og síðan framlengdan halsveg og niður á Sundabraut. Maður skilur það sjónarmið. Og þá kemur líka það sem unnið með því og ég minni líka á það að það eru ekki mörg ár síðan að var talsvert áberandi í umræðunni krafa það held ég Grafarvogi að halsvegur eru framlengdur allavega þannig að það kæmi brú yfir Korpu og inn að Korputorgi.
En þannig að þetta er eitt af þessum málum sem að eru sjónarhorn mismunandi. Þó held ég að séu ekki mjög mismunandi að því leyti að við erum sammála það að vilja hafa mannvænar og vistvænar borgargötur og það þýðir að það er ekki þó mjög hraður og mikill hraði umferðar eða einkabíla umferðar. Ég vil líka taka fram að það sást á kortinu sem var hérna áðan í kynningunni að 6.000 bílar eins og veru hlutahalsvegar talið að verði. Það með minnir og Birkimælnum séu 8.000 bílar í Sogamýrinni, þannig að það er ekki einhverja stjarnfræðilegar tölur. En ég tel að það er margt ágætt í þessari tillögu en ég tel enga síður ótímabært að taka þetta bara út núna. Það getur vel verið að það verið gert einhvern tímann, en ég tel að það sé ótímabært núna. Við skulum sjá uppbyggingu þarna á Hallsvegi, þarna í Höllunum og íhuga það betur og fara betur yfir það hvort að það sé skynsamlegt að gera það núna. Ég er ekki viss það að það getur verið, en allavega ég legg til að á þeim forsendum að þetta sé ótímabær tillaga miðað við stöðu mála og fyrirætlanir og að því verði tillögunni vísað frá. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti, þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni fyrir ræðuna. Mér langaði bara til þess að benda á það að samkvæmt talningum borgarinnar þá eru tæplega 3.000 bílar sem að keyra Birkimælinn á degi hverjum, ekki 8.000. Borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að veita andsvar, svara frá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir leiðréttinguna og fór með þá tölu sem að ég hélt að væri rétt og hafði einhvern tímann lesið mér til en rétt skal vera rétt. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Takk, forseti. Bara svo að svo ég upplýsi borgarfulltrúann, þetta talning sem var gerð og birtist í borgarvefsjá 27.1.2021, þannig að þetta ekki nýjar tölur en þarna eru 2.800 bílar, tæplega 2.800 bílar sem að fara Birkimælinn á hverjum degi. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson veitt ansvar öðru sinni og skar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Þá andsvörin lokið við þessa ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég kem upp til þess að lýsa yfir stuðningi varðandi með þessa tillögu. Mér finnst hún bara nokkuð skynsamlega í ljósi bæði óvissunar sem að fylgir því að það liggur ekki einu sinni fyrir hver útfærsla á Sundabrautinni og ég held að það sé bara mjög gott að taka þetta út úr aðalskipulagi. Það er ekki búið að náttúrulega taka neitt þetta mál lengra. Ég held að kollegar mínir í meirihlutanum eru alveg fylgjandi þessari tillögu. Enda er þeim annt það að auka öryggi gangandi og hjólandi íbúa í borginni. Skrítið að vísa þessu frá. Mér finnst það kannski eðlilegra fyrst að það er ekki mikill stuðningur fyrir því að taka efnislega umræðu þessa tillögu hér í borgarstjórnarsalnum að
að vísa þessu þá allavega til ussins þar sem þetta fær faglega umfjöllun. Mér hefði þótt það kannski eðlilegra heldur en að bara vísa þessu frá. Það alveg eðlileg spurning sem sett fram hérna að verið að setja ef þessi tillaga sem í aðalskipulagi hún í rauninni eins og hún sett mögulega fram, þar að segja framtíðarsýnin fyrir þessa götu ef að sérstaklega ef að brú verður yfir Sundabrú verði fyrir valinu, að það nokkuð ljóst að umferðarþungin þessa götu mun aukast talsvert. Og ég myndi halda að það gangi alveg þvert á stefnu meirihlutans að auka umferðarþunga inn í mitt hverfi. Þannig að ég ætla að ítreka það, mér finnst skrítið að þessu sé vísað frá. Ég myndi helst vilja styðja við þetta og vonandi sjá borgarfulltrúar að sér að taka undir frávísunni en að öllu sem sagt til vara þá myndi ég leggja það til að þessu yrði vísa til ussins. Það sem þetta fær þó allavega faglega umfjöllun. Takk kærlega. Þá hefur borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þessi tillaga, hún raun og veru frábær. Hún snýst í kjarnanum það að fyrirbyggja aðgerð sem við vitum að verður ekki vel lukkuð og ekki í náð íbúa. Og hvers vegna ekki að taka út eitthvað sem virðist vera meira til einhvers konar, bara, þú veist, eitthvað pennastrik á blaði, ekkert meira en það á þessu tímapunkti. Til þess, ef við getum það, frekar en að vera að halda þessu inni, bara til þess eins að halda þessu inni og taka þetta ekki út núna vegna þess að hvað minni hlutin að leggja það til, eða eitthvað svoleiðis. En til þess að draga þetta svona saman, ef það skildi nú vera eitthvað sem að hlusta og var bara að skrá sig, opna tengilinn núna, að þá það þannig að í gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur til 2040 þá gert ráð fyrir því að Hallsvegur sem þessi svona hverfisgata í Grafarvoginum verði framlengt að Vesturlandsvegi. En þetta ekkert meira en pennastrik á blað á þessum tímapunkti. Þessi tenging, hún hefur aldrei verið útfærð í deiliskipulaginu og hún í raun og veru samræmist því ekki bara raunverulegu gatnakerfi þessa hverfis, Grafarvogs. Og íbúar Grafarvogs hafa lýst áhyggjum af því að ef svo skildi vera að menn færi nú ákveða að framlengja Hallsveginn að Vesturlandsvegi og gera þannig svona skurði í gegnum hverfið, að þá myndi það að sjálfsögðu margfalda umferðina í gegnum hverfið og skapa hana þessa beinu leið frá Vesturlandsvegi inn að úthverfum í íbúarhverfi borgarinnar eða bara svona þverunarleið. Og það bara langt umfram það sem að Hallsvegur, þessi umferðarþungi sem að augljóslega myndi þá vera þar, bara umfram það sem að Hallsvegur var hannaður fyrir. Þetta bara Grafarvogur bara mjög vel heppnað hverfi, skipulagt með lífsgæði íbúa í huga, þarna náttúran, þarna gott íþrótta, sem sagt, mikið íþróttir, góð íþróttaaðstaða, þarna góð sundlaugaраðstaða og þetta verið bara mjög gott hverfi á svo marga vegur sem kannski ástæðan fyrir okkur það svona vinsælt núna. Og það þegar bara mikil umferð Hallsveg, sérstaklega með tilliti til þess að þarna fara börn og ungmenni daglega og í raunar væri bara líkt og kollegi minn, borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson var að leggja til. Að það væri bara frekar ráð að fara að bæta aðstöðuna fyrir gangandi og hjólandi þessa götu, heldur að fara að gera úr henni einhverja safnaði bíla.
En borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson sagði að hugmyndin með núverandi aðalskipulagi væri svo að bílaumferð ætti sko að seytlast svona í gegnum hverfin. Þetta kannski bara enn eitt dæmið svona rofið að tengingaleysið sem á milli Ráðhússins og íbúa Reykjavíkurborgar. Vegna þess að íbúa Reykjavíkurborgar vilja ekki vera með rosalega mikla umferð í hverfunum sínum. Íbúar Reykjavíkurborgar hafa trekk í trekk lýst því yfir aftur og aftur að það sem að fólkið vill að það sé lítil umferð innan hverfa þar sem að börn eru mikið á gangi og fólk og hjólandi og allt þetta og frekar sé sko umferðinni safna saman á bara einhverjar safnæðar eða safngötur sem eru þá líka svolítið frá gangandi til þess að gæta öryggis þegar komist líka umferðarþunga. Þannig að íbúar vilja ekki fá mikinn umferðarþunga inn í hverfið sinn. Þau vilja hið gagnstæða og þau vilja bara létta umferðina hverfa og beina þessari þyngri umferð á bara safnvegi. Og við sjáum þetta til dæmis eins og núna með breytinguna sem var gerð á Sæbraut og Kleppsmýrarvegi að kvörtunum frá íbúum í Vogahverfinu nýja vegna aukinnar umferðar innan þess hverfis, þeim hefur fjölgað. Kvörtunum hefur fjölgað. Og það menn að segja þetta sama, aftur og aftur. Þau vilja ekki fá svona mikla umferð innan hverfis og þau vilja að það sé farið aðgerðir til þess að minnka þá umferð. Og það að fara að lækka hámarkshraða 10 km og 50 í 40, það bara sýndarmennska. Vegna þess að það bara fólk keyrir eins hratt og umferð eða aðstæður leyfa og eins og aðstæður bara eftir því hvernig umhverfi það verið að skapa fyrir ökumenn og þannig í raun og veru ættum við alltaf frekar að huga því hvernig getum við beint fólki þannig að þungumferðin annars staðar frekar að vera beinað inn í hverfin og segja svo herri nú ætlum við að laga vandann sem við bjuggum til með því að lækka hérna hámarkshraðann 10 km. Breytir ekki neinu. En það sem ég vildi líka segja í þessu aftur, þetta bara fullkomið tækifæri til þess að koma í veg fyrir mistök áður en þau verða. Af því við sjáum það hér að þetta ekki það sem íbúar vilja, þetta ekki eins og í samræmi við stefnu þessa allavega samræmi við það sem að borgarfulltrúar meirihlutann sér segja við íbúa, þótt það greinlega standi henni í aðalskipulaginu en það hægt að laga það. En svo líka annað sem ég bara mjög hugsi yfir til dæmis bara við þetta allt saman, það var nú að koma upp eldsvoði mikill í nýja hverfinu eða í Gufunesi í gær og þar var einmitt bara einn vegur þar út og sem að lokaðist út af þessu og það bara rosalega mikilvægt og ef það eitthvað sem allt þetta að kenna okkur, hvort sem að sé þessu umræða hér eða bara atburði gærdagsins eða svoleiðis að við þurfum virkilega að gæta þess hvernig við erum að haga umferðaræðum innan hverfa. Og þau þurfa að vera með lífsgæði og öryggi íbúa í fyrirrúmi og ekki vera að vísa góðum tillögum frá bara vegna þess að nenni ekki að díla við þær því það eru kosningar og fólk of upptekið til þess að hugsa aðeins nógu vel út í þetta. Það nú bara aumingjaskapur segi ég. Við erum kosinina til þess að taka afstöðu til mála, ekki bara vísa þeim frá vegna þess að við nennum ekki að hugsa út í þeim núna. Þannig að þetta sú brýning sem ég vildi hafa hér sagt hafa og þakka fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir óskað eftir að veita andsvar. Eða var Hjálmur fyrirgefið, þú glemdi því. Nú, ok. Afsakið þetta fór fram hjá forseta. Já, ok, forseti, þetta var svona ræða, vondanlega, en ég ger athugasemd við það að það skipti engu máli, þessi bara sýndarmennska að lækka hraða innan íbúðahverfa úr 50 í 40, það fráleit skoðun og sem betur fyrir mjög fáir þeirrar skoðunar og ég minna á þegar að umferðarhraði í íbúðahverfum var lækkaður niður í 30 km og það var nú tímum R-listans ef ég man rétt. Þá voru ýmsir sem höfðu efasemdir það og töldu að myndi ekki breyta neinu hvort að bílar keyrðu á 30, 40, 50. Það rangt, það breytir öllu. Og
Já, svo ætla ég nú, já, þetta nú kannski það sem ég fannst nú svona dálítið fráleitt, sko, og ætla að koma því bara hér með á framfæri. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvar, svarar þá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, þetta voru þetta sjálfstæðismenn sem lækkuðu hámarkshraðann í hverfunum og þá var það alveg, hvað ég held að hafi verið 60 eitthvað hámarkshraðinn og hann var lækkaður niður í 30. Það er alveg umtalsverð lækkun og tekur líka bara mið af göturýminu. Og það er raun og veru kannski mórallinni því sem ég var að reyna að segja hérna, að þegar göturýmið og aðstæður í götun eru slíkar að raunveruleikin er sá eins og nú að flestir eru nú þegar að keyra þarna á milli 40–50 km hámarkshraða, 40–50 km hraða áður en að þessar breytingar voru gerðar, þá er það í raun og veru sýndarmennska vegna þess að það breytir ekki neinu í raun, ekki með við raunhegðun. Ég átta mig alveg á því að þetta fer voðalega í tauganar á borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni en það er að hryggja með því að ég keyri þannig margsinnis daglega og þetta er bara hraðinn sem ég keyri á vegna þess einfaldlega það er ekki göturými eða neitt til þess fyrir. Það hefur ekkert að gera með einhverja gul skilti, þetta er bara rýmið á götun er svona. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson? Já, það var allavega þegar að ég var að kynna mér þetta á sínum tíma, það manni ekki betur þetta fyrst komið fram sem formleg tillaga í borgarstjórn á tíðum R-listans að lækka hraðann í hverfunum, annars skiptir þetta ekki öllu máli, nákvæmlega hver, en ég held að það sé rétt samt. Og svo vil ég líka benda á að það hefur verið kvartað mjög mikið yfir hættulegum aðstæðum fyrir börn að þvera hringbraut og þess vegna finnst mér eiginlega með svolítum ólíkindum að það sé tala hér með þeim hætti að það skipti engu máli að lækka hraðann. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar þá ansvari öðru sinni Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, hérna finnst mér áhugavert að heyra hvað menn eru fljótir að skipta lag eftir í hvað hverfi er verið að ræða. Ef að þetta er svona mikilvægt mitt fyrir, sem að ég veit, það sem er fyrir börnin hérna í Vesturbænum og bara klárlega var eitthvað sem að foreldrar og margir höfðu áhyggjur af, væri það þá ekki eins fyrir börnin í Grafarvogi? Að við myndum þá tryggja það að þau myndi ekki þurfa slíkan umferðarþunga eins og er á hringbrautinni í Vestri bæ. Ég bara bið hérna ágæta borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson að vera með sömu kröfur til vegaumferðar í Grafarvogi og hann er með til Vesturbæinga. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni og er þá ansvörin lokið undir þessari ræðu og já, afsakið, forseti, borgarstjórn. Þá er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, takk fyrir þetta, forseti, og ég ætlaði bara að því það var verið að nefna Vogabyggð sem dæmi í þessari ræðu og mér finnst Vogabyggð einmitt vera gott dæmi það að það sé mikilvægt að hafa fleiri heldur en einn útgang út úr hverfi, að það sé gott að geta dreift umferðinni á fleiri en ein gatnamót vegna þess að gatnamótin sem annars myndu eiga allri umferð, þau stíflast gjörsamlega og það að það sé útgangur þarna að keyra áfram Skútuvoginn fyrir bæði íbúahverfisins en líka þá sem eru að koma úr vinnu bara á Skútuvogi og komast bara ekki lönd eða strönd, að það eru fleiri útgangar þarna og það er einmitt gott einkenni fyrir góða umferðarstjórnun. Það hins vegar er auðvelt að fara í umferðartemprandi aðgerðir eins og hefur verið gert á Skútuvogi þarna og inni á Duggu, heldur þetta heitir Dugguvör þarna á þessum enda. Og það hefur dregið mjög úr umferðarhraða og slíkar aðgerðir eru bara betri leið heldur en að loka alla inni og senda alla bíla vegna þess að það skapar líka afskaplega mikla hættu að vera með gatnamót sem anna ekki umferð og það skapar lífshættu sem ég hef bara sjálf lent í.
þegar þessi gatnamót hafa verið að stíplast. Þannig ég ætlaði bara að benda á þetta, það er ekki góð aðferð að loka og beina öllum inn á sömu gatnamótun og sömu vegina, heldur að létta á. Þá er borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið máli sín, lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég áttum ekki alveg á því hvort þetta hafi verið ansvar eða meðsvar, sem stendur eru 3 leiðir út úr Grái, vegurinn sem hér til umræðu, hann þverar milli tveggja, þannig að raun og veru ekki bara milli tveggja, heldur myndi fara af bara stórri safnæð og beina umferð inn í hverfin út þessar 2 Víkurveg og það sem að Gullinbrú kemur, eða Strandveg. Og það myndi þá þýða með við það sem að borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir var að segja hér, að þá hlýtur hún að vera sammála mér það að við ættum ekki að vera að búa til umferðarþunga á þessa punkta út úr hverfinu. Þannig að ég býst við því að hún sé nú bara innst í hjarta sínu ágætlega hlynnt þessari tillögu. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir? Já, takk fyrir þetta. Í lykilatriðum er ég bara að benda á það að það var gerð gagnrýni við það að umferð væri látin seytla í gegnum svona netkerfi í staðinn fyrir að beina umferð allri á einhverjar svokallaðar stofnæðar. Þessi vegur á að mínu mati að tengja þarna saman hverfi sem eru íbúahverfi og er hægt að ganga frá honum þannig og skipuleggja hann þannig að það séu bara umferðartemprandi og hraðatemprandi aðgerðir sem að fara á þann veg. Þarna verða stór hverfi, þau eiga að verða burðu í sjálfu sér. Þetta er nánast eins og heilt sveitafélag, þessi 2 hverfi sem þarna eru skorinni sundur með þessum vegi, en og er að bætast við, þannig að eins og við vorum að benda á þá er kannski ekki tímabært að vera að taka miklar ákvarðanir þetta þar sem allt þetta skipulag er ennþá framundan í kortunum og á eftir að ákveða hvernig tengingarnar verða síðan þarna á milli. Spurningin er bara hvort að á að fara í einhverja sérstaka aðalskipulagsbreytingu með ekkert í höndunum, annað heldur en þessa vangaveltur, eða hvort að á að bíða með það til rétt tíma þegar þetta liggur fyrir. Forseti vill minna fólk á tíma. Þá hefur borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir ansvari öðru sinni. Já, ágæti forseti, það sem ég var að reyna að benda á í ræðu minni er það að með því að koma í veg fyrir að umferð sé að dreifast inn í hverfin til að byrja með, þá þarf ekki eins og að fara í einhverja sérstakar hraðatemprandi aðgerðir. Það er bara alveg hægt að hafa hóflegan hraða innan hverfis og svo fyrirbyggja að þarna safnist mikil umferð og það er það sem við erum að leggja áherslu á vegna þess að það er ekki síst bara það sem að íbúar vilja og íbúar er að kalla eftir og mér finnst bara allt í lagi að hlusta á íbúa. Hitt er þetta að eins og hefur komið inn á, þetta er bara pennastrik á blaðið sem stendur. Það er nákvæmlega eins og borgarfulltrúin Andrea kom inn á, ekkert í hendi varðandi hvernig útfærslan á þessu yrði, sem að því að útfærslan er ekki einu sinni endanleg í aðalskipulaginu. Myndi það breyta einhverju fyrir þennan borgarstjóra meirihluta að láta skoða þetta, taka þetta til einhverja skoðunar innan sviðsins? Nei, myndi ekki breyta neinu, en það myndi þá sýna að þau eru mætt hingað í dag í borgarstjórasalinn til þess að taka afstöðu til mála en ekki bara vísa þeim frá af letinni einskæri, eins og ég segi. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið að veita að svara ansvari öðru sinni og þá er ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur, efnislega er þetta ekkert mjög óskynsamleg tillaga og ég veit að íbúar í Grafarvogi hafa áhyggjur af þessu. Staðreyndin er samt sú að við vitum ekki hvar Sundabraut mun koma til með að liggja nákvæmlega eða með hvaða hætti.
Það ekki vitað hvort hún verður liggur þarna þar sem að þessi drög hafa gert ráð fyrir eða einhvers annar staðar. Það ekki vitað hvort að hún verður undir vistloki eða hvort að þarna verði mislæg gatnamót eða með hvaða hætti þetta tengist, hvort hún færi í göng eða brú eða þá hvernig brú. Það bara ennþá verið að útfæra þetta. Og ég vil kannski fyrst segja það og taka undir bara orð Hjálmar Sveinssonar hérna áðan, þetta sem að fór mjög vel yfir þetta. En augljóslega þá það okkar vilji að hvernig sem að Sundabraut verði útfærð, það verði það í góðri sátt við hverfin á, í rauninni öllum þremur endum hennar, að það verði ekki óþarflega umferðar álag eða eyðileggi umhverfið þeirra eða þannig. Og við erum og verðum í samtali við þau það hvernig þetta passa það, hvernig sem útfærslan þá endanum verður, að það verði þá farið í eftir atvikum einhvers konar, hvað segjum við, aðgerðir til þess að draga úr slæmum áhrifum af þeim lendingum sem á endanum verða fyrir valinu, til þess að draga úr neikvæðum áhrifum og auknum umferðarþunga inn í hverfi og svoleiðis. Ástæðan fyrir því að við erum hérna að tala um frávísun sú að þetta ekki tímabært og það myndi senda svo skrítin skilaboð þegar við vitum ekki einu sinni hvar Sundabrautin eftir að liggja eða hvernig, að fara að pikka út einn og einn veg og hafa áhyggjur af því hvernig hann muni liggja miðað við eina tiltekna mögulega niðurstöðu. Og ef við gerum þetta með þessa, erum við þá á næsta fundi að fara að koma inn með einhvern annan veg sem gæti mögulega tengst inn við Sundabraut niður í Laugardalnum, eða erum við að fara að tala um einhverja hjáleið í Sæbrautinni sem að gæti þurft að færa ef að það verður einhver annar útfærslu. Það svo skrítið að mæta inn með aðalskipulagsbreytingu til þess að fyrirbyggja eina ákveðna sviðsmynd þegar við vitum ekki einu sinni við hverju við erum að bregðast. Mér finnst það mjög óskynsamlegt að ætla að fara í einhverja svoleiðis leikfimi við að taka út eina götu og bregðast við hverja fyrir sig. Jú, ég skil það alveg að fólk vilji senda ákveðin skilaboð að ætla að standa vörð hagsmuni í Grafarvogsbúa. Ég skil það alveg, það sem markmið allt í lagi, en með því að vísa frá erum við ekki að segja nei, við ætlum ekkert að gera það. Við erum bara að segja að það ekki tímabært núna, við vitum ekki hvernig þetta liggur. Og það engin skynsemi í því að taka eina götu út fyrir sviga og fara að pæla í henni út frá einni tiltekinni mögulegri lendingu. Rétta aðferðafræðin við svona að skoða hver besta lendingin á leigunni og fara svo í hvaða aðgerðir þurfum að fara til þess að draga úr þeim neikvæðu áhrifum sem verða þá af þeirri lendingu. Þá í samræði við íbúana á stöðunum sem að það hefur áhrif á. Þannig að það ástæðan fyrir að við erum að tala um frávísunina, ekki vegna þess að við séum löt, ekki vegna þess að við séum á móti þessu, ekki vegna þess að við séum full af einhverju óútskýrðu hatri á Grafarvogsbúum eða eitthvað svoleiðis. Bara aðferðafræðin væri mjög skringileg að gera þetta einhvern veginn öðruvísi heldur en að færi það að velja bestu leguna út frá hvernig sé best að ná markmiðunum með þessum minnstu af neikvæðu áhrifunum og fara svo í samtali það hvernig best að draga úr þeim neikvæðu áhrifum sem verða af því. En klárlega setjum við bara þetta á listan okkar það hvaða hlutum við gætum þurft að pæla í ef að þessi tiltekna leið verður fyrir valinu. En það algjörlega ótímabært að fara í að ákveða eitthvað aðalskipulagsbreyting út frá því að þetta gæti orðið og áhrifin af því gætu verið. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vilja yfirlýsingu ráðherra og borgarstjóra lagningu Sundabrautar frá 2021 stendur eftirfarandi endanlegt leiðarval Sundabrautar með leyfi forseta. Mun það byggja á umhverfismati framkvæmdarinnar sem feli í sér samanburð valkosta og mat á líklegri þróun án framkvæmdarinnar. Rík áhersla verði lögð á samráð við íbúa og aðra hagsmunaaðila í öllum þáttum skipulags og umhverfismats. Tilvitnun lýkur. Sömuleiðis stendur, með leyfi forseta, aðilar eru sammála að samhliða undirbúningi skipulags og umhverfismats verði skoðaðar líklegar breytingar á dreifingu umferðar og hvernig bregðast megi við mögulegum neikvæðum áhrifum á íbúðahverfi á áhrifasvæði Sundabrautar.
Tilvitnun lýkur. Ég skil vel áhyggjur íbúa, bæði í Laugardal og Grafarvogi. Það er eðlileg umræða að ræða áhrif einstaka vegkafla á líf fólks í samhengi við þetta stóra verkefni. Það er kannski ekki eðlilegt að drífa okkur í skipulagsbreytingar strax á þessu stigi, en umræðan á sannarlega rétt á sér og hún er eðlileg. Mér finnst umræðan Sundabraut engan veginn komin á þann stað að það liggi fyrir nægar upplýsingar mismunandi valkosti. Það vantar nefnilega alla umfjöllun þessar mótvægisaðgerðir sem átti að vinna samhliða skoðun valkosta eins og kveðið er á í viljayfirlýsingunni. Þetta hef ég bent á ítrekað. Samráð við íbúa átti líka að skipta máli og íbúa Reykjavíkur hafa áhyggjur af neikvæðum áhrifum á hverfin sín. Íbúar þurfa að fá að sjá heildarmyndina, svo umræðan mismunandi valkosti og samanburð við núllkost liggi fyrir. Því það er líka mikilvægur hluti af verkefninu. Sundabraut þarf jú að bæta líf Reykvíkinga, ekki satt. Það hlýtur að vera okkar forsenda. Okkar ábyrgð er jú að tryggja hagsmuni Reykvíkinga. Sundabraut þarf að vera þannig að hún gagnist Reykvíkingum og skemmi ekki Reykjavík. Ég hef talað fyrir mikilvægi þess að Sundabraut risti ekki hverfin okkar í sundur. Mér finnst það meginforsenda þessa verkefnis. Þannig er verið að setja Sæbrautin í stokk, en fleiri aðgerðir þurfa að koma til, eins og kveðið var á í viljayfirlýsingunni. Ég hef talað fyrir mikilvægi þess að Sundabraut risti ekki Gufunesið í sundur og umferðin fari helst undir Gufunesið frekar en að rista þá hverfið í sundur. Sama ætti eðlilega eiga við Hallsveginn. Möguleg mótvægisaðgerð við Hallsveg gæti þannig verið að setja umferð Sundabrautar Hallsveg í stokk eða göng. Ennfremur væri hægt að framlengja Hallsveg bara fyrir almenningssamgöngur, sem myndi gagnast mjög vel fyrir Úlfarsárdals uppbygginguna sem í undirbúningi. Það vill jú enginn búa við Vesturlandsveginn, hvort sem hann heitir Vesturlandsvegur eða Hallsvegur eða eitthvað annað. Og við viljum ekki að nokkur manneskja búi á slíkum stað, við viljum göngu og hjólavænt og örugt umhverfi, það er jú okkar stefna. Við viljum heilnæmt umhverfi. Það er okkar stefna. Þess vegna eru þessar mótvægisaðgerðir nauðsynlegar. Nauðsynlegur hluti af þessu verkefni, nauðsynlegur hluti af upplýstri umræðu valkosti Sundabraut. Það er ekki tímabært að taka ákvörðun mismunandi valkosti fyrir en þessar mótvægisaðgerðir liggja fyrir. Vegagerðin getur ekki ein valið milli valkosta út frá hagræði og mér fannst svolítið sérstakt að hún skyldi drífa sig að hafa skoðun á málinu án þess að ná lendingu í sátt byggt á þeirri viljayfirlýsingu sem liggur til grundvallar þessu verkefni. Reykjavík verður að setja sitt mark á málið byggt á hagsmunum sinna íbúa, byggt á samráði og upplýstri umræðu valkosti, þar sem tryggt er að mótvægisaðgerðir séu álitnar eðlilegur hluti af verkefninu, ekki eitthvað auka verk. Við berum ábyrgð á hagsmunum Reykvíkinga og við erum kjörin til þess. Og Sundabraut þarf að vera á forsendum okkar íbúa. Þá hefur borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, já, ég var búinn með mín andsvör, ég ætlaði meðal annars að árétta það að það er ekki nein mótsögn í mínu málflutningi. Ég tók einmitt undir þau rök borgarfulltrúans Friðjóns Friðjónssonar að það væri æskilegt að hafa ekki of mikla bílaumferð þarna, hafa hana ekki of hraða, hafa hana öruga, hafa hana mannvæna, vistvæna og það voru held ég svona meðal annars þessi orð sem ég notaði og ég sömu skoðunar vestur í bæ í Hringbraut eða í Miklubraut eða á Grensásvegi, ég bara þeirra skoðunar en það hefur verið svolítið misbrestur á væga sagt að fólk hafi verið sammála þeirri stefnu og þá bara verður svo að vera
En þetta bara fínasta umræða og ég líka minni á það að sko, það hefur verið líka frá íbúum í Grafarvogi, svo ég minninu á það að sem að vildu gjarnan hafa vegtengingu hérna yfir Korpu og allavega yfir á Korputorg. Þannig að maður skilur líka vel og ég vil líka segja að þetta ekki alveg eins einfalt og margir hér vilja láta vera að þetta nýja hverfi sem að kemur hérna í höllunum, hvort sem að það verður nú 2000 íbúðir eða upp í 4000, ég veit það ekki. Það var það mörguleiti lógist að einhverjir þar sem að vilja fara niður í Grafarvog, niður í Gufunes eða niður á nýja Sundabraut, kjósi þá og eigi kost að fara þarna þessa götu í staðis að taka stóran krók, suður eftir og síðan á öðrum stöðum þarna Þannig að, og ég heyri það að það svona einhvern veginn gert má tortryggilegt þessi sýn sem í gildi í öllum svona helstu borgum þar sem þú ert með þetta gegnumdræpis gatnakerfi, seitlandi gatnakerfi, það sem þú ert ekki með mikið af götum sem eru svo óvæð stórfljót, heldur leiti umferðin einmitt eftir þessu neti og ég held að þessi góð ráðstöfun og auðvitað að svo miklu leiti sem umferðin ekki allt of mikil og hún tiltölulega hæg. En ég bara ítreka það að ég skil það bara mjög vel að þá sem að svona hræðast þessa framkvæmd en leið ítreka ég það að það ótímabært að taka ákvörðun þetta hér og nú. Þetta þarf að skoðast betur, umhverfið þarna á eftir að breytast talsvert mikið. Þannig að ég stendi þá tillögu mína það að vísa þessu frá. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Get ég fengið klærurnar aftur? Forseti, mér langar til þess að þakka fyrir þessu umræðu. Mér finnst hún samt að ákveðnu leyti byggð á misskilningi, sérstaklega og kannski óvænt eða ekki að hálfu meirihlutans. Þetta snýst ekki Sundabrautina sem slíka eða hvaða valkostir verða valdir þar. Þetta snýst það hvernig Grafarvogur og byggist upp og heldur áfram að þróast. Miklu frekar. Ef að það koma göng, þá minni þrýstingur á Hallsveg kannski. Ef það kemur brú, þá verður meiri þrýstingur á Hallsveg. Hvort heldur þá erum við þeirra skoðunar að þessi tenging eigi ekki að vera. Hvaða valkostir verða valdir í Sundabraut skiptir ekki höfuðmáli fyrir þessa 800 metra sem liggja frá Víkurvegi upp á Vesturlandsveg. Við erum þeirra skoðunar að sá bútur eigi ekki að vera. Við sjáum mynd á öllum þessum skjám sem eru inni, þar sem að sýnt að 12.000 bílar eiga að koma af Vesturlandsvegi niður að Víkurvegi. Þetta greining sem gerð vegna verklýsingar skipulagsgerðar og umhverfismat Halla á nágrenni. Þetta hverfi sem að meirihlutinn boðaði í fyrra
og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson velti fyrir sig hvort það eru 2000 eða 4000 íbúðir þar. Formaður Flokks fólksins boðaði fyrir 2 mánuðum 10.000 íbúðir og líka fyrir 7-8 mánuðum síðan og þarna eru 10.000 íbúðir. Og svo vitum við að Blikastaðalandið er að fara að byggjast upp á næstu 10-15 árum og þar munu vera fleiri 100.000 íbúðir og fleiri þúsund mann sem að munu keyra í áttina að Reykjavík á morgnana og jafnvel taka borgarlínu og aðrar almenningssamgöngur eða dróna eða hvað svo sem að verður komið á þeim tíma. En það breytir því ekki að við erum að tala um það að við viljum ekki fá þessa umferð, hvernig svo sem að hún, af hvaða ástæðum svo sem að hún inn í Grafavoginn. Og það er reyndar eitt merkilegt við þessa greiningu Eflu frá því í massi fyrra, að eins og við sjáum á myndunum að þá eru 12.000 bílar sem að keyra Vesturlandsveginn á Víkurveg, þar eru síðan 9.000 íbúðar í bílar og næstu mælingu verður 6.000 bílar, en eina afreinin sem þar inn í Kirkjugarðinn og ég veit ekki hvort að þessi 3.000 bílar eiga að fara á hverjum degi inn í Kirkjugarðinn, en það væri eitthvað mjög skrítið. Og svo kemur það alla leið niður að Strandvegi, þar sem að við Langarima, þar sem að eiga að vera 6.000 bílar. Og þar eru 6.000 bílar núna. Þannig að umferðin á ekkert að aukast á þeim tímapunkt, á þeim stað, með það sem hún í dag. Og reyndar voru 6.000 bílar mældir þar fyrir 3 árum, en 7.500 bílar mældir að þessum bút í fyrra. Ég ætla að leyfa mér að draga í efa þessar tölur sem að borgin að vinna með í sínum skipulagslýsingum og verklýsingum. Ég ætla að leyfa mér að draga það í efa að þær standist. Ég held að allt tal það að þetta sé eitthvað ótímabært byggt á misskilningi, hvort svo sem að hann viljandi eða óviljandi meirihlutans, vegna þess að þetta snýst það hvernig Grafavogurinn þróast og hvort að hann þróist með þeim hætti að við opnum fyrir æð, umferðaræð inn í hverfið og missum þar af tækifærinu til þess að halda Grafavoginum heilum og óklofnum, heldur og hann verður klofinn með, við erum að reyna að muna hvað borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson sagði svo ljóðrænt fljótið sem að bílaumferðin en það það sem við óskum ekki fyrir Grafavog. Við óskum þess ekki að Grafavogur verði klofinn með fljóti bíla. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og ræðum undir þessari tillögu lokið. Þá komið að því að kjósa tillöguna og komið hefur fram frávísun. Þannig að við kjósum fyrst og það eru allir borgarfulltrúar, nei, ekki Marta, ekki. Augnablik, tökum við ekki frávísun, tökum við tillöguna fyrst. Ekki frávísun málsmeðferðar til það? Já, það segir Dís. Já, hvað það? Nei, þetta hérna. Það fundarsköp, þetta kannski tekið smá. Já, bara, það búið að gera. Smá fundarhlé, hvað segir það?
fundi er þá framhaldið og það hafa borist 2 málsmeðferðartillögur og önnur gengur út á það að vísa tillögunni frá. Síðan barst málsmeðferðartillaga frá Framsóknarflokknum að tillögunni verði vísað til umfjöllunar hjá umhverfis- og skipulagsráði og málsmeðferðartillagan að vísa tillögunni frá gengur lengra og þess vegna byrjum við að kjósa frávísunartillöguna. Að byrja borgarfulltrúa að byrja á því að kjósa frávísun. Eru allir tillögunni er vísað frá með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og má sjá hverjir og fulltrúar Framsóknarflokksins Sjálfstæðisflokksins eru á móti og Viðreisn situr hjá. Það nokkuð að kjósa mig. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá. Það er aðgerðaráætlun lýðheilsustefnu 2026 til 2028 sem ber að 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 8. janúar og tekur þá til máls borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Það er með gleði að ég ætla að fara rétt hér yfir heilsuborgina, Reykjavík. Við erum margs konar borg, en fyrst og fremst erum við þetta mannréttinda og heilsuborg. Borg sem að hugar að því hvernig við getum stutt við að allir íbúar okkar geti búið hér við bestu mögulegu heilsu og bestu mögulegu lífsgæði. Nú, við samþykktum lýðheilsustefnu, heilsuborgin Reykjavík, borgin sem ég vil búa í, heitir hún, árið 2021 og hún hefur verið svona hornsteinn í okkar stefnumótun síðan, hornsteinn í græna planinu og sjálfbæru þróun borgarinnar og með henni kom aðgerðaáætlun sem við erum núna að leggja fram aðra aðgerðaáætlun á grundvelli þeirrar stefnu sem var hér samþykkt. Því að það er auðvitað þannig að þó maður samþykki stefnu 2021 þá er 2026 ekki allt eins og fyrir 5 árum og það eru nýjar áskoranir. Sumar aðgerðir eru þeim er lokið og öðrum aðgerðum þarf að bæta við til þess að mæta nýjum áskorunum og líka nýjum tækifærum. Það er auðvitað markmið okkar alltaf að efla heilsu og lífsgæði borgarbúa frá börnum, ungmennum til eldra fólks og viðkvæmra hópa þannig að allir geti eflt sína heilsu í borgin okkar, að samþætta lýðheilsuna í alla málaflokka borgarinnar. Það er alveg saman hvort það er skipulag eða samgöngur eða frístundir eða menning eða mannauður. Við séum alltaf að huga því hvernig þetta kemur við heilbrigði fólks, andlegt og líkamlegt. Við byggjum upp heilsueflandi samfélag þar sem jafnræði, inngilding og aðgengi eru tryggð og að nota þessa gagnadrifnu nálgun með lýðheilsuvísum og mælaborði borgarbúa til þess að fylgjast með árangrinum okkar. Og svo höfum við lagt áherslu á græn svæði, hreint loft og öruggar samgöngur og holla valkosti þannig að holla eða heilsusamlegra valið, eins og ég kýs yfirleitt að segja það, sé það auðvelda. Þannig verður einhvern veginn lýðheilsan þessi grunnstoð
Ef það auðvelt fyrir fólk að velja svona hollara og heilsusamlegra valið, þá erum við ekki bara að koma í veg fyrir það ef það eru ekki beint að stýra fólki, heldur erum við að gera það auðvelt að bæta sína heilsu. Og það auðvitað það sem maður alltaf að reyna, því að fólki líður einfaldlega betur ef það heilbrigðara og samfélagið heilbrigðara ef við erum öll heilbrigðari. Þannig að núna það svona, þetta mikilvæga skref sem við erum að taka að borgin, að við séum með heilsu og vellíðan fólks alltaf sem leiðarljós í allri stefnumótun og framkvæmd. Auðvitað lýðheilsa grunnstoð í velferð og lífsgæðum borgarbúa. Og þetta snýst ekki bara að koma í veg fyrir að verðum lasin. Þetta snýst líka að við séum hamingjusöm, að okkur líði vel, að umhverfið okkar einhvern veginn styðji við okkur og við upplifum að við tökum þátt og að við viljum búa þetta. Því það líka hluti af því að vera heilsuborg, að fólk velji og finni að því líði vel í borginni. Þannig að þessi aðgerðaáætlun sem við erum núna með byggð á þessari stefnum. Þið vitið að megin markmið lýðheilsustefnunnar voru þessi 3, bætt heilsa og vellíðan, jöfnuður milli heilsu og vellíðanar, engin skilin eftir og heilsa og vellíðan vegvísir í allri starfsemi. Til þess að fylgja þessu öllu eftir þá höfum við núna sett saman þessar tæplega 30 aðgerðir sem að krefjast svona þverfaglegs samstarfs. Þess vegna ákváðum við að taka þessa aðgerðaáætlun inn í borgarstjórn, þannig að allir í borgarfulltrúar hefðu tækifæri til þess að taka þátt í að samþykkja hana, þar sem í rauninni taka þessar aðgerðir til allra fagráða og allra starfsemi sem ekki endilega tilheyrir neinu fagráði. Því þetta tekur til starfsemi borgarinnar, starfsfólksins, framkvæmda og faglegs starfs allsstaðar. Þetta í rauninni allt frá heilsueflingu í skólunum og frístundinni, innleiðingu matarstefnu, aðgengi að útivist, alls konar aðgerðir sem að miða því að vekja athygli á skógrækt og borgarskógunum okkar, sem að það eflir okkar heilsu. Við erum með aðgerð sem að fjallar það að bæta við bekkjum og skýra gönguleiðir innan borgarinnar sem hvetur okkur til þess að nota virkan faramáta eða bara fara út og til þess að ganga okkur til heilsubótar. Og við höldum áfram að vinna að verkefninu heilbrigðar borgir með Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni og heilsueflandi samfélagi embættis landlæknis. Þetta gefur okkur tækifæri ekki bara til þess að mæla okkar árangur, heldur líka að bera okkar árangur saman við árangur annara og fá hugmyndir og aðgerðir í rauninni svolítið svona ráðgjöf í gegnum það inn til okkar. Það líka mikilvægt að tala það að við erum í samstarfi við háskólana og sérfræðinga og mér langaði að nefna að við erum sérstaklega núna, við ætlum að greina áfram þetta félagslega landslag innan borgarinnar. Ég held að flesti borgarfulltrúar muni eftir þeirri greiningu sem við fengum fyrir nokkrum árum, þar sem við bárum saman mismunandi hverfi í borginni, félagslega samsetningu þar og hvernig sú þróun hefur verið. Það skiptir okkur máli því við vitum að inngildandi samfélag og samfélag án aðgreiningar, samfélag þar sem að fólk upplifir svona að það tilheyri betra samfélag og ég hlakka til að fá næstu niðurstöður og svona leggja upp með það. Í þessari aðgerðaáætlun höfum við lagt svolítið upp með það hvernig við ætlum að nýta þessa niðurstöður til þess að bæði nýta til þess að hafa sem undirlag stefnumótunar en líka forgangsröðun inn á sviðum borgarinnar. Með því að setja þetta svona fram þá finnst mér mikilvægt til því sjáu hér þessar aðgerðir undir mismunandi liðunum. Mér finnst mikilvægt að við förum kannski ekki hverja eina aðgerð sem að ég bara hvet ykkur til þess að lesa þetta allt saman og fylgjast með, koma með tillögur því þetta á að vera lifandi skjal, þetta á að vera skjal sem við erum alltaf að íhuga hvernig við getum gert betur. Og að mörgu leyti talar lýðheilsustefnan og mannréttindastefnan sem við vorum að fjalla áðan, jafnréttið og það kallast bara vel á, það fer að mörgu leyti bara mjög vel á því að við tökum þetta hér á sama fundi. Og rétt eins og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir kom inn á áðan með loftslagin, að við getum andað okkur heilnæmu lofti. Mannréttindaráð, þá er það líka lýðheilsumál.
að umhverfið okkar stuðli á okkar góðu líðan og okkar heilsu. Við erum líka með kannski þessa gagnaöflun og hvernig við erum að nota þetta sem vegvísi, og ég veit ekki hvort að borgarfulltrúum öllum ljóst eða hvort ég þekki það, en við gerum sem sagt, við erum þáttakendur í þessu velsældarhagkerfi, við erum með þessa lýðheilsuvísa og lýðheilsumat á stórum aðgerðum sem við höfum farið í og viljum styrkja. Það líka, af því að við erum heilsueflandi samfélag, þá annars vegar miðlægt starfsmaður sem að fer yfir hvernig borgin að þróast þar og hvernig við getum komið inn, en það líka í öllum miðstöðunum. Þannig í hverju einni miðstöð, í hverjum borgarinnar, 4 hverfishlutum borgarinnar, starfsfólk sem að fer verulega kafar ofan í gögnin og vinnur með aðilum inn í hverfunum að því að styrkja það sem þarf að styrkja og vinna á móti því sem þarf að vinna á móti og koma með hugmyndir að því hvernig við getum gert þetta betur. Þarna bara gríðarlega mikilvægt að við höldum dampi, höldum áfram að nota þessa gagnadrifnu nálgun. Þetta í rauninni ekkert síður vísindi heldur en pólitík, en það getur líka verið pólitík að afneita vísindum. Það allavega ekki pólitík sem við erum með hér. Þetta ekki bara eitthvað hátíðarhugtak, eitthvað sem talað stundum, af því við þurfum virkilega að hafa þetta alltaf í huga og í rauninni umbreyta orðum og athöfnum til þess að skila þessum alvöru lífsgæðum og hamingju íbúa í hamingju sem borginni Reykjavík. Og það auðvitað ávinningur sem við erum alltaf að vinna að fólk velji Reykjavík af því að hér sé gott að búa og að borgin sé að stuðla því að við getum lifað hér heilsusamlegu og góðu lífi. Þá Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím óskað eftir að koma upp í ræðu. Forseti, borgarstjórn, góðir borgarfulltrúar, aðrir áheyrendur. Já, ég vildi nú kannski bara rétt svo koma upp og lýsa ánægju minni með þessa lýðheilsuáætlun. Hún mjög ítarleg, vel unnin, kostar ekki mikið umfram það sem við erum nú þegar að gera í málaflokknum víðsvegar í borginni eins og sjá má á aðgerðaáætluninni og nú þegar til í kostnaðarliðum hér og þar og við erum kannski bara svona að skerpa á því hvernig við nýtum það fjármagn og nýtum þá vinnu sem við erum nú þegar að vinna. Þetta búið að vera lengi, búið að vera í mjög góðri vinnslu og ég tel að þetta sé bara virkilega flott og góð niðurstaða. Ég vil bara hrósa öllum sem að komu að þessu. Ég ætla ekki að hafa þetta endilega mikið fleiri orð, bara flott niðurstaða. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson óskað eftir ræðu. Tekur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson til máls. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég fagna líka þessari áætlun og stefnu og við hittum auðvitað svo vel á að núna í heiminum og búið að vera það í allmörg ári mjög mikil svona vakning fyrir því til að mynda hvernig borgir geta verið lýðheilsustaðir og raun að gruna mig að tölur lífslíkur séu nú borgarbúum fremur í hag heldur en þeir sem að búa mjög dreift hvað sem veldur og ég nefni þetta vegna þess að það oft látið að því liggja að borgarumhverfið sé eitthvað óskaplega óhollt og fólkið vansælt. Það ekki en það hefur heldur ekki alveg gerst að sjálfu sér. Og ég minni bara á það að í lok þar síðustu aldar, 19. aldar, þá voru sérstaklega læknar sem voru mjög miklu framámenn bætta lýðheilsu og með bætt skipulag borgana. Að því sprottin svokölluð Garden City Movement sem hafði mjög mikil áhrif lengi og þeir gerðu sér grein fyrir því löngu áður en að margir aðrir föttuðu það að
skipulag og umhverfismál er alveg gríðarlega mikilvægt, ekki síst í þéttbýli þar sem meginþorri mannkyns býr núna. Og mér finnst Reykjavík megi einmitt mjög gjarnan leggja ennþá meiri áherslu á þau lífsgæði sem að felast hér í umhverfinu. Það var mjög miður að það var felldur hér stór geil í okkar fallegasta og besta útivistarsvæði í Öskjuhlíðinni, alveg skelfilegt að horfa á það svöðusár sem var rist í þann fallega útivistarskóg. En að því slepptu að þá auðvitað það sem hefur verið í gangi hér og alltaf stöðugt þessu umræðum það og þessi stefna og aðgerðaráætlun það að bæta aðstöður gangandi og hlaupandi og skokkandi og hjólandi vegfarenda sem allra mest, og það hefur gengið mikið til eftir og ég held að allir mjög ánægðir með það og láta sig engu varða þó að endalaust komi upp ásakanir bílahatur og þessi verða að þrengja að bílunum og svo framvegis, enda það er þetta bara bull. Það er hægt að hafa hér bílaumferð í borginni og það getur samt verið frábær útivistarborg ef rétt er haldið á málunum. Þannig að ég held að satt segja að Reykjavík hafi og ég veit að allir sammála það, hafi ótrúlega mikið forskot miðað við, ekkert alla borgir, en býsna margar borgir, og ég ætla að nefna eina smásögu því til staðfestingar að einu sinni fór ég í heilt Reykjavíkur marathon í Reykjavík og var þá samferða fólki sem var talsveit eldri en ég, svisslendingar, það voru einhverju 30 manns sem eru búin að hlaupa í öllum borgum heimsins. Veðrið var ekki sérstakt og svona í lok hlaups hitti þau og fara að tala við þau. Og bjóst hálfpartinn við því að heyra eitthvað þetta hefði nú verið erfitt og ekki veðrið ekki gott og svolítið svona lítið skjól og svo framvegis. En nei, það var ekki aldeilis. Þetta fólk sem var búið að hlaupa held í 30 borgum sögðu að Reykjavík væri æðisleg borg, langhlaupaborg, og það var ekki síst út af því að það var hægt að hlaupa svo lengi með sjónum sem náttúrulega svisslendingar þekkja ekki af kunnum ástæðum. En allavega, sem sagt, ég held að við séum stundum sjálfur aðeins blind og þau gæði sem að felast í okkar umhverfi og ég held að þessi og allavega ætti þessi stefna og þessar aðgerðir aðeins að opna betur bæði augu og eyru fyrir þeim gæðum sem við erum svo heppin að búa við og læti þar með máli mínu lokið. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég á svipuðum nótum og Hjálmar Sveins og borgarfulltrúi að því að lýðheilsa tengist auðvitað okkur og fólkinu í kringum okkur og hvað geta borgir gert til þess að stuðla bættri lýðheilsu? Jú, og það er eins og áður sagði með jafnrétti kynjanna og fleira, fjölmenningu og annað, það er að búa til eitthvað rými eða búa til tækifærin líka. Ekki það að stjórnvöld eigi að stýra öllu. Og það sem ég vil líka benda á, og oft maður nú sakaður að vera að sinna einhverjum gæluverkefnum og við hérna sem stundum förum fyrir málum, að vera að sinna gæluverkefnum þegar við umbreytum götum og leggjum hjólastíga. Ég ætla að nefna Grensásveginn, það var allt brjálað hérna þegar við vorum að laga Grensásveginn. En ef þú byggir það, þá kemur fólk og nú eru margir sem fara hann hjólandi. Og það var sagt þá á þeim tíma, nei, það hjólar enginn upp Grensásveginn, hann er svo hrikalega brattur, en kemur á daginn að það er bara alls ekki satt. Mér langar líka að nefna þá fjárfestingu bara í okkar borgarumhverfi, til dæmis þegar við umbreytum ströndum í baðstaði eða þegar við gefum leyfi fyrir færanlega sánur og hugum vel að því. Þetta er allt saman lýðheilsa og þetta líka kemur í veg fyrir einmanaleika. Og það held ég að verði eitt af okkar stærstu viðfangsefnum bara núna í framtíðinni. Það er einmanaleiki fólks. Það er eldra fólk,
Það er ungt fólk sem að finnur sér ekki stað í tilverunni og þá erum við líka búin að vera að hugsa hvernig getum við nota menningarstofnanir okkar betur. Menningarsöfnin, bókasöfnin, listasöfnin, getum við ekki búið til fleiri menningarstaði, getum við, hér vantar tónleikastaði til dæmis mikið og hefur verið bent á það að við mættum kannski standa okkur betur í að búa til eitthvað svona tónleikastaði. Ég get bara vel tekið undir það. Við erum núna með tónlistaþróunarmiðstöðina til dæmis hérna úti á Granda. Þar erum við að gefa ungu fólki tækifæri til þess að stilla saman strengi sína, pun intended, en að bara koma saman og búa til tónlist og finna sér stað og svo að hérna ættum við náttúrulega að vera með fleiri tónleikastæði. Þetta er allt saman lýðheilsa. Þetta er allt saman hvað lætur okkur líða vel, hvernig getum við tengst fólki. Hjálmar nefndi hérna einmitt að fólki líður vel í fallegu umhverfi, þetta er alveg rétt, þetta hefur verið rannsakað meira að segja. Á spítulum eða úr með gróðursæla staði fyrir utan, þá nær fólk sér fyrr. Ef þú ert með svona manneskjulegri innréttingar og yfirbragð á spítulum þá hérna fer fólk fyrr heim. Og þetta er áhugavert. Það hefur líka verið rannsakað að fólk sem stundar skógarböð og fer út í náttúruna og tengist henni á einn eða annan hátt með því að dýfa sér í til dæmis, yrði líklega svolítið kalt bað hérna á Íslandi en einhver síður einhvers konar bað. Við höfum nú hoppað í fossa, Helgufoss ætla ég að nefna þó að sé kannski ekki í Reykjavík en allt í lagi. Elliðahornar, við hoppum í Elliðahornar. Allt þetta lengir líf okkar. Rannsóknir hafa sýnt það. Svo allt sem að við setjum í, og við setjum strangt í tekið ekkert stórar upphæðir í götugögn til dæmis. Við mættum líka gera miklu meira því að búa til stíga þar sem að þeir eru merktir fyrir hlaupaleiðir eins og Hjálmar Sveinsson kom hérna inn á rétt áðan, borgarfulltrúi. En ég segi þá bara, hérna væri líka gaman í þessari aðgerðaráætlun að við megum heldur ekki, þarna er einhvern veginn innviklað, hlutverk menningar og íþróttasviðs og allra þessar sviða sem að við eigum varðandi forvarnastarf til dæmis. En ég vil líka bara benda á það að aðgerðir okkar þegar við erum að forgangsraða, þar skipta líka máli. Og ég ætla að nefna hérna þegar við erum að klípa af til dæmis opnunartíma í sundlaugum eða þegar við erum að klípa af opnunartíma félagsmiðstöða og þess áttar. Þetta er nefnilega, þó þetta sé eitthvað korter og það sparast litlir peningar af svo miklu og góðu starfi sem að hefur sig að forvarnagildi. Þannig að við þurfum alltaf að vega og meta hverja einustu krónu sem við setjum í hluti, hvernig skilur hún sér og hvernig eflur hún okkur sem íbúa þessara borgar. Bæði náttúrulega einhverju sem eru málleysingjar eins og lífverur sem að þurfa að búa hérna í borginni. Að þessu öllu þurfum við að huga, stórir, smáir, eldra fólk, ungt fólk og svo framvegis. Og mér langaði líka bara að halda því skýrt til haga að við megum heldur ekki verða menningarlega fátæk. Og í því samhengi ætla ég bara að nefna eins og rétt áðan með tónlistina að listasöfnin okkar. Við eigum ekki að skera við nagl þegar kemur að listinni, við megum heldur ekki verða menningarlega fátækt. Það hefur líka verið rannsakað að fólk sem fær einhvers konar menntun og er á einn eða annan hátt andlega þengjandi, fer á listasöfn og les bækur, það lífi líka lengur og er betra til heilsunar. En alltaf öllu, þetta er frábær stefna, við eigum að gera meira svona, kortleggja, hvað skila góðum árangri og jafna aðstöðumun einmitt og setja, við þurfum að fjármagna líka hlutina. Mér langaði bara að halda því til haga hér. Takk. Þá hefur Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, takk Líf fyrir ágætt yfirferð. Ég held að það hefur verið ein
staðreyndavilla hjá þér, það varðandi tónlistarmiðstöðina, hún að fara, tónlistarþróunarmiðstöðin út á Granda, að hún að loka, það var framleiddur samningurinn held ég fram í mars, þið getið kannski hjálpað mér, þú Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi og Skúli Helgason borgarfulltrúi, ef ég fer rangt með, ég held að vera framleiddur samningurinn fram í mars eða apríl fyrir tónlistina, annars afar báborin staðan í tónlistinni. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið við að veita ansvar, svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, ég sagði það í ræðu minni að slíkir staðir væru afar mikilvægir og við ættum að hlúa að þeim og halda utan um þá og við mættum jafnvel beina sjónum okkar líka að tónleikastöðum hérna í miðborginni. Það var nú það sem ég var að segja í ræðu minni og benda á að við þyrftum að skapa rýmin og tækifærin fyrir ungt fólk til þess að koma saman eða líka eldra fólk. Þannig að ég var ekkert eitthvað að fara ofan í rekstur tónlistarþróunarmiðstöðina hérna út á Granda. Ég var bara að benda á hvað hún væri frábær staður og við ættum að gera meira slíku. Þannig að ég held ég hafi nú ekki verið að fara með neitt rangt mál. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, og takk Líf fyrir þetta. Það var bara þetta einmitt. Þú sagðir að það væri mikilvægt að standa vörð um þetta og þetta bara að fara að loka og hefði átt að vera búið að loka. Þess vegna ég að segja að við þurfum að vanda okkur og gera vel, gera betur. Og það sem ég vildi bara benda á. Að þetta hefur greinilega fengið að drabbast. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég veit ekki hverju aðstæður tónlistarþróunarmiðstöðvarnar eru en ég að benda á að við getum staðið okkur betur í þessum málum eins og ég sagði hérna í svari mínu í fyrra ansvari. Hins vegar vil ég líka bara benda að það var Framsóknarflokkurinn sem að kleip af félagsmiðstöðvunum hérna þetta korter og sparaði snautlega aura en þetta mikilvægt líka forvarnarstarf og við getum gert mikið betur í því. Það var líka Framsóknarflokkurinn á sínum tíma í samstarfi við aðra flokka sem að tók 10 milljónir á skólabókasöfnunum og ef það ekki eitthvað lýðheilsumál þá veit ég ekki hvað. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni. Þá ansvörin lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Sabine Leskopf. Já, forseti, bara fína umræðu mikilvæga agaráætlun og mikilvægt málefni lýðheilsustefnu. Þetta lifandi plagg, lifandi skjal eins og þetta lifandi borg. Og ég fagna áhersluna á forvarnastarfið og einnig hversu víðtækt, hversu mikið samþætting í hugsunarhátt sem að baka þetta skjalið að lýðheilsu vítt og breitt og við erum ofta skoða meira en einn þátt og þetta einmitt þessi nálgun sem við erum að fylgja eftir í mannréttindaráðin, þar sem við erum að skoða einmitt svona þættir út frá fjölmenningu, út frá málefnum fatlaðs fólks, út frá málefnum eldri borgara og fáum þar einmitt svo oft niðurstöður með þessari nálgun sem í þessu skjali. Og þarna svo margt sem virkilega að skila sér og við erum að sinna. Ef ég tek sem dæmi aðgerðir sem 1.3 bætt félagsfærni og líðan barna og unglinga, hljóma eins og sjálfsagt mál, en það þarf að fylgja eftir með konkrétt verkefnum og þarna tekið til dæmis fram að efling foreldrasamstarfs gífurlega mikilvægt. Og þetta bara gott dæmi þess sem við getum sýnt fram hvað við erum konkrétt að gera. Í kjölfar COVID datt foreldrastarfið í mörgum skólum og í bekkjum svolítið niður og við erum enn að vinda ofan
að því að foreldrafélög á mörgum stöðum, ekki bara í skólum heldur í frístundastarfinu, bara leið fyrir. Þannig að það er komin verkefnisstjóri í foreldrasamstarf í skólafrístundastarfi sem sinni þessu á mjög virkan hátt til að koma þessu í gang. Þannig að svona aðgerðir þýðast yfir á sviðin sem við erum að vinna með. Bætt svefn er mikilvægt, svefnvenjur. Við sengum skólagang byrjun hjá unglingum og þetta að sjálfsögðu hefur áhrif, ekki bara á lýðheilsu unglinga held ég, en líka foreldra, alveg örugglega. Bekkir, áður en ég tók við í mannréttindaráði og fekk öldungaráð þar inn, hafði ég ekki getað ímyndið mér hversu mikið hægt að ræða bekkir í opinberu rými, en þetta er gífurlega mikilvægt. Ég bý sjálf í Laugardalnum og það eru alla mörkin og maður sér virkilega daglega mun á þessu svæði, til dæmis meðfram Suðurlandsbrauta sem við fjárfestum í bekkjum og ekki bara venjulega stakir bekkir, heldur er eitthvað hugsun á bak við þetta sem stuðlar að því að fólk ekki bara getur hvílt sig aðeins, heldur tala saman. Þannig hvernig við setjum upp bekkirnar skiptir máli fyrir samtal. Gagnaöflun á félagslega landslagi sem í þessari aðgerðaáætlun, ótrúlega mikilvægt að við höfum hana einmitt fjölbreytta. Svo margt þarna frístundabarni að sjálfsögðu, við höfum oft rætt á vettvangi menningar, íþrótta og tómstundar en líka hér hversu mikilvægt það er að öll börn eru með í þessu, og ef við sjáum að börn séu ekki að taka þátt ákveðna hópa, þá þurfum við að gera eitthvað. Við þurfum stundum að taka svolítið óhefðbundna leiðir þar. Það hefur líka borgað sig fyrir okkur að hafa fulltrúa landlæknis eða heilsugæs í mannréttindaráðinu, einnig í saman gegn ofbeldi hópi, það skiptir líka máli þar. Hinseginleika, lýðheilsa, þetta er það sem ég svo oft tala þessi margþætting í nálgunni í þessum málaflokki, hvort það sé mannréttindi eða lýðheilsa, það skiptir svo miklu máli og við fáum vonandi betra mælaborð, það er líka skiptir máli. Það er eitt málaflokkur sem vantar svolítið, ég hef stundum nefnt þetta má alveg bæta, það er kannski líka svolítið byltingakennt fyrir íslenska samfélagi og það er gæludýrahald. Ég tel að gæludýrahald á alveg heima í lýðheilsumálum vegna þess að öll við sem höfum búið erlendis í stórborgum, við vitum að sérstaklega einmitt hundahald, þetta er sérstaklega fyrir eldra fólk oftast mesta, sterkasta og virkasta tengsl við umhverfið, heldur þeim gangandi í orðins fyllstu merkingu og stuðla að samtali við annað fólk. Og við vitum líka andlega vellíðan er betra hjá þeim sem eiga gæludýr, hvort þeir fara út með það eins og hundir eða önnur tegundir, en þetta er eitthvað sem við erum svona smám saman að finna meira fyrir og leggjum áherslu á, en það má kannski hafa í huga við næsta aðgerðaáætlun. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskop lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, kem hér upp og lýsi yfir mikill ánægju með þessa aðgerðaáætlun lýðheilsustefnunnar og ekki síst þessa heildstæðu nálgun sem að hún birtir okkur. Það hefur verið að ávarpa lýðheilsu í víðum skilningi, hreyfingu og hollustu sannarlega, en líka forvarnamál, loftslagsmál og mikilvægi þess að standa vel að loftgjafum í borginni, mikilvægi grænna svæða, borgarskóga, tek heils hugar undir bara sorg yfir þeim
skemmdarverkum sem voru unnin á skóginum okkar í Öskjuhlíð í kringum síðustu áramót eða áramótin fyrir rúmu ári síðan, en líka ávarpað borgarskipulag og hönnun og svo nokkur dæmi séu nefnt. Þarna eru líka mikilvægar áherslur sem að ríma vel við nýlega menntastefnu borgarinnar sem enn er í gildi til 2030, meðal annars mikilvægi aukinnar félagsfærni og bættrar líðanar barna og ungmenna, en líka matarstefnu, hollustu, fæði, heilnæmari valkosti og svo framvegis. Ég ætla að fara yfir nokkur atriði svona sem ég finnst skipta máli í þessu samhengi. Það er rétt að benda á það varðandi heilsueflingu eldra fólks sem er þarna mikilvægur kafli að við höfum einmitt á menningar- og íþróttasviði í nýjum samningi við Íþróttabandalag Reykjavíkur tryggt sérstaklega auki fjármagn til heilsueflingar eldra fólks og bara gaman að sjá hvað það er mikil gróska í þessum málaflokki hjá íþróttafélögunum í borginni. Forvarnir barna og ungmenna eru þetta kannski eitt stærsta viðfangsefni okkar, ekki bara undir formerkjum lýðheilsu heldur í raun og veru í samfélaginu öllu og kallar að mínum mati á það að við þurfum að rifja upp þetta stóra forvarnarátak sem farið var í hér í upphafi aldarinnar og teygja þá okkar anga út fyrir raði borgarina til ríkisins til allra þeirra sem að koma að bara almanna þjónustu verkefnum í samfélaginu. Og þetta er verkefni sem við þurfum að setja í mikla fjármuni, mikla vinnu og bara í fyrsta forgang að mínum mati. Verkefni sem við kalla allir með, kannski ætti það að heita frekar öll með, en þetta er samstarfsverkefni ISÍ, Ungmennafélags Íslands og Íþróttasambands fatlara. Þetta er í nákvæmri og mikilli skoðun inni á menningar- og íþróttasviði, hvernig við getum fjölga tækifærum fyrir fötluð börn í íþróttarhefingunni. Stendur yfir gagnasöfnun á raun og veru því stöðun í dag, hvernig er staðan varðandi þáttöku og aðgengi fatlaðra barna að mismunandi íþróttum, og við munum í kjölfar þessa niðurstöðu liggi fyrir þar á stöðunni vinna aðgerðir til þess að bæta úr til framtíðar litið. Hér hafa verið ávörpuð mál sem tengjast menningunni og ég fagna því sérstaklega, bæði sundlaugamenningunni sem að nýlega komst á skrá UNESCO yfir óáþreifanlegar menningarminjar. Nefni það hér að bara á síðasta fundi okkar í menningar- og íþróttaráði þá samþykktum við sérstaklega sóknaráætlun, þannig að við séum tilbúin og séum að nýta þessa mikilvægu tilnefningu til þess að gera endurbætur og bæta þjónustuna, gera kannanir meðal okkar sundlaugagesta á því hvaða svona nýjungar vilja menn sjá til þess að gera upplifun sundlaugagesta ennþá betri. Líka að horfa til framtíðar, hvar er heppilegt að setja niður nýjar sundlaugar á komandi áratugum, á það að vera í nýjum uppbyggingahverfum í borginni eða annar staðar, og þetta er allt saman hluti sem verður farið yfir í þessari vinnu á komandi mánuðum. Hér var ávarpuð tónlistinn og ég vildi bara að það kæmi fram að það stendur yfir mjög virk vinna varðandi tónlistar þróunarmiðstöðina að finna þeim framtíðar húsnæði, og menn eru að leita fanga bæði hér vestanmegin í borginni út á Granda þar sem að miðstöðin hefur verið með aðsetur árabil, en líka austanmegin í borginni. Við erum með nýjan stýrihóp sem er að fara í gegnum hvað við getum gert til þess að efla tónleikahald og standa betur á baki tónleikastöðum í borginni sem hefur auðvitað fækkað, eins og reyndar sviðslistarýmum á höfuðborgarsvæðinu almennt, og það var einmitt líka til umfjöllunar á síðasta fundi, og við munum fá niðurstöður og tillögur í þeim efnum fyrir vorið. Almennt varðandi menninguna, ég tek undir það að það er gríðarlega mikilvægt varðandi lýðheilsu að það sé gaman í borgin okkar og fólki líði vel. Ég boðaði það hér í þessum ræðustól fyrir 3 árum að við þyrftum að rjúfa kyrrstöðuna varðandi fjárhæð menningarstyrkja og hækka þá í áföngum á 3 árum. Þá höfðu þessi styrkir ekki hækkað í heil 7 ár, sem þýddi bara kerfisbundna rýrnun á þessu fjármagni sem er algjörlega lífsnauðsynlegt til þess að efla grasrótina í menningarstarfinu í borginni. Við erum með Tjarnarbíó hérna baki okkur sem er heimili sjálfstæðra sviðslista og svona þeirra hópa sem ekki kannski finna sér staðið að fá rými inn í stóru leikhúsunum í borginni, en eru að gera frábæra hluti, og þetta er algjörlega nauðsynlegt upp á
nýjunar kraftin í menningarlífinu. En á þessum fundi síðastlegin föstudag samþykktum við tillögu það að klára þetta 3 ára verkefni og hækka menningarstyrkina 15 milljónir við næstu úthlutun sem verður í lok ársins. Og þetta ekki stórar upphæðir í heildarsamhenginu en það skipta gríðarlegu máli og nýtast ótrúlega vel í tugum verkefna á þessu sviði. Opnunartími Sundlauga var ávarpaður hér í umræðunni og ég bara mjög ánægður með það og stoltur af því að við náðum að vinda ofan af þeirri styttingu sem varð á opnunartímanum í hagræðingarskyni hér í byrjun kjörtímabilsins. Við lengdum hann aftur síðastliðið sumar og erum með lengsta opnunartíman á landinu. En ég fagna aftur þessari flottu stefnu og vönduðu aðgerðaáætlun. Við þurfum öll að vera með uppbrettar ermar og tryggja að þessar aðgerðir komist til framkvæmda og skili sér í enn betri lýðheilsu og betri líðan okkar frábæru íbúa hér í borginni. Já, þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, og lýkur hún þá umræðu þessu aðgerðaáætlun. Já, kæri forseti og ágæta borgarstjórn, mig langar að þakka ykkur öllum sem tóku þátt í umræðunni. Þetta risamál og þetta svona grundvöllur okkar samstarfs og okkar starfs alls, að við séum alltaf að stuðla að því að samfélagið okkar verði betra, að stuðla að betri heilbrigði og betri líðan og hamingju íbúanna. Ég bara glöð að heyra hversu jákvæðir borgarfulltrúarnir eru og langaði kannski bara rétt að nefna nokkur atriði sem ekki hefur kannski verið fjallað sérstaklega. Því að ég tók til þessa rannsókn, þessa svona félagslegu rannsókn sem við ætlum að endurbæta núna, þessa greiningu á félagslegri stöðu, mismunandi eftir hverfunum. En við erum líka aðeins að vinna meira með, ef við sjáum aðgerð 1.3, þar sem við erum að tala bætt félagsfærni og líðan barna og unglinga. Að þetta sérstaka foreldrasamstarf, Sabine Leskov, borgarfulltrúi, kom aðeins inn á þetta, en mér langaði bara að vekja athygli á því. Þarna erum við að leggja áherslu á í rauninni að fjölga fagmenntuðum í tómstunda og félagsmálafræðingum inni í starfsstöðarnar okkar, að við séum að auka fagmennskuna þarna og reyna að leita fleiri leiða, þannig að við getum svona stuðlað reynt að sporna gegn því að þessari þróun sem hefur verið undanfarin ára, að börnin okkar virðast upplifa meiri kvíða og meiri depurð, sérstaklega stelpur með kvíða, sem hefur verið jafnvel svolítið ógnvænlegar tölur, verð ég að segja, þegar maður hefur séð það úr könnunum æskulýðsrannsóknar. Þannig að það ýmislegt í lífi barna sem hefur áhrif á þeirra líðan og þeirra heilsu og við ætlum að skoða það sérstaklega á þessu ári og næsta. Og svo líka þetta að allir leik- og grunnskólar og frístundaheimili verði heilsueflandi. Ég hef ekki oft sagt frá því, en þegar ég var í foreldrafélagi Langholtsskóla fyrir nokkrum árum, þá var ég mjög áfram þessa aðgerð í skólanum barnanna minna. Skólastjórinn var ekki til í þetta. Ég vona hann fyrir ekki mér að segja frá því. Þannig ég fór í skólaráðið í skólanum og hann var samt ekki til í þetta. Þannig að núna náum við þessu Nú er það bara, þetta skiptir svo ótrúlega miklu máli. Þetta eru einfaldir gátlistar og við vorum hann nokkra mömmur sem að buðu fram aðstoð og hjálp og ráðgjöf og ég veit ekki hvað og hvað. Af því við vildum einhvern veginn umhverfi barnanna okkar væri bara að styðja við heilsuna þeirra. Og það svo margt og það ekki endilega svo stórt sem er verið að gera. En til dæmis í þessu húsnæðisátaki Reykjavíkurborgar núna, þar sem við erum að fara í gegnum leikskólana og grunnskólana, húsnæði þar sem börnin eru og auðvitað starfsfólki okkar langtímum saman. Það magnað að komin í þessa nýju leikskóla sem eru svansvottaðir, þar sem er engin eiturefni, loftið er gott, hljóðvistin góð, svona á þetta aðstæðan alltaf að vera, maturinn góður og hreyfing og annað sem kemur í þessum gátlistum. Við erum líka að leggja áherslu á vinnustaðinn og við vorum einmitt í fjárhagsáætlun síðast að fjármagna þetta stuðnings- og ráðgjafateymi sem á að hlúa að andlegri og félagslegri heilsu starfsfólks. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt. Það verður þá áfram og er eina afgerðunum hér, en líka halda áfram að innleiða viðverustefnuna og heilsustefnuna sem við höfum sett okkur.
Nú, aldursvæn borg, við erum með sér stefnumótun varðandi aldursvæna borg og mér fannst bara liggja á þessu með bekkina og þar tek ég aftur undir með borgarfulltrúum. Það er fátt sem er rætt við okkur, já, mikið og bekkir. Fólk vill bara hafa bekki og það skiptir miklu máli og það er alveg börn og miðaldra fólk og ungt fólk og gamalt fólk og í rauninni fólk á öllum aldri. Til þess að fara út að ganga, þá þarftu að vita hvað er langt í næsta bekk, sagði vinur minn einn. Hann vildi helst hafa svona QR-kóða, þannig að ef hann þyrfti að hringja á sjúkrabíl þá geta hann bara lesið QR-kóðan og sjúkrabílinn kæmi. Það var að ná sér eftir aðgerð. Ég hef líka fengið beiðnir sem borgarstjóri frá 3 grunnskólum þar sem þeir hafa verið að biðja um svona vinabekk sem var eftir að koma fyrir á skólaróðinni þar sem að fólk getur sest eða börn getur sest eða langar að spjalla við einhvern og það getur einhver annar sest bara og spjalla við þau. Þannig að bekkir eru sannarlega lýðheilsumál og ótrúlega gaman að sjá hversu miklu máli þetta skiptir fólk. En varðandi eldra fólki, það er að koma sér aðgerðaáætlun það sem var unnin með eldra fólki í allri borginni og forvarnaáætlunin okkar, hann hefur verið fylgt vel eftir í miðstöðunum okkar og frístundirnar, þessi nýju aðgerðir sem við höfum verið að fara í hverfunum. En mér langaði kannski bara að þakka ykkur fyrir umræðuna, þakka ykkur fyrir jákvæðar undirtektir og þakka stýrihópnum sem að fylgir þessu eftir því að það er ekki þannig að við séum en hann hittist í það minnsta mánaðarlega, fara yfir lýðheilsumetin, fara yfir þróunina og benda okkur á ef eitthvað þarf betur að fara og Harpa Þorsteinsdóttir hefur verið þar í forystu og hún á miklar þakkir skilir fyrir það. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og þá er ræðumendir þessum lið lokið. En þá er komið að því að greiða atkvæði þessa aðgerðaáætlun lýðheilsustefnu 2026 til 2028. Það vantar borgarfulltrúa í salinn. Já, ekki allir í salnum. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu aðgerðaráætlun lýðheilsustefnu 2026 til 2028 og hvet fólk að greiða atkvæði. Gjörðu svo vel. Já, samþykkið þessa vel. Já. Biðja fólk að sýna þau sitja hjá, já. Þá er aðgerðaáætlunin samþykkt með hvað var það, 12 atkvæðum og Framsókn, hvað gerði? Já, og með samþykkt með Framsóknarflokknum og Viðreisn og samstarfsflokkarnir og það er Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Er ég nokkuð að telja hvað? Nei, fínt. Heyrðu, þá er þessu lokið og þá ætlar forseti að taka 15 mínútna fundarhlé. Við gera svona.
Nei. Fundi er þá framhaldið í borgarstjórn 15:29 og við förum á dagskrárlið 4. Það er tillöga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins aðgerðir til að bregðast við fáliðun í leikskólum Reykjavíkurborgar og fyrsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við í Framsókn leggjum hér til 4 tillögur sem snúa að fáliðun í leikskólum og þeim fáliðunar aðgerðum sem borgin hefur gripið til og fela í sér lokunum á leikskólum. Fyrsta tillagan snýr fyrst og fremst að því að mæta foreldrum barna sem að lenda í fáliðunar aðgerðum. Tillögur 2-3 snúa að fjölgun fagfólks í leikskólum og tillaga 4 snýr að fjölgun sumarstarfa sem framtíðarinnar sem getur leitt til aukins áhuga á leikskólum sem vinnustað. Í leikskólum borgarinnar hefur verið gripið til svokallar fáliðunar aðgerða til að mæta viðvarandi manneklu. Foreldrar á leikskólanum Funaborg þurfa nú að taka 1,5 frídag frá vinnu í hverju viku vegna fáliðunar. Það jafngildir 32 dögum út voruna eða út maí og bætast þeir ofan á alltaf 20 daga sumarfrí leikskólana. Samtals er þetta því minnsta 52 frídagar á þessu ári en hinn almenni launþegi á aðeins rétt á 25 til 30 dagar sumarfrí árlega. Haldi áfram aðgerðirnar næsta haust má reikna að dagafjöldin geti fara að nálgast 100. Það dylst engum að dæmi gengur ekki upp án þess að komi til verulegs tekjutaps fyrir fjölskyldur og mikils óhagræðis fyrir bæði heimili og atvinnulífið. Lokanir vegna fáliðunar eru þó ekki tilkomnar af ástæðulausu. Heldur er ráðist í þær til að tryggja öryggi barna. Það er algjört forgangsatriði. Aðgerðirnar eru íþyngjandi fyrir börn og foreldra og geta haft veruleg fjárhagsleg áhrif á heimilin í borginni, ekki síst fyrir einstæða foreldra. Við í Framsókn viljum mæta fjölskyldum í þessari aðstöðu strax og leggjum til að foreldrum barna sem lenda í fáliðunar aðgerðum verði greiddar 20.000 krónur fyrir hvert barn hver dag sem það standa yfir. Flestir foreldrar eru með skuldbindingar á vinnumarkaði og þurfa að grípa til ráðstafana eins og að skiptast á að vera með börnin hjá sér, kaupa passun með tilheyrandi kostnaði eða taka sér launalaust frí. Það vegur þungt í heimilisbókhaldi, sér í lagi í því efnahagsástandi sem við búum við í. Fáliðunar aðgerðir leiða þá jafnframt til ójafnræðis barna að leikskóladvöl eftir því hvort að leikskólinn þeirra er fullmannaður eða ekki. Fáliðun hefur það í för með sér að fjármagn sem áætlar í laun fullmannaðra leikskóla situr eftir og eðlilegra er að greiða það út til foreldra til að létta undir með heimilunum. Slíkar greiðslur skapa þá fjárhagslegan hvata fyrir borgina til að leysa mönnunarvanda til framtíðar. En tillagan gerir ráð fyrir að borgin þurfi að meta kostnað borgarinnar vegna aðgerðarinnar áður en ákveðir að ráðast í þær. Stóra verkefni er þó, hér eftir sem hingað til, að tryggja mönnun leikskólana enda er samfélagslega ósjálfbært að keyra á fáliðunar aðgerðum í leikskólum mánuðum eða árum saman. Til að fjölga leikskólakennurum til framtíðar leggjum við til að borgin opni á frekari samtal við þær menntastofnanir sem kenna leikskólafræði. Samtal annars vegar fjölgun nema og hins vegar fjölgun hlutastarfa fyrir nemendur í leikskólakennslufræði eða leikskólaliða. Við verðum að nálgast verkefnið að manna leikskóla með skapandi og lausnamiðuðum augum og skoða hvort að Reykjavíkurborg geti orðið liði þegar kemur því að fjölga starfsfólki í leikskóla. Leikskólar eru fyrsta menntunarstigið og grunnur alls náms. Það er rauninni eitt mikilvægasta starf okkar samfélags með því dýrmætasta sem við eigum, börnunum okkar. Leikskólar gegna jafnframt lykilhlutverki í jafnréttismálum en þau lönd sem að fjárfest markvisst í leikskólum standa mun betur þegar kemur á jafnrétti kynja.
Það er því brýnt að við sofnum aldrei á verðinum í uppbyggingu leikskólastigsins og leggjum allt kapp á það að tryggja þá mikilvæga menntun og þjónustu sem þar er veitt. Til að bregðast við stöðunni þarf aukið samstarf ríkis, sveitarfélaga, kennara og menntastofnana með það markmið að fjölga starfsfólki í leikskólum. Með markvissum árangri er hægt að ná árangri. Með markvissum aðgerðum er hægt að ná árangri. Til marks það var 160% aukning í kennaranámi eftir að Lilja Alfreðsdóttir, þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra, beitti sig fyrir því að kennaranemar fengu launað starfsnám og námsstyrki vegna lokaverkefna árið 2019. Það kennir okkur að rétt útfærðar aðgerðir skila raunverulegum árangri. En verkefni er þó ekki lokið. Enn þarf að gera starfsumhverfi kennara og leikskólaliða aðlaðandi. Það krefst samstils átak allra hlutaðeigandi. Við eigum alltaf að gera ríkar kröfur til þeirra sem starfa með börnum og því er mikilvægt að fjölga fagmenntuðu starfsfólki í leikskólum. Borgin á að halda áfram í góðu samtali við menntastofnanir og kannar sérstaklega hvort skapa megi frekari hvata til að fá fleiri einstaklinga í nám til leikskólakennara eða leikskólaliða. Sem og að skapa hvata sem laða fagmenntafólk til starfa í leikskólum. Eins og komin á áðan leggjum við einnig til að borgin hefji samtal við menntastofnanir vinnu með námi. Það sem skoða verið sérstaklega er hvort skipuleggja megi námi í leikskólakennslufræðum og leikskólaliða þannig að nemendur geti sinnt starfi í hlutastarfi í leikskólum samhliða námi. Að lokum er lagt til að stöðugildum í sumarstörfum á vegum Vinnuskóla Reykjavíkurborgar í leikskólum verður fjölgað. Með því gefst tækifæri til að kynna fleiri ungmennum leikskóla sem mögulegan framtíðar starfstað. Reynslan sýnir að sumarstörfi í leikskólum geta haft jákvæð áhrif á starfsval ungmenna og stuðla að því að fleiri velji leikskólastarf til framtíðar. Þessi leið er mikilvæg til að byggja upp mannauð leikskóla til lengri tíma og styrkja sjálfbærni þjónustunnar. Það er alveg ljóst að við verðum að gera betur þegar kemur að mönnun leikskóla. Bæði til skamms tíma svo bregðast við þeirri stöðu sem nú er uppi og til lengri tíma litið. Svo tryggja megi öflugt leikskólastarf til framtíðar. Án umbóta í starfsumhverfi leikskóla er erfitt að laða nýtt fólk til starfa og halda því sem fyrir er. Huga þarf meðal annars að betri hljóðvist í leikskólum, undirbúningstíma starfsfólks, skipulagi leikskóladagsins, íslenskukunnáttu starfsfólks, kjörum og fleirum. Þessar tillögur sem hér leggja fyrir snúa ekki beint að starfsaðstæðum leikskóla, þó við vitum að það þurfi að ráðast í breytingar þar. Það er hins vegar vinna í gangi hvað þar varðar og verið að leggja mat á tillögur starfshóps þar og því er ótímabært að koma með tillögur, einstaka tillögur ofan í þá vinnu, sem við eigum að reyna að vinna eins þverpólitískt og hægt er. Það er verkefnið. Að tryggja mönnun leikskóla er framtíðarverkefni okkar allra og hagur borgarbúa og starfsfólks er að það gangi vel að vinna tillögur í þeim efnum með eins mikilli sátt og hægt er. Ég vona að þessar tillögur sem við leggjum hér fram nái fram að ganga og gleymi því ekki að fjárfesting í mannauði í leikskólana er fjárfesting í framtíðinni, fjárfesting í börnunum okkar. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúin Líf Magneudóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Magneu Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúa fyrir bara fínar tillögur, kannski að einni undanskilinni, en ég kannski fer yfir það hér í ræðu minni. Ég ætla ekki að hafa þetta langt. Borgarfulltrúin fór ágætlega yfir það svo sem er verið að gera. Það er þessi spretthópur á störfum sem mun ljúka vinnu sinni hvað á hverju. Tillögurnar eru í jafnréttismati, þær snúa að bættum náms- og starfsaðstæðum í leikskólum. Mjög mikilvægt að bregðast við. Öll önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu hafa ráðist í aðgerðir og þar eru fáliðunardagarnir miklu færri. Þannig að það er mikilvægt að gera eitthvað og við erum kjörin til þess að gera það. Hins vegar ætla ég að leggja til við forseta og borgarstjórn
að við greiðum hverja og eina tillögu sér og ég ber það hingað og bið borgarstjórn að verða við því. Það er einfaldast þannig að tillaga 1-4 verði borin upp sér. Við ætlum hins vegar að leggja til að tillaga 1 verði felld og ég mun einnig leggja til, eða við leggjum einnig til að tillögu 2 og 3 verði vísað inn í skóla- og frístundaráð og tillögu 4 verði vísað inn í umhverfis- og skipulagsráð til meðferðar og umsagnar. Það er ráðin auðvitað ráða því hvaða farveg þá þessar tillögur fá. Ég ætla svo sem ekki að fara yfir af hverju, það er hins vegar talsvert búið að gera og það er talsvert í gangi. Og það er kannski ágætt að fá bara yfirlit yfir það og þá sér í lagi tillögu 2 samstarf við menntastofnanir fjölgun leikskólakennara og 3 samtal við menntastofnanir vinnu með námi. Það er gott að fá yfirlit yfir þetta, ráðum við taka það að sér og kannski þarf að gera eitthvað fleira í framhaldinu. Er þetta nógu gott? En við leifum bara fagráðuna að fara vel yfir það. Eins varðandi fjölgun sumarstarfsfólks vinnuskólans í leikskólum. Sá málaflokkur inn á umhverfis- og skipulagssviði þannig að það er eðlilegt að það sé tekið upp þar og þá skoðað á vettvangi vinnuskólans. Mér langar líka að nefna það að við fórum auðvitað í það hérna að fjölga sumarstörfum fyrir 17 ára og eldri. Sérstaklega ungu fólki viðkvæmri stöðu. En ég sé mörg tækifæri hérna til þess að vinnuskólinn og þá kannski líka eldri krakkar, ungt fólk, fá tækifæri til þess að starfa á leikskóla á sumrin. Og það finnst mér að væri bara gott að fá umræðan það í umhverfis- og skipulagsfræði þar sem að ég er formaður. Það er eitt sem að situr aðeins í manni, það er þessi tillaga varðandi 20.000 krónur á barn fyrir hvern dag sem fáliðin stendur yfir. Nú erum við nýbúin að fá tölur yfir fáliðinadaga í leikskólum og þær eru því miður, þær eru reyndar betri í ár en á sama tíma og í fyrra. Þannig að við getum glaðst við því þó að minnsta kosti, þær eru lægri, en enga síður eru það náttúrulega mjög háar. Og þetta er bara hreinlega viðfangsefnið sem að meðal annars þessi spretthópur, þverpólitíski spretthópur er að fara yfir og reyna ráða niðurlögum á fáliðinadögunum. Hins vegar þá gerði ég svona til gamans að reikna út tímabilið janúar til júlí, hvað það myndi kosta í 2025 í fyrra. Og það voru, og ég tók ekki þau börn sem voru bara send heim hluta á degi, heldur tók ég bara þau börn sem voru send heim heilan dag. Og þetta eru 4.756 börn sem þurftu að vera send heim heilan dag. Og þetta eru auðvitað mörg börn og það eru auðvitað þannig að þetta eru kannski sömu börnin á sömu leikskólunni sem hafa þurft að vera send heim. Og það er auðvitað bara ömurlegt og skammalegt og við þurfum að gera betur í þessu. En ef að tillaga Framsóknarflokksins að þessu leyti hefði verið innleidd að þá er verðmiðinn á þessu 95.120.000 sem að færi þá bara til þess að bæta launatap foreldra eins og það er lagt upp með hér. Og ég spyr mig í alvörunni, er ekki hægt að fara einhverja aðrar betri leiðir heldur en að bæta foreldrum upp eitthvað sem er strangt tekið ekki reiknað út, það eru allur gangur á því og svo framvegis þannig að það er bara mjög mikilvægt að skoða þetta í einhverju heildarsamhengi. Og það er bara forgangsröðun og ber sveitafélaginu beru þetta skylda til þess að halda úti einhverju
Já, fyrsta menntastigi barna, en það auðvitað ekkert í lögum sem segir hvenær börn eiga að byrja eða hvaða lofur þau eru gefin. Þau auðvitað pólitísk og við þurfum að axla þá ábyrgð. Og það auðvitað líka pólitískt viðfangsefni að starfs- og námsaðstæður á leikskólanum í Reykjavíkurborg séu góðar og það sé ekki, að það sé hægt að reiða sig á leikskólan, að börn séu ekki send heim, að það sé fyrirsjáanleiki í starfinu, stöðuleiki, öryggi. Þetta auðvitað líka öryggismál. En leikskólinn fyrsta menntastigi barna og það var bara líka ágætt að setja þetta í eitthvað svona fjárhagslegt samhengi. Það sama þetta með frá ágúst til desember 2024 þegar tölurnar voru hærri, eða börnin voru fleiri og þá hefðu við þurft ef að tillaga Framsóknarflokksins hefði verið samþykkt að greiða 105 milljónir til foreldra barna. Og við getum tekið pólitíska umræðu hvort og hvernig það skynsamlegt að verja fjármunum borgarinnar og hvað sé sanngjarnt í því. En við að minnsta kosti vorum sammála að leggja til að þessari tillögu að hún yrði felld að minnsta kosti og hinum eins og ég fór yfir að þeim yrði vísað í 2 fagráð til meðferðar og umsagnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Margt gott sem kom þar fram og gleður mig að heyra allan hluti til hann að nái fram að ganga allan inn í ráðum. Þakka borgarfulltrúanum líka fyrir að taka þessa tölu saman. Það auðvitað sláandi að þetta séu 90 milljónir. Sláandi þá fyrir foreldrana því það þeir sem að lenda í þessum fjárhagslegum byrðum. Hluti af þessu fjármagni liggur í kerfinu vegna þess að þessi leikskólar ekki fullmannaðir, þannig að þetta ekki þannig að þetta sé algjörlega ný útgjöld fyrir borgina því það búið að áætla fjármagn í launakostnað í leikskóla sem ekki fullmannaðir. Og borgin eyðir sinni fjármagni í margt vitlausara og það þetta nefna ýmislegt í því samhengi. Til að mynda búið yfir 2 milljörðum í Brákaborg sem hefur ekki, við þekkjum alltaf á sögum og það stendur til að eyða miklu fjármagni í nýja Sellaug í hússtýrigarðinn, svo eitthvað sem nefnd. En spurningin sem ég vil spyrja borgarfulltrúann hvort að borgarfulltrúann finnst eðlilegt að varpa þessari fjárhagslegu byrði sem felst á því að leikskóli lokar yfir á fjölskyldur eða hvort það sé ekki rétt að borgin komi aðeins þarna inni og mæti heimilum í þessum aðstæðum. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, nei, það hefur auðvitað verið skoðun mín og okkar í Vinstri grænna að við eigum að létta álögur á barnafólk og gera sem mest af því. En eins og ég benti á að þá koma þessi börn, við vitum í rauninni ekkert hvernig hlutum háttað inni á heimilum þessara barna og hvort að foreldrar verði raunverulega fyrir því tekjutapi. Og ég bara veit það að margir foreldrar verða fyrir tekjutapi og það óásættanlegt. Við eigum að búa til kerfi sem við getum treyst á og aðgengilegt og öruggt og það þarf ekki að sækja börnin í tíma og ótíma. Hins vegar þá verði ég að nefna það að leikskólagjöldin, þessar 20.000 krónur, þau strangt til tekið myndi bara dekka leikskólagjöldin fyrir mjög marga foreldra af því að sumir foreldrar greiða lægri upphæð til leikskólans fyrir vistun barna sinna heldur þessar 20.000 krónur. Þannig að ég held að þetta þyrfti miklu meiri yfirlegu ef það ætti að bæta foreldrum upp eitthvað tekjutap og hugsa það og svo líka hver ábyrgð borgarinnar í því. Ábyrgð borgarinnar fyrst og fremst að reka fyrsta menntastigi ungra barna vel. Forseti minni borgarfulltrúa að virða tímamörk en þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég held að við Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúum séum saman það að það hlutverk borgarinnar að reka fyrsta skólastigið vel og auðvitað það verkefni okkar að tryggja mönnun í þessum leikskólum og öllum leikskólum og nýjum leikskólum sem við þurfum að bæta við.
En staðan svo að það hefur búið að grípa til fáliðunaraðgerða vegna þess að það hefur ekki gengið nægilega vel. Og það eru fjölskyldur í borginni sem þurfa að taka alltaf 32 daga á þessari vorönn í frí til þess að manna, til þess að geta verið með börnunum sínum. Auðvitað vilja allir foreldrar sinna börnunum sínum, en það er mjög erfitt fjárhagslega fyrir foreldra að vera í þessari stöðu. Og hvað ætlum við að gera til þess að mæta þessari stöðu núna? Langtímaverkefnið að fjölga leikskólakennurum og starfsfólki í leikskólum, bæta starfsaðstöður og horfa til fjölbreyttar lausna í þeim efnum, en akkurat núna verðum við að gera eitthvað fyrir þessi heimili. Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Forseti, við Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, erum alveg hjartanlega sammála að eitthvað þurfi að gera. Við þurfum að ráða niðurlögum fáliðunar í leikskólum og við leysum auðvitað ekki þessi fáliðunar aðgerði með því að greiða foreldrum fyrir að vera með börnin sín heima. Eða það? Þá borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, mér finnst þetta nú bara mjög áhugavert því að ef við myndum samþykkja svona, sko þetta vandamál er 40 ára gamalt, það er ekkert nýtt í þessu. Undanfarin 40 ár erum við búin að vera með fáliðun, það er ekkert nýtt í því að það séu fjölskyldur núna sem þurfa að bregðast við fáliðun. Þetta er búið að vera svona í 4 áratugi. Þannig að við skulum byrja á því að ná því inn. Það er alltaf einhverja, þannig að þetta er risamál, við erum að klára það og þetta er kerfisvandamál. Þess vegna leist mér ágætlega á þessar hugmyndir Framsóknarflokksins sem eru þá greinilega að hljóta náðir hjá meirihlutanum og á að vísa. En mér langaði að spyrja borgarfulltrúann Líf. Hún segir 4.000 börn. Það getur náttúrulega ekki verið að séu 4.000 börn, þetta hlýtur að vera 4 skipti. Bara svo ég vil ekki að hér komi einhverjar fyrirsagnir, sko, 4.000 börn af 6.000 börnum á leikskólum eru í fáliðun, það getur ekki verið rétt. Það hlýtur að vera 4.000 skipti, er það ekki, ég vil bara fá það staðfest, hvort að það sé ekki það sem að borgarfulltrúinn hafi verið að reikna. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Forseti, fyrst langar mig að bregðast við því að það er auðvitað óásættanlegt að í 40 ár, eins og borgarfulltrúinn heldur fram, að hér hafi verið fáliðun og við bara reddum okkur. Ég held að við séum komin á það stig að viðurkenna að menntun ungra barna eigi að vera stöðu rétt eins og í grunnskólanum og hana þarf að leysa. Þannig að við þurfum að ráðast á rót vandans varðandi fáliðun og grípa til þeirra aðgerða sem að hafa sannað sig best. Og það er það sem við erum að skoða. Hins vegar til þess að svara hinni spurningunni að þá þetta bara liggur á vefnum með gögnum frá fundi skóla- og frístundaráðs í gær og þá stendur hérna fjöldi barna send heim hluta úr degi og fjöldi barna send heim heilan dag. Og á þessu tímabili sem að umræðir frá janúar til júlí 2025 þá voru sem sagt 4.756 börn send heim í heilan dag eða í skipti. Þetta eru gögn frá skóla- og frístunda ráði og sviði og eins og ég nefndi í ræðu minni að þá getur verið sama barni send heim oftar en einu sinni. Tillöga Framsóknarflokksins gengur út á hvert skipti sé 20.000 kall. Þá borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, þessi borgarfulltrúi hér var engan veginn að segja að málið var ekki brýnt. Ég er algjörlega að segja þessi brýnt. Mér finnst þetta ofsalega óljósar tölur. Það eru rúmlega 6.000 börn í leikskólum borgarinnar, þannig ég gerir ráð fyrir að þetta sé alls ekki kennitölur, heldur þetta sé einhvers konar accumulation upp. Ok, ég ætla ekki að enda mér í tölurnar. Ef við ætlum að fara að borga, og þess vegna hefði ég alltaf greitt atkvæði gegn því, 20.000 krónur fyrir barn, núna, af því að þetta vandamáli búið að vera í 40 ár, getið þið ímyndað ykkur lagasóknina sem við fáum á okkur. Hví skildum við eiga að borga núna en ekki foreldrin sem eru búin að vera í nákvæmlega sömu stöðu undanfarin 30 ár? Ég myndi sjálf ekki hika við að koma með kröfu. Ég þurfti stóð í þessu, ég veit að langflest ykkar hérna sem hafa gengið í gegnum börn á leikskóla hafi nákvæmlega farið í gegnum þetta. Þannig að málið þarf að leysa, málið er grafalvarlegt, málið er kerfislegt. Við leysum því ekki með einhverjum 20.000 krónar greiðslum núna því að við þurfum að skoða jafnræðisregluna og við erum alltaf gert afturkræf með það.
Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, ég er bara hjartanlega sammála borgarfulltrúanum og ég furða mig í rauninni á þessari tillögu vegna þess að hún leysir ekki fáliðuna vandan sem við stöndum frammi fyrir og ég finn í alvörunni til með foreldrum barna sem að þurfa að fara heim heilan dag eða hálfan dag. Þetta er óboðlegt og jú, hverjir sækja oftast börnin? Jú, það eru líka mæður. Þannig að við getum líka sett þetta í eitthvað samhengi að þegar hér hafa margir sett þá fyrri tillögur í eitthvað svona feminist samhengi. Ræðum þetta, gerum það endilega, en við þurfum að vinna buga á þessu, við þurfum að gera eitthvað og það að leggja fram tillögur sem að gerir ráð fyrir að greiðslu nemi 20.000 krónum á barn fyrir hvern dag sem fáliðurinn stendur yfir, það er auðvitað ekki alveg nógu vel undirbúin tillaga, svo ég nefni það. En takk fyrir hressilegar umræður. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Magneu Gná Jóhannsdóttur fyrir að vekja athygli á mikilvægi þess að bregðast við fækkun fáliðunardaga á leikskólum borgarinnar. Við höfum öll og ég hef mikinn skilning fyrir vanda foreldra og barna vegna fáliðuna aðgerða. Og við í samstarfsflokkarnir, við tökum þetta mál mjög alvarlega. Við stöndum með barnafjölskyldum og við viljum svo sannarlega bregðast við þessum vanda. Og þess vegna hefur verið að störfum spretthópur sem hefur haft það hlutverk að bæta náms- og starfsaðstæður á leikskólum. Og það er þannig að þessi spretthópur er einmitt að fara að ljúka störfum og tillögur hópsins miða meðal annars að því að fækka fáliðunardögum og ýmislegt fleira, bæta öryggi og gera allar námsaðstæður betri. Og það er gert með það í huga að það er aðgerðir eða tillögur, það er virki til langstíma. Ekki að plástra eitthvað kerfi og eins og hér var nefnt áðan, við þurfum að hugsa í lausnum til langs tíma. Og það er þess vegna sem að við erum ekki til í þessar 20.000 króna greiðslur til foreldra, þó við vissulega skiljum vanda þeirra, því við trúum því að okkar tillögur sem verða bara birtar á næstu vikum eða viku, að þær verði mun meiri lausn á vandanum. Mér langar að tala aðeins tillöguna sem við ætlum að vísa inn í skóla- og frístundaráðið, þar sem lagt er til að það verði meira samstarf við menntastofnanir fjölgun leikskólastarfsfólks og það er nefnt hérna að svið óski eftir samstarfi við menntavísindasvið Háskóla Íslands og Háskólann á Akureyri og skoða hvort Reykjavíkurborg geti orðið að liði þegar kemur að því að fjölga starfsfólki í leikskóla. Síðan er liður 3, samtal við menntastofnanir vinnu með námi og lagt til að Reykjavíkurborg hefji formlegt samtal við framangreinda skóla og skoða verið sérstaklega hvort skipuleggi megi kennslu í leikskólakennslufræði og námi til leikskólaliða með þeim hætti að nemendur geti samhliða námi starfað í hlutastarfi í leikskólum borgarinnar.
allt gott og gilt að þá vil ég upplýsa borgarfulltrúa að það er nú þegar mikið og gott samstarf við háskólastofnanir og þá sérstaklega við Háskóla Íslands og því að þar með samstarfssamningi milli skólans og sviðsins. Samtal hefur verið fyrirkomulag námsins þannig að það henti sem best nemum í vinnu. Þeir sérfræðingar sviðsins sem mest koma að þessu telja að stór hluti nema í leikskólakennarafræðum á mennta- og vísindasviðinu sé einmitt í vinnu samhliða náminu, enda námið svo sannarlega byggt þannig upp að það er gott að vinna samtvinna með starf og nám. Það er skipulagt þannig. En borgin er í stöðugu samtali við menntastofnanir hvernig við getum fjölgað umsækjendum í leikskólakennaranám og stjórnendur eru duglegir við að hvetja fólk í nám til að fá réttindi, sem stjórnendur á leikskólum borgarinnar. Og það eru reglulega haldnar kynningar á náminu á mennta- og vísindasviði og námsleyfum fyrir starfsfólk sviðsins. Og það er þegar búið að undirbúa kynningu í vor og þessi námsleyfi skipta gríðarlega miklu máli því þau gera starfsfólki kleift að stunda nám samhliða vinnu og það eru núna hátt í 100 starfsmenn á námsleyfi á hverju ári og eru fjölmargir með vilyrði fyrir námsleyfi í leikskólakennslufræðin. En hvað það? Það er alltaf vissulega hægt að gera betur, en þetta er gríðarlega mikilvægt og ég, til að minnst þegar að þessi nemar útskriðust í vor, þá færði ég held ég smá tölu og færði þeim viðurkenningu, en þegar ég hjó eftir því það voru ekki allir sem að mættu, eða flesti mættu, og þá fekk ég að heyra það að það væri einhverjir búin að skrá sig í grunnskólana og ég hef svona velt fyrir mér og væri til í að taka það upp með sviðinu að til að minnst að það væri kannski einhver skilyrði, einhver kannski þar sem þau eru í leyfi, það væri kannski einhver skilyrði sem við getum til með sett að nemandi sem er búin að vera í leyfi frá okkur og búin að vera í námi og með vinnu sem hefur fengið aðstoð frá Reykjavíkurborg að það myndi kannski binda sig í 1-2 ár í vinnu hjá Reykjavíkurborg og í leikskóla. En þetta er bara mín skoðun, ég hef ekki rætt þetta við félaga mína, en já, þetta er það sem ég vildi segja þessar tillögur. Þetta er bara mjög mikilvægt og ég tek undir með borgarfulltrúum Magnu Gná Jóhannsdóttur að við þurfum að ræða þetta, taka þetta til umsagnar inn á sviðinu, en það er hins vegar verið að gera heilmikið, ég vildi bara benda á það. Varðandi lið 4 það að fjölga sumarstarfsfólki vinnuskólans og ég tek undir það, þetta er gríðarlega mikilvægt og mér skildist af félögum mínum hér í meirihlutanum að þetta hefði verið í áður en hefði verið lagt niður í upphafi kjörtímabilsins. Ég hélt að ósk Framsóknarflokksins, en því leiðrétti það ef það er misskilningur, en ég hef bara verið í vinnunni í spretthóknum, hef einmitt heyrt mikið í leikskólastjórum og þeir hafa einmitt kallað eftir því að fá þessa nemendur tilbaka. Þannig ég er mjög hlynnt þessari hugmynd og við þurfum bara að fá
sviði til að skoða það. En þessari tillögu er vísað inn til lagt til að henni verið vísað inn til umhverfis- og skipulagssviðs af því þeir eru með vinnuskóla Reykjavíkur. Já, þannig að þá ætla ég ekki að hafa þetta lengra. Hef ég lokið máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrú Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Það er gott að vita að við erum sammála meginstefnu. Mig langar nú að leirta það hvað var það þessi sumarstörf. Þetta nú er ekkert sérstakt áhugamál Framsóknarflokksins að minnka sumarstörf fyrir námsmenn. En staðan var auðvitað mjög erfið þegar við komum inn í upphafs kjörtímabils þar sem að borgin var í 15 milljarða króna halla eins og við þekkjum öll og þurfti að grípa til ýmiss konar ráðstafana sem voru erfiðar. En ég held að þessi ráðstöfun hafi kannski ekkert verið svo besta og ekki ráðstöfun sem ég var mjög hlynd. En mig langaði að spyrja borgarfulltrúan hver hennar afstaða er til liðs nummer 1 sem miðar að því að greiða foreldrum sem lendi í fáliðnar aðgerðum og þá er ekki verið að tala tilfellandi fáliðin 1 dag heldur sérstaklega fáliðnar aðgerðum sem eru þá 2 leikskólar núna í. Hver þeirra afstaða borgarfulltrúan sér til þeirra tillögu. Þá er borgarfulltrú Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti. Já, það er gott að heyra að borgarfulltrúin hafi ekki verið hrifin af þessum sparnaði þar sem það var hægt með að hafa ungmenni á leikskólum borgarinnar. Já, varðandi tillögu 1 þá er ég ekki, mér finnst hún vera plástur og eins og kom fram í máli mínu þá er ég bara að sjá fram á miklu stærri aðgerðir og ég ítreka að það er gríðarlega mikilvægt að bregðast við þessu og síðan er líka annað, við þurfum kannski líka að nýta okkur, starfsfólk þurfum að standa kannski betur á bakvið sviðið að fá starfsfólk, þannig að það er hægt að gera með ýmsum öðrum hætti en ég held að þetta sé bara plástur og ég vil horfa til framtíðar en vissulega finn ég til með foreldrum og við þurfum að bregðast við þessu. Þá hefur borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt andsvar. Ég get alveg tekið undir borgarfulltrúnum að þetta er ákveðin plástur. En það er líka hugsunin að það sé bráðabirgðaaðgerð þar til að við náum að efla mönnun í leikskólum. Í þessum leikskólum sem hefur gripið til sérstakra fáliðnar aðgerða. Þetta er ekki hugsað sem langtíma lausn á fáliðin í leikskólum, alls ekki. Og þess vegna erum við líka að leggja fram hina tillögunar og þess vegna munum við taka þátt í umræðinni tillögur starfshópsins og örugglega styðja fullt af góðum tillögum. En þetta er ákveðin bráðabirgðalausn til þess að mæta foreldrum núna. Að því að raunveruleikinn sá að foreldrar í þessari stöðu núna og hún er erfið og leggst þungt á ungt fólk sem að stíga sín fyrstu skref á vinnumarkaði, komandi sér fótunum með háfasteignalán á leigumarkaði og við þekkjum öll þessa stöðu þessa fólks. Og það er rosalega þungbært að þurfa að taka 32 daga í launalaust frí. Þá hefur borgarfulltrú Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti. Já, ég vil bara þakka fyrir þetta og ég bara tekur undir að þú veist, það er mikilvægt að bregðast við og þetta er bara ömurleg staða og við þurfum bara öll að standa saman hvernig að bregðast við og það er nú í spretthópi mjög öflugur fulltrúi Framsóknar sem er nú ekki hér í dag í spretthópnum og hefur lagt mikið og margt gott til málana og líka bara þeir sem eru í ráðinu að hvetja sviði til að bregðast við, finna starfsfólk og það er, mér skilst að sé einhver
hópur sem að getur hlaupið á myrkli og bara vonandi, já, er hægt að bregðast við þessum vanda. Get lítið annað sagt en ég bara held við séum öll sammála um það að þetta er áhyggjuefni. Þá hefur borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Eitthvað svona hækkunar, ekki smá hægðagstar. Þetta. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við í Framsókn leggjum hér fram í dag tillögu aðgerð til að bregðast við fáliðun á leikskólum borgarinnar. Þetta er ekki í fyrsta skipti sem við í Framsókn leggjum fram tillögu sem snúa að börnum og barnafjölskyldum hér í þessum sal. Það er nefnilega þannig að börnin eru forgangsmál og ekki að vera pólitísk bitbein eða fórnarlömb kreddupólitíkur. Það hlýtur að vera þannig að við sem hér störfum þurfum að leggjast á eitt til að reyna að leysa þau mál sem upp koma varðandi leikskólana og þess vegna leggjum þessar tillögur hér fram. Það er nefnilega mikilvægt að bregðast við vanda þegar hann kemur upp, því lausnir sem mögulega koma fram síðar, hvort heldur er í fyrirhuguðu Reykjavíkurmódeli samstarfsflokkana eða einhverju öðru, hafa ekki áhrif á líf þessa fólks sem er að glíma þennan raunveruleika í dag. Í andsvörum við ræðu hér áðan kom fram að vandinn hefur verið viðvarandi til áratuga og það er rétt. Sömuleiðis voru viðrar áhyggjur af lögsóknum vegna hugsanlegra greiðslna aftur í tímann. Það myndi ég halda að veru óþarfar áhyggjur þar sem reglum er oft breytt. Sem dæmi má nefna einhvern tímann byrjum við að greiða frístundastyrki sem ekki voru hér áður og sömuleiðis má nefna endurgreiðslu námslána hefur verið breytt án þess að fólk sé að fara í mál. En hér er líka, Marka Mór, borgarstjóri, viðtalið við Fréttastofu RÚV á dögunum verið að tala aðeins 2 leikskóla þar sem gripið hefur verið til fáliðunar aðgerða. Það eru þeir skóla sem við erum að ræða sérstaklega þessu tilfelli en ekki að ræða tilfallandi lokun einn og einn dag eða dagpart vegna flensuveikinda eða álíka. Hingað til hefur meirihluta samstarfsflokkana ekki auðnast að ná samstöðum að ganga til þeirra verka sem þarf að ganga til svo að líf foreldra allra þeirra barna sem sækja leikskólan okkar eða ættu að vera búin að hafa pláss gangi sem vanagang og má í því sambandi nefna til okkar í Framsókn heimgreiðslur sem hafa felld, hugmyndir vinnustaðaleikskóla sem ekki náðu í gegn þrátt fyrir vilja ansi margra og fleira mætti nefna. Spurningin núna hlýtur það að vera hvort hinni svokölluðu samstarfsflokkar hafi kjark til þess að koma loksins með einhverja góða fréttir fyrir foreldra þeirra barna sem þurfa núna þessi næstu misseri að búa við fáliðunaraðgerðir, vera send heim 1,5 daga í viku, 6 daga í mánuði, 32 daga fram á vori eða 50 daga fram á haustið og sé allt árið tekið hér og tala cirka 100 daga. Láta samstarfsflokkarnir spyrjast út að það er ekkert gert fyrir þetta fólk. Það er þá undarleg skilgreining á velferð og góðu samfélagi. Við skulum gera betur. Þá er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Já, forseti, mér finnst þetta skemmtilega harkaleg ræða svona, hvað segir maður, í ljósi sögunar. Þegar við vorum í samstarfi með Framsókn hérna árið og vorum við öll vissulega að vinna í því að reyna að draga úr þessum vanda í leikskólanum og ég vissi ekki betur þá en að Framsókn skildi hvers vegna vandinn væri erfiður og það væri ekki vegna vanvilja eða þannig. En ég man þá eftir því að við vorum með aðgerðir eins og að vera með sumarstarfsfólkin í leikskólanum til að létta undir og svona og það var eitt af því sem var á þeim tíma, hvort ég muni að það verið ákveðið 22 og framkvæmt 23 að það var lagt af sem sparnaðaraðgerð sem ég var ekki spennt fyrir en ef ég man rétt þá var Framsókn eitthvað aðeins meira til í það en ég. En þetta er allavega svona, mér finnst þetta allavega skringilega mikil harka. Ég held að Framsókn viti alveg að við erum að gera okkar best í þessu og þau vita af spretthófnum. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, það er rétt. Við höfum svo sannarlega verið að gera og ég veit alveg að það er allir að gera sitt besta. Hins vegar er það þannig að ef við horfum á þennan veruleika sem að er að ræða, að þá til dæmis bara ef fólk þarf að kaupa sér pössun, ég er ekki að tala um bara það að missa frá vinnu, heldur bara það að kaupa sér pössun
í dag til að geta þá mætt í vinnu, þá fólk að lenda í verulegum kostnaði. Og þegar þetta orðið svona kerfisbundið og þetta eru bara 2 leikskólar sem að ræða, þá við erum ekki að tala um 4.600 eða 4.700 börn. Þetta er ekkit rosalega mörg börn, þetta kemur verulega við fólk og ef við að ræða sko einhverjar nokkrar milljónir sem getur mögulega bara breytt lífi þessa fólks, þá eigum við bara að gera það. Þetta er annað eins fyrir út gluggann á degi hverjum, við vitum það. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, ég hef þetta bara mjög mikinn skilning á því að þetta getur sett foreldra í mjög erfiða stöðu og þetta enginn að leika sér að því að gera þetta og það bara, já, mjög erfitt, en á sama tíma held ég ekki að við getum einhvern veginn tekið, það væri mjög óábyrgt á okkur einhvern veginn gefa út þau skilaboð að þegar að þjónusta fellur niður þá einhvern veginn séu við skuldbundin til að greiða fyrir það einhvers konar bætur sem eru sko hvað 90% eða eitthvað af kostnaðinum við að vera með barnið á leikskólanum allan mánuðinn fyrir 1 dag og þetta myndi setja leikskólana í hrikalega stöðu. Þetta samt í sjálfur sér ekki að breyta það miklu kannski fyrir foreldri fyrir þann daginn en gerir það að verkum að bara fjárhagur leikskólana fer á hliðina og þetta er ekki lögbundin þjónusta, þannig að mér þetta mjög skringilega ákvörðulega að taka þó augljóslega skilja það að við viljum koma til móts við barnafjölskyldur, þetta bara, við getum ekki gert það með þessum hætti og ég á mjög erfitt með að skilja hvað vakir fyrir fólki sem myndi stinga upp á þessu. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti. Ég held að við getum reiknað með því að það gert ráð fyrir þessu fjármagni. Þetta áætlað inn í rekstur leikskólana. Við erum ekki að borga starfsfólki þessi laun sem að það ætti að vera að fá. Þannig að ég held að við eigum alveg fyrir þessu. Þannig að ég held að við þurfum ekki að hafa stórar áhyggjur af því að þetta sé verið að við erum ekki að auka á útgjöldin í rauninni. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa tillögu. Það bara alltaf gott og mikilvægt að fá fram nýjar hugmyndir og tillögur leiðir til þess að bæta það sem þarf að bæta í leikskólamálunum. Þarna ýmislegt nýtilegt sem tengist liðum 24 í tillögunni og eðlilegt að vísa þeim til fagráðsins til frekari meðferðar. Þó þar séu vissulega ávarpaðir hlutir sem þegar hafa komið til framkvæmda eða eru í ferli að verulegu leyti. Eins og fram hefur komið í umræðunni þá spretthópur að vinna tillögur starfsaðstæður leikskólana sem ég hef trú á að geti haft mjög jákvæð áhrif á umhverfi þeirra. Mitt leiðarljós í þessum málaflokki hefur alltaf verið að við séum stöðugt á vaktinni gagnvart því að bæta starfsaðstæðurnar. Við tókum forystu á árunum 2017 til 2018 á landsvísu í því að bæta starfsaðstæður í leikskólunum og reynda grunnskólum og frístund líka. Og þar var fækka börnum á deild heil 7% í 2 áföngum, fjölgað undirbúningstímum, fjármagn aukið til faglegs starfs, liðsheildarvinnu og margt fleira. Þetta voru einir 4 milljarðar á síðastliðnu kjörtímabili og allar þessar aðgerðir hafa haldið sér inni, þannig að þessi fjárfestings farin að nálgast 10 milljarða á undanförnum 7 árum eða svo. Ég tel því miður að það hafi aðeins vantað upp á þetta forystuhlutverk borgarinnar, pólitíska forystuhlutverk meðan að Framsóknarflokkurinn fór með stjórn hér í borginni fyrir á þessu kjörtímabili og það sé mikilvægt að snúa vörn í sókn. Og undir forystu nýs meirihluta þar sem að Líf Magnýjudóttir og Helga Þórðardóttir eru í ásamt mér og Sabínu Leskov fyrir hönd meirihlutans og fulltrúum Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks einmitt verið að vinna mjög mikilvægar tillögur í þessa veru. Áður en ég kem að tillögu Framsóknarflokksins vil ég benda á eitt sem ekki komið fram í umræðinu og það held ég að sé mjög mikilvægt í þessari stöðu og það vinna sem hefur átt sér stað undanfarna mánuði á vegum aðgerðahóps á vegum forsætisráðuneytisins þar sem að okkar borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur átt sæti.
þar sem hafa verið unnar tillögur leiðir til þess að brúa umönnunarbilið frá lokum fæðingarorlofs og þar til leikskólavistin hefst. Aðeins bara þróunina undanfarna áratugi. Við höfum séð það að fæðingarorlofið hefur verið lengt í 12 mánuði. Leikskólaplássum í landinu hefur fjölgað 5.000 frá aldamótum. Það sem að mér finnst merkilegast í tillögum aðgerðahópsins hjá ráðuneytinu það að þar boðuð lögfesting leikskóla og samkomulag verkaskiptingu ríkis og sveitarfélaga varðandi brúun umönnunarbilsins. Rekstur leikskóla verði þar með lögbundið hlutverk sveitarfélaga og samhliða því verði teknar viðræður uppbyggingu, kostnaðarskiptingu og tekjustofna og samkomulag gert milli ríkis og sveitarfélaga verkaskiptingu við að brúa þetta bil. Þetta tillaga sem markar þáttaskil að mínu mati því það myndi þá gerast ef að hún yrði samþykkt á Alþingi, auðvitað á ríkisstjórnin eftir að taka afstöðu til þess og málið að komast til þings, að þá myndi ríkið koma inn með fjármagn til málaflokks leikskóla sem að ég tel að mörgu leyti eðlilegt því að ábyrgð ríkisins á stöðu leikskólans, ekki síst mönnunarvandanum, mjög mikil. Hann hefur verið við lýði í marga áratugi, hið minnsta frá því að kennaranámið var lengt í 5 ár árið 2008, en líka ákvörðun stjórnvalda á sínum tíma að taka upp 1 leyfisbréf sem leiddi til þess að á tímabili 200-300 leikskólakennarar fluttu sig úr leikskólum yfir í grunnskóla en staðan í dag svona í kringum 150 eftir því sem kemur fram í skýrslunni. 150 leikskólakennarar í kerfi þar sem þegar var mikill mönnunarvandi gerðu þetta ekkit annað en að auka vandann. Það líka í þessum tillögum lagt til að það verði lögfestur réttur barna til leikskólapláss að loknu fæðingarorlofi og það verði innleitt í skrefum fram til 2030. Það líka áhugaverð tillaga sem að rétt að fá í góða og vandaða umfjöllun. Hér hefur verið rakið hvað að tillögu Framsóknarflokksins hér og það kannski sérstaklega þessi fyrsti liður að verði greiddar bætur til foreldra fyrir hvern fáliðunardag. Þetta bæði mjög kostnaðarsamt fyrir borgina. En það myndi líka opna á lagalega spurningar en líka siðferðilegar hvers vegna ætti að greiða foreldrum bætur vegna fáliðunardag í leikskólum en ekki til dæmis fólki með fötlun sem hefur beðið árum saman jafnvel eftir að fá þjónustu sem að þó sannarlega lögbundin, samningsbundin við ríkið en ekki fjármögnuð í samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Þannig að þarna væru menn að opna að mínum dómi algjört Pandorubox sem að við myndum aldrei sjá fyrir endan á. Við erum að takast á við langan vistunartíma barna á Íslandi. Hann með því lengsta sem gerist í Evrópu. Við erum líka að takast á við það að hér atvinnuþátttaka kvenna meiri en víðast hvar annar staðar og auðvitað samhengi þarna á milli sem við þurfum að passa upp á. Þannig að öll skref sem við stígum þurfa að vera vandlega ígrunduð og taka með af þessum aðstæðum. Lokaliður tillögunar sumarstörf, ég bara tek undir að það eðlilegt að vísa honum til vinnuskólans. Ég minni líka á það að undir okkar forystu var lögð fram tillaga í skóla- og frístundaráði á sínum tíma að það yrði farið í að ráða 17 ára ungmenni í sumarstörf í leikskólum. Það var til hliðar við það sem var gert hjá vinnuskólunum. Þetta var mjög jákvætt mál og skilaði miklum ávinningi og einmitt fjölgun kennaranema því það voru jákvæðar afleiðingar af þessu sem var að þegar að viðkomandi ungmenni hófu störf á sumrin í leikskólum þá bara fengu mörg þeirra brennandi áhuga á þessu starfi og innrituðu sig í námi í leikskólakennarafræðum og hafa síðan skilað sér inn í þetta kerfi sem frábært og nákvæmlega það sem við vonuðumst að myndi gerast. Þetta fyrirkomulag var illu helli lagt af í hagræðingaraðgerðum en ég hvet eindregið til þess að við skoðum það að taka þetta aftur upp hið fyrsta. Hvað þarf að gera? Við þurfum að draga úr álagi á starfsemina með því að ávarpa þennan langa vistunartíma. Við erum ekki á þeim stað að vilja stytta opnunartímann en viljum hvetja foreldra sem hafa aðstöðu til að stytta sinn dvalartíma barna sinna til þess að koma með okkur í það verkefni þannig að hægt sé að segja endanlega bless við fáliðunaraðgerðir í borginni. Tólið að beita jákvæðum hvötum í þessu efni og vonandi sjáum við góðar móttökur hjá foreldrum við þeim tillögum sem framundan eru. En það alltaf og mikilvægur skilningur á því að það ekki allir sem geta sinnt í kalli að breyta sínu skipulagi út af stöðu á vinnumarkaði, takmörkuðu baklandi eða annarra þátta og því mikilvægt að
þetta sé ekki neinar þvingunaraðgerðir heldur hvatar sem að þeir sem að hafa aðstöðu til að mæta þeim geti þá nýtt sér. Hér hafa verið nefndar heimgreiðslur og vinnustaðaleikskólar sem að Framsóknarflokkurinn og fleiri voru hér hrifnir af. Ég hef aldrei verið hrifinn af þeim tillögum og bara ítreka það hér. Hvort tveggja er ávísun á ójafnræði og atlagaða leikskólanum sem fyrsta menntastigi barnanna og ekki síst hugmyndafræðin að leikskólinn sé fyrir öll börn. Ekki bara þau sem eru börn starfsmanna í tilteknum velstæðum fyrirtækjum og heimgreiðslur er bara mál sem var rætt og ýtt út af borðinu í borgarpólitíkinni fyrir mörgum áratugum sem hreinni atluga jafnrétti kynjanna og þau rök eiga sannarlega enn við í dag. Við viljum með aðgerðum okkar létta álag barnafjölskyldna, létta álag á starfsemina og verja hið góða starfsemi á hverjum degi er unni í leikskólanum. Það er yfir 90% ánægja foreldra með starfið í leikskóla barna sína. Geri aðrir betur, segi ég bara. Við eigum að gera meira því að tala þetta starfi upp, hrósa því öfluga starfi sem að unnið af starfsfólki og stjórnendum í leikskólanum á hverjum einasta degi og halda síðan áfram því sem við erum að gera og ræða hér, leita að leiðum til þess að gera gott kerfi enn betra. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir ágætt erindi og hann svo sem segir þar bara margt það sem við vissum fyrir eins og hann var ekki hrifinn af heimgreiðslum eða vinnustæðilegskólum. En það sem ég ætlaði aðalega kannski að gera athugasemd við er það sem hefur vera kannski ódýr pólitík var að gera lítið úr pólitískri forystu Framsóknarflokksins sem kom að málum í stuttan tíma og þessi mál hafa verið í ólestri ansi lengi og það er bara verið að reyna að bregðast við. Við höfum öll verið að róa í sömu átt og finnst það bara sorglegt að umræðan skuli fara í þessa átt. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að við verðum öll sem erum í pólitík að þola það að fá gagnrýni á okkar störf og ég held að við verðum bara að viðurkenna það. Við erum við lok kjörtímabilsins, Framsóknarflokkurinn stýrði þessum málaflokki allt kjörtímabilið meira og minna eða fram á síðasta ár, fyrstu 3 árin og við erum hér núna undir lokin að fjalla tillögur hvernig að bæta starfsaðstæðurnar. Þetta er vinna sem átt að fara af stað í byrjun kjörtímabilisins að mínum mati og viðbrögðin þegar að önnur sveitarfélög voru að fara í gegnum leiðir til þess að mæta áskorunum í leikskólakerfinu, viðbrögð borgarna voru bara allt of hæg, allt of sein og því fór sem fór. Ég minni líka á það að Framsóknarflokkurinn stýrði hér sérstökum starfshópi eða stýrihópi það sem var kallað 0 til 6 ára stigið. Ég hef ekki ennþá séð neina skýrslu frá þeim ágæta hópi. Hvar er hún með niðurstöðum eða tillögum? Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, varðandi 0 til 6 ára hópinn þá var þeim hópi slitið, meirihlutasamstarfið var slitið. Þannig að svo vinna datt hreinlega upp fyrir og ég veit ekki til þess að henni hefur haldið áfram af samstarfsflokkunum svokölluðu. Það verður náttúrulega líka að segjast að þó svo að Framsókn hafi tekið við málum og leitt að síðustu 3 árin fyrstu 3 árin á kjörtímabilinu þá var Samfylkingin með þetta ráð og borgarfulltrúinn Skúli Helgason þetta þekkja það mjög vel árin þar á undan og vandinn hefur verið viðvarandi þannig að þetta er ekki svo að það hafi komið til í okkar tíma þannig að já. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er alveg hárrétt hjá borgarfulltrúa Þorvaldi Daníelssyni að það sem við erum að ræða hér og sérstaklega vandi eða áskoranir leikskólakerfisins, þær er ekki eyrnamerktar einhverjum tilteknum flokkum og alls ekkit Framsóknarflokknum frekar en öðrum.
Þetta eru, eins og ég rakti í minni ræðu, þróun sem hefur átt sér sögu yfir marga áratugi og mönnunarvandi sem að meðal annars er afleiðing af ákvörðunum á Alþingi. En það sem að ég vildi leggja áherslu á að við erum hér til þess að bæði leggja línur, vera með leiðarljós inn í framtíðina, gera það sem við teljum að muni bæta úr og halda uppi gæðakerfi og auðvitað bregðast síðan við aðstæðum sem að koma upp hverju sinni. Og við þurfum að vera stöðugt á þessari vakt, nýta tíman vel og ég tel að það hefði mátt betur fara á fyrirhluta kjörtímabilsins en við erum að gera það sem við getum í spretthópnum núna til þess að klára mál sem að hefðu þurft að komast á dagskrá miklu fyrr. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég ætla nú ekki að lengja þetta mikið meira en ég vildi hins vegar, en það var aðeins verið að koma inn á heimgreiðslurina og það var svona að vera að tala ágæti forseti borgarstjórn, glemdi nú að ávarpa ykkur rétt, en það var aðeins verið að tala það að þetta hafði svona almennt verið slegið út af borðinu hérlendis og þetta nú alveg ómögulegt, en ég var bara að gjóa augunum að skýrslu frá Jafnréttisstofu sem við fengum öll senda á. Það er að skoða heimgreiðslur eftir sveitarfélögum og það alveg 19 sveitarfélög á landinu sem eru með heimgreiðslur, bara ekki Reykjavíkurborg og upphæðin sem greidd hún alveg alls konar, allt frá svona 100 til 200 skalli og þetta í raun og veru ekki endilega heimgreiðslur í þeirri meiningu að það sé að borga fólki að vera heima, þetta eru biðlistabætur. Sem þeir fólk sem fær ekki leikskólapláss fyrir börnin sín að þar til að þau fá leikskólapláss að þá þetta er bara það sem við vorum að leggja til til þess að aðstofa fólk sem að lenda í miklum tekjutapi og setjum með rosalega há húsnæðislán og bara að lepja dauðan og skel út af því að það fær ekki leikskólapláss eins og því að lofa. Þannig að það alls ekki þannig að hér sé eitthvað svona samfélagsleg sátt það að heimgreiðslur séu ómögulegar, bara þvert á móti það bara Reykjavíkurborg sem eitt af þeim sveitarfélögum sem hefur ekki vilja að fara þessa leið. Það bara raun og veru það sem ég vildi koma áleiðis. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, gott að hafa reynu að ég Jóhannsdóttir. Ég vil fyrst bara þakka fyrir þessa umræðu. Ég held að sé alltaf jákvætt þegar við ræðum þessi mál á jafn hreinskiptan máta og við höfum verið að gera hér í dag. Það skiptir mjög miklu máli að við getum rætt þetta áfram og sem er opin huga í þessu máli eins og öllum öðrum. Og ég ætla líka að fagna því að við ætlum að kjósa hverja tillögu fyrir sig og að 3 þeirra fái brautagengi áfram og við munum auðvitað fylgja þeim áfram í þeim fagráðum sem þeim vísað til. Það hins vegar leitt að meirihlutinn sé ekki tilbúinn að samþykkja aðgerð 1 sem snýr að því að greiða foreldrum 20.000 krónur á dag fyrir hvert fáliðunar dag, það sem gripið til sérstakar fáliðunar aðgerða á meðan þeim stendur yfir og létta þannig undir með foreldrum. Eða þá allavega í minnsta kosti vísa þeim áfram til skóla- og frístundaráðs sem gæti þá lagfært þær ef að tilefni til að bæta útfærsluna á þeim. Það að þetta hafi verið viðvarandi í 40 ár ekki ástæða fyrir því að bregðast ekki við stöðunni eins og hún núna strax fyrir foreldra. Og ég veit vel að við erum með starfshóp í gangi þar sem við erum að leita lausna til langs tíma. En raunveruleikinn sá að fólk lifir í þessari stöðu í dag.
og svo var bent á það og mögulega getur foreldrar farið að sækja sér bætur aftur í tíman eða krafist greiðslna. En ég hef nú ekki heyrt að foreldrar sem fengi ekki leikskólapláss hafi krafist heimgreiðsla í öðrum sveitarfélögum sem hafa tekið upp heimgreiðslur afturvirkt. Það er ekki í staðan. Og það sama gildir frístundastyrk. Fólk er ekki að sækja frístundastyrk aftur í tíman sem það fekk ekki frístundastyrk sem barn. Ég skil ekki alveg hvað borgarfulltrúar reyna að draga fram hérna og til þetta vera algjöra þvælu. 20.000 krónur á dag miðað við það að mæta foreldri sem þurfa að taka sér annarkvort launalaust frí eða kaupa sér þjónustu í formi pössun á barni. Ef við gerum ráð fyrir tímakaupi í barnapössun upp á 2.500 krónur sinnum 8 klukkustundir þá er það 20.000 krónur. Þetta er eitthvað sem er lagt til þess að mæta þeim kostnaði sem hlýst af því að fá ekki dagvistun. Þegar að barnið samt komið pláss í dagvistun og á að fá dagvistun samkvæmt því líkt og önnur börn sem eru komið í leikskólapláss hjá Reykjavíkurborg. Það er líka mjög einkennilegt að meirihlutinn þurfi alltaf að karpa við okkur í framsókn hver ber ábyrgðina á ástandinu. Af síðustu 15 árum hefur framsókn verið meirihluti í 3 ár og með embætti borgarstjóra 1. Þessi 3 ár voru í meirihluta með Samfylkingu, Pírötum og Viðreisn. Þeirra ábyrgð er ekkert minni á þessum 3 árum en okkar. En við erum líka alveg tilbúin að viðurkenna það að staðan er ekki nægilega góð. Og það er bara mjög margt sem þarf að vinna áfram. En eins og þekkt var ákveðið að slíta þessu meirihluta, meðal annars vegna þess að við vildum ganga lengra í ákveðnum kerfisbreytingum. Og leið og ég fagna því að meirihlutinn vilji vísa 3 tillögum áfram, þá leiðist mér umræða sem snýst að kenna öðrum eða karpa ábyrgð fólk sem ég var í samstarfi við og ég veit við þurftum að grípa til stundum mjög erfiðra aðgerða. En gleymum því ekki að borgin var í 15 milljarða halla árið 2022 þegar ég var kosin inn í þennan sal. Þess að gæta hagsmunum borgarbúa. Það er rosalegt og auðvitað þurftum við að grípa inn í það ástand. Við öll í þessum sal og ég held að við öll fundið til ábyrgðar þegar það kom upp úr að svo væri. Það er alls ekki sjálfbært en það er samhengi sem hagræðingarnar til hennar voru lögðu fram í. En það skýrist alltaf í ræðum hér hversu ósammála við erum. Við Framsókn viljum ekki eina leið þessa brúabili. Við viljum kanna aðra leiðir eins og vinnustaðaleikskóla og heimgreiðslur. En samstarfsflokkarnir lögðust ítrekað gegn tillögum það. Það mátti ekki breyta neinu. Hvort sem það var símafrí, vinnustaðaleikskólar, heimgreiðslur, móttökudeildir og svo má áfram telja. Og við þurftum að berjast fyrir stuðninginn í dagforeldrakerfi. En ég þakka enn og aftur fyrir umræðurnar. Mér þykir leitt að þessi ekki vilji til að koma til móts við heimilin í borginni strax sem lenda í þessum fáliðnaðargerðum. Í dag eru 2 leikskólar sem eru í þeim. En ég fagna því að 3 þeirra fái áfram að ganga. Þá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, ég kannski tek undir það að kenna öðrum leikurinn er einstaklega leiðilegur en mér finnst ég nú kannski ekki vera aðalþáttakandinn í þeim leik og fannst kannski bara svona ástæða til þess að svara örlítið fyrir það sem að ég upplifði sem kannski ítrekaðar tilraunir til þess að kenna okkur allt sem miður fer þrátt fyrir að borgarfulltrúar Framsóknarflokksins ættu að vita ósköp vel að mönnunarvandinn er bara einfaldlega mjög erfiður og snýr að löggjöf, snýr að bara mikilli fjölgun barna á síðustu árum, því að fólk er að færa sig yfir í grunnskólana og því hvernig við semjum bara alls konar og það að bæta inn vinnustaðaleikskólum til dæmis er síst að fara að fjölga starfsfólki. Það gæti mögulega verið leið til þess að fjölga húsnæði eða plássum en það býr ekki til leikskólakennarar á engu. Bara þetta veit Framsókn og eins og ég segi, mér finnst ég ekki vera aðal ástundandi umkenningarleiksins hérna.
Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt andsvar. Ég tek fram að þetta er ekki beint að einhverjum einum sérstaklega, heldur bara svona gegnum gangandi þema umræðunar og ég skil að fólk er að fara í prófkjör í sínum flokkum og að styttast í kosningar og það er hiti á fólki. Og auðvitað vitum við þá, ég er búin að segja ítrekka í þessar umræðu að þetta er flókinn vandi og það þarf fjölbreyttar lausnir og þess vegna erum við að leggja til líka samstarf við menntastofnanir, hvernig getur borgin komið til móts við ungt fólk sem vill koma inn í þennan starfsgeira, getum við skapað hvata, getum við búið upp fyrir hlutastörf og annað til þess að koma fleiri fólki inn í þetta mikilvæga starf. Og getum við breytt starfsaðstæðum og við vitum það að það er starfshópur í gangi og við erum að bíða eftir niðurstöðum og þess vegna fjalla þessar tillögur ekki beint starfsaðstæður af því við viljum bíða eftir þeim tillögum. Því að það er réttara að við vinnum þær saman heldur en að við séum endalaust að leggja fram nýjar tillögur inn í þá vinnu. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Já, takk forseti. Mér langaði bara til þess að vegna þess að það sat aðeins í mér hérna í umræðinni hjá sumum og kom fram í máli borgarfulltrúans Magneu Gná Vilhjálmsdóttur, eða ekki? Jóhanns, fyrirgefiði. Hérna að það er tekið fram hvernig aðstæður í leikskólanum bitni á foreldrum og atvinnulífinu. Vandinn í leikskólanum er mönnunarvandi. Það er það sem að bitnar á foreldrum. Atvinnulífið það má náttúrulega bara að mínum að eiga sér svolítið í þessu samhengi. Það er starfsfólki hins vegar sem þarf að fjölga í starfsmannahópnum og það fjölgar því ekki með því að bæta við fyrirtækja leikskólum eða gjaldfella einhvern veginn þetta skólastarf með því að fjölga einhverjum úrræðum sem er ekki með miklu markmiði það að bæta aðstæðurnar og það að ausa fé út úr þeim sjóðum sem við höfum til þess að það bætir ekki stöðuna. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt ansvar. Við erum alveg sammála það að við þurfum að fjölga starfsfólki og leikskólar eru ekkert án þess mannauðs sem þar er. Það er grundvallarforsenda fyrir rekstri leikskóla er að þeir séu mannaðir til þess að geta rekið á og fyrir börnin okkar og auðvitað viljum við hafa ekki fagfólk og þess vegna er eins og ég segi enn og aftur tillaga 2-4 snúa því að fjölga leikskólastarfsfólki. Það eru í vinnslu tillögur starfsaðstæður, þess vegna er það ekki lagt sérstaklega fram hérna, en þetta er auðvitað líka í samtengt af því að leikskólar eru staður þar sem er fyrstu menntunarstig barnanna okkar, þar eru þau í 8 tíma, yfirleitt eru foreldrar með skuldbindingar á vinnumarkaði og á sama tíma fólk þarf laun til þess að lifa af, þetta er samtvinnað og auðvitað tengist það líka starfsaðstæðum leikskólana en það eru tillögur sem eru annars staðar í vinnslu. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Já, mín gagnrýni, já takk forseti og mín gagnrýni hún snýr svona mest að þessu tali uppgjöf eða því að það sé í að því að ekki sé verið að reyna að vinna þessum málum á einhvern faglegan og svona skilmerkilega máta sem að leitast að því að leysa vandamálið í raun, ekki að fara í skyndi út hlutanir á fjármunum sem eins og aðrir hafa farið yfir hérna í dag myndi bara vera meiri háttar vandamál. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég hef aldrei sagt að þessi málaflokkur einkennist á uppgjöf. Ég held að við séum öll bara mikinn áhuga á því að gera betra í þessu málaflokki. Ég held að við séum öll með eldmóð í því og ég held ég treysti öllum sem segjast vilja breyta og bæta leikskólakerfið okkar. Ég vil auðvitað bæta mönnun í leikskólum og það er stóra verkefnið. Lykilatriði er að fjölga starfsfólki. Svo er það hitt að fólki er í þessum aðstæðum núna og það er spurningin hvort viljum einhvern veginn ekki reyna að mæta því fólki eins og staðan er í dag strax.
Þannig að þetta er raun og veru tvennt. Það er annars vegar lengri tíma til þess að gera kerfið sjálfbært, þannig að fólk vilji vinna í leikskólanum okkar, þannig að það sé tryggðina í mönnun í leikskólanum okkar og svo mæta fólki sem að lendir í fáliðunaraðgerðum sem er mjög íþyngjandi, bæði fyrir börn og fyrir fjölskyldur og foreldra. Þá er borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og næst til að veita andsvari er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég er sammála því. Ég vil bæta mönnun og ég vil fjölga starfsfólki en ég frábið mér það að mér sé gefin upp svo skoðun að það eigi ekki að gera neitt þó ég bendi á að málefni er sannarlega búið að vera verkefni undan fyrir 40 ár. Ég bara bendi á það. Það má vel vera að borgarfulltrúnum finnist það þvæla að hugsa út frá jafnræðisreglu varðandi svona greiðslur. Mist engan veginn hægt að líka þessu við frístund. Ég hef verulega áhyggjur af því að það muni einmitt koma upp mál í framtíðinni heimagreiðslur og aðrar svona greiðslur af því þetta hefur áhrif á lífeyrissjóð kvenna og ef að einhverjir að fá greiðslur sem síðan myndu þá fara í lífeyrissjóð kvenna en aðrar ekki þá held ég að það geti orðið málaferli í framtíðinni og ég vil svona mannréttindavinkill á því sem ég held að bara eitt að koma á yfirborðið en ég myndi skoða allt svona afar vel. En það má vel vera sem finnist það þvæla en ég myndi kalla varfærið. Mér finnst þetta að vera mikið langtíma verk og skammtíma plástrar eiga ekki við. Þá er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, við erum sammála um þetta er langtíma verkefni en það er líka fólk í þessari stöðu núna. Þetta er ekki tillaga valkvæðar heimgreiðslur. Þannig erum við að tala einstaka tilvik þar sem að gripið til sérstaklega fáliðunaraðgerða vegna viðvörunar mönnunar erfiðleika í ákveðnum leikskólum sem er þá eitthvað tímabil þar sem að búið er ákveð að loka einhverjum tilteknum leikskóla í dag í viku út einhverja mánuði eða eins og á leikskólum Funaborg 1,5 dag allavega fram í maí. Það er það sem tillagan snýst og snýst það að fólki er þá að missa tekjur vegna þessa, fólk sem er almennt kannski á vinnumarkaði eins og flestir foreldrar eru en geta ekki verið við vinnu vegna þess að leikskólarnir eru lokaðir. Það hefur ekki beint áhrif á þeirra lífeyrisgreiðslu nema því leyti að þau þurfa að taka sér launalaust frí sem skerðir þeirra tekjur. Og auðvitað er það umhugsunarefni og eitthvað sem við þurfum að huga og við vitum það að leikskólar eru mjög mikilvægir þegar kemur að jafnrétti kynjanna og því er ég alveg hjartanlega sammála. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari. Fínt. Og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og ekki hafa fleiri óskað eftir að koma mælendaskrá undir þessum lið. Þannig að þá göngum við til atkvæða og okkur vantar fólk í salinn. Held ég að við séum fullmönnuð í borgarstjórnarsalnum og við ætlum að eins og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir kom fram með í sinni ræðu áðan að kjósa tillögun í 4 liðum. Tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins aðgerðir til að bregðast við fáliðun í leikskólum Reykjavíkurborgar og fyrsti liður þá göngum við til atkvæða greiðslur til fjölskyldna vegna fáliðunar. Þeir sem að samþykktir eru tillögunni vinsælast gefið þess merki. Við ætlum að kjósa tillöguna í 4 liðum. Þeir sem eru samþykktir tillögunni greiðslur til fjölskyldna vegna fáliðunar.
Ert þú? Já, nei, við erum bara að kjósa fyrsta liðin í tillögunni. Hvort að þeir sem eru samþykktir, að við greiðum til fjölskyldna vegna fáleiðunar, vinsældaskilyrðismerki. Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera vinsældaskilyrðismerki. Glæsilegt, og þeir sem að, þá er tillagan felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkana. Og þeir sem að, þá kjósum við lið 2. Það er samstarf við menntastofnanir fjölgun leikskólastarfsfólks. Við leggjum til að þessum lið 2 sé vísað til skóla- og frístundasviðs. Þeir sem að samþykktir skóla- og frístundaráðs, vinsældaskilyrðismerki. Það eru 23 greidd atkvæði samþykkt því. Þá er það liður 3, samtal við menntastofnunum vinnu með námi, og þeir sem samþykktir eru því að þessari tillögu verið vísað til skóla- og frístundaráðs, vinsældaskilyrðismerki. Og það er fullt hús, það eru 23 samþykkt því. Og þá er það liður 4, það er fjölgun sumarstarfsfólks vinnuskólans í leikskólum, og þeir sem samþykkir eru því að vísa þessu til umhverfis- og skipulagsráðs, vinsældaskilyrðismerki, og það eru 23 greidd atkvæði. Þá göngum við til næsta liðar, sem er tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar skipun óháðra fulltrúa í stjórnir fyrirtækja borgarinnar, og frummælandi þar er borgarfulltrúan Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Virðulegi forseti og borgarfulltrúar, stundum þarf pólitík að staldra við og horfast í augu við veruleikann eins og hann er, en ekki eins og við bara einhvern veginn viljum að hann sé. Og staðan er þessi: óstöðugleiki í pólitík skapar óstöðugleika í stjórnum fyrirtækja borgarinnar. Og þegar stjórnirnar veikjast, þá veikjast fyrirtækin. Og þegar fyrirtækin veikjast, þá skapar það óvissu, tafir, og eru fyrirtækjunum afar dýrkeyptar. En ég vil byrja á því að segja það alveg skýrt: Reykjavíkurborg hefur gert margt rétt. Með samþykkt almennrar eigendastefnu vorið 2022 steig borgin stórt skref fram á við í góðum stjórnarháttum. Sú vinna var unnin í þverpólitískri sátt og samþykkt samhljóða, eftir gríðarlega mikla umræðu. Ég stóð að þeirri vinnu og leiddi hana fyrir þennan hóp sem að mörg hver eru hér inni, og ég er ótrúlega stolt af því að við náðum að gera þetta saman. Eigendastefnan hún markaði tímamót. Þar var skýr krafa fagmennsku, gagnsæi og ábyrgð og óhæði. En staðreyndin er sú, og við vissum það þá og við vitum það nú, að við fórum bara hálfa leið. Það var allt í lagi þá, af því að það var málamiðlun og við tókum ákveðin skref. En nú þurfum við að klára verkefnið. Og undanfarið ár, það hefur afhjúpað veikleika sem við þurfum að horfast í augu við. Það er veruleikinn. Meirihlutaskipti á kjörtímabilinu er ekki bara einhver skemmtileg saga sem við segjum hvort öðru sem hafði gerst hérna á 2006 til 2010, okkur finnst það eiginlega fyndin. Hún er raunveruleikinn í dag. Það er raunverulega búið að vera 6 formenn borgarráðs á síðastlinu ári og núna. Það er raunverulega búið að vera 3 borgarstjórar, og það er raunverulega búið að vera 3 formenn skipulags- og umhverfisráðs. Þetta er bara staðreynd. Og þetta er óróleikinn í pólitíkinni hérna, inn í kerfinu. Og við sjáum og við finnum alla daga hvað þetta hefur mikil áhrif. En vörpum þessu núna yfir á fyrirtækin. Stjórnir fyrirtækja í eigum borgarinnar verða mjög óstöðugar þegar að pólitíkin hérna fyrir rót. En það er nú eitt, við kannski stöðum það ekki.
En við getum hins vegar passað upp á fyrirtækin okkar. Við getum passað upp á samfelluna þar. Og það var gert. Við skulum fara tilbaka til ásins 2000, eftir árana eftir 2010. Þegar nýr meirihluti tók hér við eftir hrun og hvað gerði hann í Orkuveitu Reykjavíkur? Það var farið í risaplan og hvað var gert? Það voru óháðir einstaklingar, teknir utanfrá að því að Orkuveitan var að fara á hliðina. Út af hverju? Út af ýmsu og ég ætla ekki að fara inn í það hér. En þar voru kjörnir fulltrúar í öllum stjórnum sem geta ekki fría sig ábyrgð af því hvernig það endaði allt saman. Hvað var gert? Óháðir einstaklingar voru fengnir inn, það var unnist mikið plan og síðan þá hefur meirihlutin alveg þangað til 2022 skipað óháða stjórnarmenn og stjórnarkonur í stjórnir Orkuveitunar. En minnihlutin hafði allan tíð, öll þessi ár, skipað sína kjörnu fulltrúa. Þetta breyttist árið 2022. Við sammæltist það að það yrði ákveðin regla á þessu. Þessir óháðu einstaklingar yrðu valdir saman að tilnefningarnefnd borgarinnar og bæði meiri og minni hluti yrði þá partur af þessum kjörnum fulltrúum. Síðan það búið að vera svona síðan 2022. Fyrirtækin sem hafðu aldrei áður verið með óháða voru Malbikunarstöðin Höfði, það voru félagsbústaðir og það voru Faxaflóahafnir. Og hvernig hafa þessi fyrirtæki gengið núna, þessi ár frá því 2022? Þau hafa gengið stórvel. Við ræddum einmitt hérna líka þegar við vorum að ræða þessi mál árið 2022, hvað við þyrftum að gera slíkt hið sama í Sorpu og byggðasamlögunum, þar sem algjörlega óskiljanleg 2 ára regla í gangi. Og hvað gerist þegar við erum sífellt að róta stjórnarfólki í stjórnum innviðafyrirtækja? Það veikir þær. Það verða óstöðugar og samfella rofnar, traust veikist. Og veikar stjórnir þýðir veikt aðhald gagnvart stjórnendum, það þýðir óljós ábyrgð, það þýðir hægari og verri ákvarðanatöku, það þýðir aukna fjárfestingu, aukna áhættu í fjárfestingum og rekstri og minni trúverðuleika gagnvart starfsfólki, lánveitendum og almenningi. Þetta ekki einhverjar abstrakt afleiðingar, þetta eru raunveruleg áhrif sem við höfum séð og þekkjum og eru alls ekkert einskorðuð við Reykjavík. Innviðafyrirtæki mega ekki og eiga ekki að vera tilraunastofur pólitískra sveiflna. Þau eru ekki vettfangur meirihluta dagsins í dag og annars meirihluta á morgun. Og þau eiga ekki að vera skiptimynt bitlinga í pólitísku plotti á milli okkar alla daga. Þessi fyrirtæki eru grunnstoðir samfélagsins og þurfa stöðugleika umfram allt. Þegar kjörnir fulltrúar sitja í stjórnum einkaréttarlegra fyrirtækja fylgir því innbyggð áhætta. Ekki vegna einstaklingana, heldur kerfisins. Kerfi þar sem pólitískt vald og stjórnarseta flettast saman á röngum stað. Og þegar meirihluti breytist á kjörtímabili skapast þrýstingur. Þrýstingur uppstokkun, þrýstingur nýja stefnu mögulega og þrýstingur sem stjórnir með pólitíska tengingu þola illa. Og afleiðing, kæru félagar, enn og aftur veikar stjórnir. Veikar stjórnir horfi í baksýn í speilin en ekki fram á veg. Og það tekur 1 til 2 ár, þetta vita allir sem hafa setið í stjórnum og flestir hérna inni mjög vel. Það tekur 1 til 2 ár til að koma sér almennilega inn í stjórnarstörf svona stórra og mikilvæga fyrirtækja. Og það að skipta út fólki á nokkra mánaða fresti eða fyrir nokkra mánuði senn er rauninni alveg galið og dregur taum sérhagsmuna en ekki almannahagsmuna. Veikar stjórnir hafa tilhneigingu til að verja stöðu sína í stað þess að leiða fyrirtækin áfram. Og þetta er nákvæmlega það sem góðir stjórnarhættir eiga að koma í veg fyrir. Og tölum aðeins leiðbeiningar sem við höfum fengið. Því að okkur hér í þessum sal, við kippumst nú vanalega við því að við fáum leiðbeiningar frá ráðuneytunum. En umboðsmaður Alþingis hefur sendt skýr skilaboð. Hann hefur sendt frá sér skýrt álit þar sem segir að stjórnir einkaréttarlegra fyrirtækja í eigu sveitarfélaga séu ekki og eigi ekki að vera hluti stjórnkerfis sveitarfélagsins. Og þetta er bara nánast bein upptalning úr því og ég setti nákvæmlega tilvísun í það í greinargerðina. Þetta er umboðsmaður Alþingis. Ef við tökum mark á ráðuneytunum þegar þau segja sína skoðun
hérna til okkar, af hverju tökum við þá ekki mark á umboðsmanni Alþingis? Svo erum við með leiðbeiningar góða stjórnarhætti frá OECD sem varar sérstaklega við pólitískri stjórnarsetu í innviðafyrirtækjum. Og hvað hefur gerst? Jú, við fórum hér fram með gott fordæmi árið 2022. En ríkið hefur líka dregið af þessu lærdóm. Þar var tekin skýr ákvörðun að tilnefna einvörðungu óháða einstaklinga í stjórnir fyrirtækja í opinberri eigu, það að stærri fyrirtækja. Ekki til að veikja pólitískt aðhald, þetta til þess að styrkja fyrirtækin. Og í dag eru engir kjörnir fulltrúar í okkar stærstu innviðafyrirtækjum í eigu ríkisins. Þannig að Reykjavík stendur nú frammi fyrir sömu ákvörðun. Við erum í dauðafæri. Við vitum hvað getur gerst ef við gerum ekki neitt. Við vitum hvað getur gerst þegar stjórnir eru veikar og við vitum hvað getur gerst þegar pólitískur órói fer beint inn á stjórnarborð innviðafyrirtækjanna. Og við erum ekkert að tala hvort, við erum bara að tala hvenar. Þess vegna legg ég fram þessa tillögu það að Reykjavík stigi alla leið, tillögu að breyta eigendastefnu þannig að tilnefningar í stjórnir einkaréttarlegra fyrirtækja borgarinnar verði alfarið óháðar eigendunum. Upplýsingaskyldan alveg svo sama, í eigendastefnunni hún alveg skýr, það enginn að tala að taka eigendavaldið af eigandanum, alls ekki. Við erum hann að skilja á milli og boða þessa armslengd. Tillagan felur í sér að hvorki kjörnir fulltrúar né starfsmenn borgarinnar sitji í stjórnum þessara fyrirtækja. Og ég legg áherslu á að þetta taki gildi við næstu kjörtímabil. Ég ekki að segja það ef við að gera þetta í dag, alls ekki. Þetta ábyrg og yfirveguð breyting sem snýst ekki að slíta, hún snýst að styrkja. Og þessi tillaga ekki árás á lýðræðið, hún vörn fyrir það. Hún ekki vantraust á kjörna fulltrúa, hún trausts yfirlýsing gagnvart fagmennsku og góðum stjórnarháttum. Við hófum þessa vegferð saman í pólitískri sátt með eigendastefnu 2022. Ég segi, nú stöndum við á krossgötum, annaðhvort leyfum við óstöðugleika að móta stjórnir fyrirtækja borgarinnar eða við veljum stöðugleika, fagmennsku og ábyrgð. Og ég hvet borgarstjórn til að velja hið síðanenda, að nýta þetta dauðafæri, að stíga lokaskrefið. Reykjavík á að vera leiðandi í góðum stjórnarháttum, sérstaklega þegar á reynir. Við erum í dauðafæri og við eigum aldrei að hætta að þora. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég fagna því að þessi tillaga hafi hér verið lögð fram og styð hana eindregið. Af þeim rökum sem heyrst hafa í umræðunni og þá kannski sérstaklega úr hinni áttinni að þá sé það þannig að það sé í rauninni engin almennilega óháður. Og með því að grípa til breytingar á borð við þessa og setja viðmiðið með þessum hætti, að þá verði einfaldlega meiri leynd yfir hlutunum. Það að segja að við fáum inn aðila sem að nafninu til eigi að vera óháðir, en þeir séu það ekki. Í rauninni sé það þannig að enginn sé óháður. Við getum túlkað þetta með tvennum hætti. Þarna erum að ræða viðmið það að þeir sem í þessum fyrirtækjum sitja séu ekki pólitískir fulltrúar eða starfsmenn Reykjavíkurborgar. Það bara ákveðið viðmið. Síðan það spurning hvort okkur takist að framfylgja þessu viðmiði. Auðvitað hægt að benda á ýmis dæmi þess að einhver sem hafi átt að vera óháður og verið skipaður sem slíkur hafi síðan í raun kannski ekki verið slíkur. Jafnvel verið einhver sem að kannski þvert á móti var það ekki. Það þýðir ekki að viðmiðið sjálft sé rangt, heldur að okkur tókst ekki að framfylgja viðmiðinu í því tiltekna tilviki. Eigendavaldið eftir sem áður mjög skýrt, það ekki eins og það sé verið að gefa frá sér eitthvað vald, þetta bara spurning hvernig við veljum inn í þessar stjórnir. Og auðvitað þetta að skipta út fulltrúum. Telji eigandinn að stjórn tiltekins félags sé ekki
að fara eftir stefnu eigandans, að þá hægt að gera þar breytingar á. En í grunninn þá þetta góð tillaga og mun ég styðja hana. Takk. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Virðulegi forseti og ágætu borgarfulltrúar, tillaga Viðreisnar skipun óháðra fulltrúa í stjórnir fyrirtækja borgarinnar kynnt sem næsta skref í innleiðingu góðra stjórnarhátta. En þegar ég rýni í efni hennar blasir við mér að hér verið að ganga lengra en bæði þörf og efni standa til. Reykjavíkurborg samþykkti eigendastefnu árið 2022 sem var þverpólitísk og samhljóða eins og kom hér áðan fram. Þar var stigið stórt skref í átt að fagmennsku, gegnsæi og stöðugleika. Þar var komið á tilnefninganefnd, faglegu mati á hæfni stjórnarmanna og skýru hlutfalli óháðra stjórnarmanna. Það kerfi hefur virkað vel og óháðir stjórnarmenn staðið sig afar vel. Og ég tek undir með borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu að hún má bara vera stolt af sínum verkum. Vandinn sem hér lýst, það að pólitískur óstöðuleiki vegna stjórnarskipta ekki leystur með því að útiloka kjörna fulltrúa alfarið. Pólitísk ábyrgð hverfur ekki með því að færa ákvörðunarvald lengra frá lýðræðislega kjörnu fulltrúum. Hún verður einfaldlega óskýrari og mun ábyrgðin samt sem áður lenda á kjörnum fulltrúum. Það grundvallar munur á því að tryggja fagmennsku í stjórnum og því að slíta tengsl stjórna við eigandann. Reykjavíkurborg skilgreind sem virkur eigandi samkvæmt eigendastefnunni. Ef engin kjörinn fulltrúi situr í stjórnum, hvernig tryggjum við þá raunverulega pólitíska ábyrgð, lýðræðislegt aðhald og skýra tengingu við stefnumörkun borgarinnar? Svo það líka þannig að kjörnir fulltrúar geta vel haft þekkingu og reynslu á því sviði sem fyrirtækið starfar, sem getur sannarlega nýst í stjórn fyrirtækisins. Það að ríkið hafi valið ákveðna leið getur ekki eitt og sér verið rök fyrir því að Reykjavíkurborg eigi að fara sömu leið. Borgin hefur þegar valið leið sem hefur reynst vel. Hún sameinar fagmennsku og lýðræðislega ábyrgð. Þess vegna teljum við hvorki nauðsynlegt né skynsamlegt að breyta eigendastefnunni á þann hátt sem hér lagt til. Við eigum frekar að halda áfram að þróa og styrkja það fyrirkomulag sem þegar hefur reynst vel, í stað þess að rjúfa tengsl milli eiganda og stjórna með algjörri útilokun kjörinna fulltrúa. Takk. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Aðalsteinn. Það þá skoðun borgarfulltrúans að vilja fara gegn leiðbeiningu Viðskiptaráðs, Samtaka atvinnulífsins og Kauphallar ásamt leiðbeiningum OECD, svo ekki sé talað álit umboðsmanns Alþingis? Eigum við að líta fram hjá þessu öllu þegar við leggjum mat á þetta mál? Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svara þá ansvari Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Magnúsi Norðdahl fyrir fyrirspurnina. Ef ég las bara þannig ég taki út fyrir sviga álit umboðsmanns Alþingis, þá kemur það aðalega bara út frá lagalegum sjónarmiðum að þau þurft að borgin þyrfti þá að huga að í rauninni lagaumgjörð í kringum þetta, en þeir voru eins og sem ekkert endilega að veita það álit fannst mér að það væri tekið sérstaklega á óháðir fulltrúar. En já, ég bara þeirrar skoðunar að pólitísk ábyrgð
er okkar, við erum kjörnir fulltrúar, við eigum að sinna ákveðinni skyldu gagnvart borgarbúum og það er bara mín skoðun að þetta hér er verið að ganga of langt. Takk. Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að svara andsvari, telst að andsvari lokið undir þessa ræðu og tekur til máls og lokar umræðinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Tekur til máls bara, borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Þá tekur Alexandra Briem borgarfulltrúi til máls. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Já, ég er ekki mjög ósammála þessari tillögu í grunninn, ég er jafnvel bara frekar sammála og mann þegar við vorum að vinna þessa vinnu á sínum tíma, það eru vissulega svona ákveðnir fyrirvarar sem ég hef. Við viljum augljóslega stunda faglega og góða stjórnarhætti og við vitum að þrátt fyrir að kjörnir fulltrúar geti verið frábærir í stjórnum, þá geta þeir líka stundum verið ekki frábærir. Og ég veit, já, hins vegar til dæmis erfitt með þetta þegar það kemur að byggðasamlögunum, sem eru í rauninni lagalega séð, í rauninni eins og svið í sveitarfélagi en heyra undir fleiri en eitt sveitarfélag. Og mér þætti það til dæmis skrítið að senda óháðan og ópólitískan fulltrúa inn í stjórn Strætó þar sem hann sæti með bæjarfulltrúum hinna sveitarfélagana. En á hinn bóginn þá hef ég ekki dregið dul á þá skoðun mína að byggðasamlag sé hrikalegt extra fyrirkomulag til að reka almenningssamgöngur og við eigum að hætta því og eins og við vitum þá stendur nú til að yfirfæra hluta af hlutverki Strætó og BS, það sem snýr að leiðakerfi, stjórnstöð, skrifstofu, samskipti við notendur og fleira til nýs félags sem verður OHF og þar sitja óháðir fulltrúar í stjórn og Strætó og BS verði lagt niður þegar að búið er að færa hlutverkin þaðan og bjóða á þann reksturs þar sem að það er enn. En almennt séð held ég að við þurfum að reyna að koma okkur frá þessu fyrirkomulagi með þessi 2 ára skipun og stöðu útskiptingar. Ég veit líka að stjórnarseta getur verið mjög mikið álag, hún getur verið erfið, hún getur líka verið mjög gefandi og skemmtileg og áhugaverð. Og ég veit líka að við berum ákveðna ábyrgð á þessum atriðum. Og ég hef átt mjög erfitt með það því að í síðasta meirihluta þar síðasta meirihluta, nei, þar síðasta meirihluta, þá lögðum við áherslu á það að til dæmis skipa óháða fulltrúa fyrir meirihlutan inn í stjórn Orkuveitunar og þar voru fulltrúar minnihlutans sem verið ekki ópólitískir og það bjó til svolítið skrítið jafnvægi þar sem eitthvað mál kemur upp og fulltrúar minnihlutans fara á fullt í að tala um það og einhvern veginn enginn í meirihlutanum hefur neitt til þess að svara eða veit eitthvað málið til þess að gera neitt í því. Já, þannig að ef við færum í þetta þá þurfum við einhvern veginn að vera í trausti með það að það sé þá allir fulltrúar, ekki bara sumir og að það sé þá í alvörunni óháðir fulltrúar. Maður veit alveg að það hafa verið skipaðir fulltrúar sem hafa átt að vera ópólitískir og svo eru þeir kannski bara í bullandi framboðum fyrir einhverja aðra flokka og mér finnst það ekki í lagi. Ísland er lítið land og ég veit alveg að það er kannski leitun að manneskju sem er í alvörunni fullkomlega ópólitísk en það ætti þá kannski að minnstakosti að vera þannig að það séu ekki fólk sem er gegn í trúnaðarstörfum eða hefur sóst eftir að vera kjörnir fulltrúar fyrir stjórnmálaflokka ef við eigum að hafa þetta ópólitískt. Þannig að við þurfum að passa upp á það. Við þurfum líka að virða þessar leiðbeiningar eins og frá OECD og frá bara alls konar aðilum eins og við verið farið hérna yfir sem að hafa áhyggjur af þessu. En ég tel að faglegri stjórnsýsla sé í grunninn betri. Ef þetta verður lendingin þá verðum við bara að passa það að við höfum samt sem kjörnir fulltrúar tólin til þess að fá upplýsingarnar sem við þurfum og til þess að veita það aðhald sem við eigum að veita og til að taka það ákvarðanir sem við þurfum að taka. Ég veit alveg að margar ákvarðanir sem að tengjast til dæmis Strætó, því að ég er búinn að sitja þar, hefðu verið erfiðari að setja sig inn í og fatta ef að ég sæti ekki þar.
og getur verið erfitt að hafa ekki þetta talsamband. Það er alveg ástæður fyrir því að þetta er svona, þó að það séu alveg ástæður fyrir því að gera þetta ekki svona. Og já, ég held í grunninn þá sé þetta framtíðin og ég held að í grunninn þá séu við ef við ætlum að vera með almennilega góða ópólitíska stjórnsýslu þá þurfum við að finna leið til þess að gera þetta. Ég þarf aðeins að hugsa nákvæmlega hvernig mér finnst orðalagið á þessari tilteknu tillögu en já, ég er allavega ekki í grundvallaratriði mjög ósammála tillögu flytjanda. Takk. Alessandra Píning, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir. Mér langar að þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu og sína vangaveltur. Mér langar hins vegar að benda á það að það er ekki í tillögunni að leggja til að byggðasamlögum sé breytt. Þetta snýst einkaréttarleg fyrirtæki borgarinnar, það eru fyrirtæki sem grundvallast á hlutafélagalögum en ekki byggðasamlögin sem grundvallast á sveitarstjórnarlögum. Þannig að þessi tillaga hún á ekki við það og þegar við gerðum eigendastefnuna þá voru byggðasamlögin alveg fyrir utan þetta út af einmitt þessum rökum sem borgarfulltrúin kom inn á sem eru sameigendur okkar, önnur sveitarfélög og svo framvegis. Það er hins vegar rosalega áhugavert að fylgjast með af því að borgarfulltrúin kom nú inn á það að nú er náttúrulega verið að gera breytingar í strætó og verið að gera nýja stjórn og það er bara staðreynd að alltaf þegar að sveitarfélög og ríki er að stofna nýjar stjórnir saman undanfarin ár þá hefur alltaf bara verið óháðir í þeim stjórnum. Þannig að við erum með gríðarlega mörg fyrirtæki nú þegar að núti sem eru einhver kjörnir fulltrúar í en ég mun aðeins fara í þetta óhæði í ræðu minni á eftir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar, svara það ansvari Alessandra Brím, borgarfulltrúi. Já, flott, forseti, takk. Þetta er gott að vita og já, í rauninni hef ég þá kannski ekki mjög miklu við það að bæta. Það er kannski það samt að við þurfum kannski að hafa það í huga hvaða viðmið séu réttust þá fyrir svona skipanir af því að ég er heldur ekki viss það til dæmis að hagsmunum borgarbúa sé best borgið með því til dæmis að allir séu í stjórnum viðskiptafræðingar eða lögfræðingar eða eitthvað svoleiðis. Það getur alveg verið að við þurfum að íhuga á hvaða grundvelli þetta svona væri skipað sko. Og já, þetta er ekki endilega mjög einfalt en ég held samt að það sé ekkert vitlaust hjá borgarfulltrúanum að þetta er svolítið bara það umhverfi sem að leiðir okkur í faglegri rekstur og faglegri stjórnsýslu til lengri tíma. Alessandra Brím, borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari. Telst það ansvörum lokið og tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég þakka borgarfulltrúa Viðreisnar til að flytja þessa tillögu því það er sjálfsagt að ræða þessi mál. Þau verða rauninni aldrei hvorki of mikið of oft rædd hér í borgarstjórn og þetta mál er ekki nýtt að nálinni. Þetta hefur verið rætt í einhverja áratugi í borgarstjórn eða minnst kosti milli borgarfulltrúa. Ég held að lykilatriðið í þessu öllu saman sé bara veldur hver á heldur. Það sem skiptir máli er að það sé heilbrigð stefna sem ráði för við stjórnun fyrirtækja, alveg eins og við stjórnun borgarinnar. Borgin er náttúrulega bara eitt stórt fyrirtæki og við borgarfulltrúar gerum okkur grein fyrir því þegar við bjóðum okkur fram að við erum að bjóða okkur fram til setu í einu stærsta fyrirtæki landsins sem er Reykjavíkurborg. Og það eru margar, og Reykjavíkurborg er bara eins og regnhlíf margra lítilla fyrirtækja. Nú flest höfum við lesið okkur til rekstur og njótum á hverjum degi aðstoðar embættismanna sem eru lærðir og æfðir í öllum þessum málum og þeim ber beinlínis skylda til þess að leiðbeina okkur þegar þeim finnst við eitthvað vera að fara illa að ráða okkar eða leiðbeina okkur inn á réttar brautir.
og við þekkjum það bara í rekstri einstakra deilda borgarinnar að þar þarf skynsemi að ráða för og ákveðið rekstravitt að vera á ferðinni. Og það alveg þannig þessi fyrirtæki líka. Það líka viðkvæmur rekstur, það pólitískur rekstur, það stórpólitískur rekstur að reka til dæmis stærsta orkufyrirtæki eða næstasta orkufyrirtæki landsins eða stærsta orkufyrirtæki sveitarfélags. Það mikill rekstur í því, það mikil pólitík og við sjálfstæðismenn höfum aðeins gagnrýnt að það hefur aðeins farið frá sinni í kjarnastarfsemi sem að sjá almenningi fyrir vatni og orku á hagstæðu verði út í hluti sem eru nær þá meiri svona fyrirtækjarekstur og áhætturekstur eins og Carbfix og ljósleiðarinn. Og mér finnst í ýmsum opinberu fyrirtækjum að þar þurfi heilbrigð rekstrarsjónarmið að ráða meira. Ég hef sagt það um Orkuveituna, ég hef sagt það til þessum félagsbústaði, fyrirtæki sem hafa verið í svokölluðum skuldsettum vexti en ekki sjálfbærum. Og það sama hvort að óháðir stjórnarmenn, svokallaðir, því að þeir eru nú aldrei óháðir eða pólitískir, eru þar, hvort það annarkvort eða bara blanda þessu tvennu, þá þarf að vera ákveðið svona heilbrigð hugsun í þessu. Ég man að árunum fyrir hrun, þá var Orkuveitan blessuð í mjög mikilli og hraðri útþenslu í sínum rekstri og það var svo sannarlega skuldsettur vextur en ekki menn töldu að vera sjálfbær rekstur en svo þegar upp að staðið þá sáum við að þetta var ekki nógu sjálfbært. Og þá var mikið rætt um það að þetta var orðið svo mikill rekstur í Orkuveitunni að það væri ekki rétt að hafa pólitíkusa í stjórn þar, heldur það að fá þar menn inn á vegum, menn úr atvinnulífinu. Og við vorum ekkert að leika okkur að því að skoða hvað nödd kæmi til greina, þetta var farið að ná svo langt og þetta var komið svo langt að menn voru farnir að kasta nöfn á milli sín, menn voru svona að velta þessu fyrir sér, þetta var ákveðin hugsun og geta alveg upplýst um það hér að það voru, ég held að það hefur komið listi með svona 20 nöfnum sem komið til greina og allt voru þetta þá stjórnendur eða stjórnarmenn hjá stærstu fyrirtækjum landsins sem voru svona á topplistanum hjá frjálsri verslun á þeim tíma. Nú, síðan verður hér fjármálahrun, eins og fólk þekkir, og langflest af þessum stóru fyrirtækjum fóru á hausinn og þegar upp var staðið, þegar maður fór að skoða þetta rekstur svona í baksýnisspeglinum, þá sá maður að þessi stórfyrirtæki sem allir held að væri mjög stöndug og lutu stjórn fagmanna sem kallað var, sem voru margir með 2 eða 3 gráður í verkfræði og viðskiptafræði og bankafræði, ég veit ekki hvað og hvað. Þau höfðu skuldsett sig miklu meira en Orkuveitan. Þó Orkuveitan hefði skuldsett sig á mikið, þá hafði hún þó skuldsett sig miklu minna þessi fyrirtæki og það rifjaðist upp þessi orðræða á árunum fyrir hrun, þar sem þessir menn sem ráku einkafyrirtækin, þessi stóru einkafyrirtæki, þeir töluðu gjarnan um það að nýta efnahagsreikninginn og ég man eftir því, bara þá reyndar ekki orðin stjórnarmaður í Orkuveitunni, við ræddum Orkuveitunum mjög mikið, að þá fekk maður svona ráðgjöf frá þessum mönnum utan á bæ, þar sem þeir sögðu, þið eruð ekki hvað hátt eiginfjárhlutfallið ykkar, það var kannski 60%, þá sögðu þeir, þið eruð ekki að nýta efnahagsreikninginn nógu vel, þið eigið að nýta efnahagsreikninginn miklu betur, sem þýddi þið að skuldsetja ykkur betur. Og svo þegar þetta allt garð gengið og Orkuveitan var sem betur fyrir ekki svo skuldsett að hún réð við þetta og það má alveg upplýsa það hér að það var komin ákveðin áætlun í Orkuveituna að snúa við blaðinu áður en óháðir stjórnarmenn settust þar í stjórn og hún var komin vel áleiðis út úr þessum erfiðleikum sem hún var í og grundvöllin alltaf var sá að hún skuldaði ekki of mikið og þrátt fyrir að sumir hafi fullyrt annað þá var Orkuveitan áður en þessir óháðu stjórnarmenn svokölluðu kom inn þegar þá var Orkuveitan farin að fá aftur lán hjá bönkum, Evrópska þróunarbankanum og svo framvegis. En ég var alveg viss um það eftir á að ef við hefðum fengið þessa ágætu menn inn, kannski á kjörtímabilinu 2020-2006 í aðdraganda hrunsins, þá hefðu þeir margir gert það sama við Orkuveituna eins og þeir gerðu við sín fyrirtæki sem hét að nýta efnahagsreikningi betur sem þýddi að skuldsetja fyrirtæki brjáur. Og það voru vissulega hugmyndir um það hjá ákveðnum stjórnendum í Orkuveituna á sínum tíma að gera það og það var hart tekist á þær hugmyndir hér í borgarstjórn. Það var til dæmis samþykkt á einhverjum tímapunkti
gefa Orkuveitunni kost á að veðsetja eignir sem tengdust útrásarverkefnum upp á eitthvað 13 milljarða held ég að þá verði og röksemdin var notuð að með því að það væri hægt að fimmfalda þá upphæð þegar það kæmi að lántöku, að nýrri lántöku. Og svo þetta eftir að þetta alltaf gerð gengi þá bara þökkuðu allir Guði sínu fyrir það að það hefði ekki verið gengið lengra á þessari braut en var þó gert. Og þegar að Orkuveitan lendir í þessu miklu vandræðum sem var nú vitnað til hér áðan, þá var ástandið þó ekki verið eins svo að fyrirtæki gat klóra sig út úr því með reyndar dyggri aðstoð frá borgarsjóði, víkjandi láni sem þurfti sem betur fyrir ekki að vera víkjandi þegar upp að staðið. En þegar að Orkuveitan var að lenda í sínum erfiðleikum eða grundvöllur var ákveðin offjárfesting sem var aðalega á árunum 2002 til 2006, þar sem við þekkjum þetta allt, risarækjueldi, hörverksmiðja, kaup á 25 landsbyggðarveitum sem margar hverjar stóðu ekki undir sér, að þegar þessi vandi var til, það var mikið ódýrt fjármagn í boði og ekki síst að það var ráðist í Hellisheiðarvirkjun sem var rúmlega 100 milljarða króna fjárfesting á þeim tíma, sennilega 200-300 milljarða króna fjárfesting núna, og það var farið og gest í þetta, menn sáu þetta eftir á. En þegar það var ráðast í þetta þá var hluti pólitíska stjórnarfyrirtækisins sem vildi fylgja þessari stefnu, annar hluti vildi varaði við þessu og sagði að það væri farið allt á gest og varaði við þessum offjárfestingum. En ég hræddur það að stemningin á þessum tíma var þannig í þjóðfélaginu að toppar úr atvinnulífinu ef þeir hefðu komið í stjórn Orkuveitunnar þá hefðu þeir gengið miklu lengra í skuldsetningu heldur en var gert með fyrirtækja á þeim tíma, og það gerðu margir þeirra svo sannarlega með sín eigin fyrirtæki, en það var mjög fróðlegt að bera saman lista frjálsrar verslunar fyrir og eftir hrun. Mörg þessi fyrirtæki með þessum frábærlegu lærðu og snjöllu stjórnendum riðu ekki, og fóru bara beinlínis á höfuðið eða voru annarkvort lögðu upp laupana eða þurfti að endurfjármagna að fullu. Svo nú það, en ég skil alveg huginn að baki þessari tillögu, en fyrirtækin að fást við mjög mikið pólitík í sínum rekstri, og það nú minnst á byggðasamlögin hérna áðan og ég er sammála því. Aðalatriðið það að þau verða bara eins og önnur fyrirtæki, þau mega ekki vera í einhverjum skuldsettum vexti endalaust eins og sum þeirra eru, heldur þau vera að reka sig á sjálfbæran hátt, eins og rauninni bara borgarsjóður ætti að gera en gerir því miður ekki. Það þarf heilbrigður rekstur að vera bæði, það þarf að auka heilbrigðan rekstur bæði hjá borgarsjóði en líka hjá mörgum þessara fyrirtækja. Aðalatriðið að þarna bara ráði skynsamleg rekstrar sjónarmið, og ég er svona viss það eftir ákveðna reynslu að borgarfulltrúar geta með réttu hugafæri fylgt eftir þessum heilbrigðu rekstrarsjónarmiðum ekki síður og jafnvel stundum betur heldur en ákveðnir menn út í atvinnulífinu þó ágættir séu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veiti það ansvar Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Þetta var margt áhugaverð og söguleg ræða. Mín spurning er svo sama og fór til Aðalsteins Hauks Sverrissonar. Telur þú að við getum virt að vettugi þær ábendingar, leiðbeiningar sem við erum að fá frá viðskiptaráði, samtökum atvinnulífsins, Kauphöll og leiðbeiningum OECD? Eru þetta bara aðilar og stofnanir sem við getum virt að vettugi? Er það skoðun borgarfulltrúans eða eftir atvikum skoðun þess flokks sem hann er í? Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon? Já, forseti góður borgarfulltrúar, ég þakka Magnúsi Davíð Norðdahl fyrir spurninguna. Nú eru þessir aðilar sem vitnaði til eins og Viðskiptaráð Ísland. Nú er þetta bara ákveðin hugmyndaveita. Ef maður fer á heimasíðuna hjá þeim þá sjáum við að þeir eru bara
Þeir eru að senda frá sér mikið efni reglulega og sumt að því er gott og maður er sammála, svo er maður ekki sammála öðru. Og auðvitað kannski finnst þeim sem eru í atvinnulífinu, viðskiptalífinu, eins og þeim fannst það árunum fyrir hrun, finnst að þeir eiga að ráða meiru og stjórnmálamenn minnu, getur verið alveg hægt að færa rök fyrir því. Ég man að í stjórnum fyrirtækja, opinberra fyrirtækja sem Orkuveitunni og víðar, þar höfum við tekið upp reglur eða ráðleggingar viðskiptaráðs rekstur fyrirtæki, heilbrigða stjórnarhætti. Og ég get bara sagt það með Orkuveituna vegna sem við gerum það var ekki vanþörf á því og þetta var mjög gott leiðarljós fyrir okkur. En þó maður njóti aðstofar þeirra að því leyti og þykir ráð frá þeim, þá þýðir það ekki að maður þurfa að vera sammála öllu sem frá þeim kemur. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, vil lokið að svara ansvari, veit það ansvar öðru sinni, Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, takk fyrir þetta svar við mínu andsvari. Fulltrúi nefnir þetta stjórnmálamenn að ráða minna og menn úr atvinnulífinu meira. Þetta er ákveðin misskilningur vegna þess að eigendavaldið er áfram til staðar, þar að segja val á þeim sem í stjórnirnar fara er ennþá hjá eigandanum og ef að eigandinn er einhverju hluta vegna ekki sáttur við þá stjórnarmenn sem skipaðar hafi verið, þá er hægt að skipta þeim út. Þá er náttúrulega líka hægt að vinna með samþykktir hverju sinni eins og gert er. Til dæmis þegar það kemur að hækkun leiguverðs hjá félagsbústöðum að þá þarf atbeini eigandans að koma til eins og við þekkjum. Eins varðandi lántöku hjá til dæmis Orkuveitu Reykjavíkur að því ég best veit að samþykki eigandana sé þar undirskilið. Þannig að það er ákveðin misskilningur til ég vera þarna að það sé vera að draga úr valdi stjórnmálamanna. Þeir hafa ennþá sín völd hvað þetta varðar og velja inn í þessar stjórnir. Þeir velja bara hæfa aðila, óhafa. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, vil lokið að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, ég get að mörgu leyti verið sammála því að það dragi ekki beinlínis úr valdinu, þó er ekkur lítið dregið úr því þegar að stjórnun fyrirtækisins frá mánuði til mánaðar er sett í hendur ákveðna stjórnarmanna sem koma úr öðrum hópi en þeir sem eiga fyrirtækið. Nú, í sjálfu sér er ég þeirra skoðunar, bara svona sem frjálshyggjumaður að ég vil takmarka völd stjórnmálamanna, en maður getur samt ekki hort frá því að þessari ábyrgð sem við höfum tekist á hendum með því að reka öll þessi fyrirtæki og eins og orkufyrirtæki, það er stór pólitík í því sem við eigum ekki að víka okkur undan, sem stundum menn víkja sér undan með því að vísa til þessara stjórna. Og ég minnist þess til dæmis, og ég hef lent í þessu fleiru, það er nú bara varðandi annan borgarekstur, við erum náttúrulega með mjög vítangarekstur í skólum eins og minn vita, ég satt í skóla og frístundaráði borgarinnar í 10 ár og mjög reglulega oft þá hitti ég fólk sem bara til dæmis kennara og skólastjóra sem sagði bara að það væri þeirra skoðun að pólitíkusar ætti ekki að sitja í því ráði heldur kennarar og skólastjórar því þeir vissu miklu meira málið en það hefði verið auðvitað ákveðið valdaafsal í því. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, vil lokið að svara ansvar öðru sinni, veitir þá ansvar Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég held að þó svo að ræða borgarfulltrúar Kjartans Magnússonar hefði alveg sýnt fram á að það getur alveg verið þannig að fólk sem er voðalega klárir markaðssérfræðingar geti tekið rangar ákvarðanir og sett fyrirtæki á slæman stað, þá snúist þetta nú aðalega það að maður þarf að velja vel hverju maður treystir til þess að stýra fyrirtæki, hvort sem að það eru pólitískir eða ópólitískir fulltrúar. Ég er nú ekki svo minnug eða langrækin í pólitík að ég muni nákvæmlega hverjir það voru sem voru í stjórn til dæmis Orkuveitu Reykjavíkur fyrir hrun. En hún var pólitískt skipuð ef ég man rétt, mögulega man borgarfulltrúin hverjir voru í stjórninni þá og Orkuveita Reykjavíkur tók sannarlega mjög skringilegar ákvarðanir, skuldsetti sig upp í rjáfur, fór í glannalegar fjárfestingar, gaf frá sér deildir sem að gátu skilað inn tekjum og alls konar skrýtnir hlutir og þannig að þetta getur svona glæfrastarfsemi getur farið illa hvort sem er að ræða pólitíska og ópólitíska fulltrúa. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, vil lokið að svara ansvari, veit það ansvari öðru sinni, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vil bara hrósa Alexandru Briem, borgarfulltrúa fyrir þetta ansvar, þetta dregur að mörgu leyti fram kjarna málsins.
Hlutinni geta farið illa, hvaða leið sem að fyrir til að skipa stjórnarmenn. Það er ekki einreið algjörlega gullvæg og örugg þegar skipaði stjórnarmenn. Aðalatriði er að heilbrigð sjónarmið ráði í rekstrinum, þarna í þessum rekstri eins og annars staðar, og það er alveg rétt sem borgarfulltrúinn segir að það var alls ekki gætt að því nógu vel fyrir hrun og svo þegar óveðursskýin voru farin að hrannast upp á himinin þá var eiginlega orðið of seint að bregðast við og fyrirtæki lent í vandræðum sem því tókst nú samt blessunarlega að komast úr, ekki síst með góðri samstöðu þá leið hér í borgarstjórn. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, takk fyrir það. Ég held að þetta sé kannski bara líka spurning hvernig við sjáum þetta þróast með okkur til framtíðar, því að ég held að þó ég og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi séum margt ólík, þá höfum við bæði það sameiginlegt að hafa mjög mikla trú á okkar eigin getu, og þó að ég til dæmis sjá fyrir mér að ég geti staðið mig vel í stjórn einhvers staðar og borgarfulltrúi sér örugglega fyrir sig líka hann geti staðið sig vel í stjórn einhvers staðar, þá megum við ekki hafa kerfið þannig að það treysti á það að kjörnu fulltrúarnir séu skynsamir hverju sinni. Það er sennilega að mínu viti betri langtímastefna að vera með faglega stjórnir sem eru skipaðar til lengri tíma og ekki endilega háðar pólitískum myndum hverju sinni eða því hvort að kjörnir fulltrúar hverju sinni séu skynsamis fólk eður ei. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er margt í mörgu og það er ábyrgðarkeðjan sem skiptir miklu máli í þessu að mínu mati og bara með sömu rökum að það sé að jafnaði betra að senda faglega menn í stjórn fyrirtækja það sem eru í eðli sínu viðskiptafyrirtæki, þá máli líka halda því fram að það geti líka verið stórsnjöll aðferð að skipa faglega menntaðallans félagsráðgjafa í velferðarráð og skipa kennara og skólastjóra í skóla- og frístundaráð og heilbrigðisfulltrúa í heilbrigðisnefnd og svo framvegis. Þetta sé bara, allt þetta fólk eigi bara að vera faglega menntað í þeim störfum sem í þeim málaflokkum sem þeim er trúað að vaka yfir, en þá minn ég nú bara á að það er ákveðin ástæða fyrir því að við höfum ákveðið að hafa pólitíska stjórn í þessari borg en ekki svokallaða faglega stjórn yfir öllum nefndum og ráðum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að fara af mælendaskrá, þannig að lokar nú umræðinu borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég er náttúrulega gríðarlega ánægð með það að vera frumælandi, ég get komið þrisvar upp í ræðu. Breyttum samþykktum hérna fyrir einhverju síðan. En ég ætla að byrja. Mér langar að fá að þakka fyrir þessa skemmtilegu umræðu, en eitt verður að vera alveg á hreinu. Blöndum ekki saman einkaréttarlegum fyrirtækjum við til dæmis bara stjórnsýslulög, þar sem við erum að tala skólaráð eða menningaráð. Við erum ekki að tala neina stjórnsýslu, við erum að tala fyrirtæki, einkaréttarleg fyrirtæki sem byggjast á hlutafélagalögum og einkahlutafélagalögum. Þannig að byrjum þar, þannig að við förum ekki að blanda hérna og grauta öllu saman. En það er alveg rétt hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni, það getur alltaf allt farið illa. En það er einmitt þess vegna sem að umgjörð og lagaleg umgjörð og eftirlitsumgjörð fyrirtæki hefur gjörbreyst eftir hrun. Og af hverju? Einmitt, borgarfulltrúinn kom ágætlega inn á það. Valdið var stjórnir fyrirtækja, stærstu fyrirtækja landsins hérna fyrir hrun, valdið var of nálagt eigandanum. Það voru eigendur fyrirtækjana sjálfir sem voru að grautast í stjórnum og voru að taka ákvarðanir þvert á almannahagsmuni, til dæmis bara í fyrirtækjum á hlutabréfamarkaði, en við vorum með skammtíma sjónarmið í huga. Og þetta breyttist allt saman. Lög og umgjörð og eftirlit og áhættustýring er gjörbreytt frá því fyrir 17 árum síðan.
hér eru við í dag góðir stjórnarhættir, leiðbeiningar OECD og leiðbeiningar og álit umboðsmanns Alþingis allt saman eftir þetta. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Af því að nú erum við hér þannig að við getum ekki dregið fram einhver rök sem voru hérna 2005 og 2007. Það var þá í allt öðru laga og reglugerðar umhverfi. Þannig að dagurinn í dag snýst það hvernig við horfum fram á veginn. En mér finnst ótrúlega skemmtilega umræðan hvenær maður háður og hvenær maður ekki háður. Við fórum í gegnum þetta þegar við vorum að ræða eigendastefnu Faxaflóahafna og núverandi þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins sem var með mér í þessari vinnu, alþingismaðurinn Ólafur Adolfsson sagði: Þórdís Lóa, það enginn óháður til á Vesturlandi. Af því þá var hans verkefni að finna einhvern óháðan. Þetta snýst heldur ekki það, kæru félagar. Þetta snýst það að það séu bara ekki kjörnir fulltrúar. Kjörnir fulltrúar eru stórkostlega frábærir eins og hefur verið bent á og margir hérna og mörg bara með mjög mikla hæfni til þess að vera í stjórnum. Þetta snýst ekki það. Þetta snýst það að fá óháða einstaklinga sem eigandinn velur og það algjörlega skrifað inn í eigendastefnuna að með þessu eigandinn ekki afsala sér neinni ábyrgð í pólitískri stefnu eða neitt sem snýr að þessum fyrirtækjum. Því að inn í eigendastefnu Reykjavíkurborgar algjörlega smíðað það að eigendavettvangurinn tekur allar stórar ákvarðanir. Eigendavettvangurinn stöðugt upplýstur. Það eigendavettvangurinn sem að samþykkir allar stefnur. Þannig að fyrirtækin eru aldrei að fara eitthvað af veginum bara á eigin áhuga. Það innbyggt í eigendastefnu borgarinnar að það má ekki. Það skiptir gríðarlega miklu máli. Og það sem skiptir svo miklu máli og þess vegna Orkuveitan svo gott dæmi það þegar við tilnefnum óháða einstaklinga inn í stjórnir þá skipta kjörtímabil engu máli. Þannig að nú erum við til dæmis með fólk, óháða einstaklingar sem eru mögulega að fara yfir kjörtímabilslínuna og þar að leiðandi líma stofnana minni fyrirtækjana inn í þessum stjórnum. Tökum sem dæmi félagsbústaði, tökum sem dæmi Faxaflóahafnir. Ég vona svo sannarlega að okkur beri gæfa til þess að fólki sem við völdum inn í stjórnir Faxaflóahafna eða félagsbústaði eða Höfða haldi áfram. Verði þar áfram. Ef það koma inn kjörnir fulltrúar eins og mér sýnist öll að þetta verði fellt, því að ég veit að gamli fjórflokkurinn ekkert sérstaklega hress með þetta. Þó svo ég veit það kemur ekkert óvart að framsóknarmenn ekki sátt við þetta. Ég veit að þetta ekki alveg inn í DNA Sjálfstæðisflokksins, en það var samt sem áður fyrrverandi fjármálaráðherra Bjarni Ben sem að gerði það nýja eigendastefnu ríkisins sem að tók gildi fyrir nokkrum árum og var tilbúin með allt sem sneri að núverandi kerfi sem að það séu óháðir einstaklingar. Fjölbreytileiki skiptir máli. Þetta eiga ekki bara að vera viðskiptafræðingar, lögfræðingar, endurskoðendur og hagfræðingar, alls ekki. Þetta eiga sannarlega að vera fólk af alls kyns kynni, fólk af öllum aldri og fólk með mismunandi reynslu. Ég læt ræðu minni loki núna, óska eftir að fá að koma aftur á mælendaskrá. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi, hún veit alveg hver ég stend í þessu máli, óháð því að vera hvort ég sé hluta einhverjum fjórflokki eða ekki. En það sem að ég hef verið að hugsa og verið dálítið hugsi yfir að það þessi fagmennsku væðing stjórnmálana. Það að það sé raunverulega hægt að finna einhvern ótrúlega góðan sem að getur borið ábyrgð á þessu en þetta samt allt innviðafyrirtæki sem eru háð pólitískri stefnumörkun og við erum að fjarlægjast þau, við í pólitíkinni sem berum ábyrgð á þeim, sem mörkum stefnuna og eigum að passa upp á hagsmuni almennings. Og það þykir mér í rauninni afturför í svona lýðræðislegu tilliti og ég segi við erum kjörin til þess að stýra félögum eigu borgarinnar og við eigum að gera það og afla okkur þá þeirra þekkinga sem að þarf til þess að gera það. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvarið Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, við Líf höfum rætt þetta mjög lengi
og stigið þennan dans skemmtilega, okkur þykir nú skemmtilega gaman að því líka. Mér langar samt kannski aðeins að vara við orðið fagmennska. Við erum ekki að tala um eitthvað fagfólk í stjórnir. Grundvallaratriðið er óháðir í stjórnum. Það er það sem leiðbeiningarnar snúast um. Bæði stjórnarhætti leiðbeiningarnar, álit umboðsmanns Alþingis og OECD snúast að það séu óháðir einstaklingar en alls ekki að eigandinn missi þessa nálægð og ef að það gerist því að það er núna þegar sniðið inn í eigendastefnuna að það er eigandinn sem hefur lokaorðið, það er eigandinn sem ákveður stefnuna og það er eigandinn sem tekur allar stórar grundvallar ákvarðanir. Ef að pólitískum kjörnum fulltrúum finnst það vera of langt, sú armslengd, þá þarf að smíða betra regluverk og ferli í kringum það, því að ég er alveg sammála á því, það á ekki að vera þannig. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að svara andsvari, veit það andsvari öðru sinni, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil að merkja að þá eru þetta leiðbeiningar. Þetta eru leiðbeiningar viðskiptaráðs en við erum bara undir allt öðrum hatti, við erum framkvæmdavaldsafi hér á sveitarstjórnarstiginu. Þannig að sko í rauninni eiga leiðbeiningar viðskiptaráðs ekkert erindi hingað. Við eigum að sinna því að reka félög í eigu borgarinnar og við eigum að gera það vel og gott og vel við eigum að setja okkur eigendastefnu þar sem að við getum svona dregið stóru línunar. Hins vegar þá ber okkur kjörnum fulltrúum ávallt að vera hlutdræg. Það er það sem að þessar leiðbeiningar OECD ganga út á og varast frentigli og óeðlilegum stjórnmálatengslum. Við eigum ekki að vera spillt og í öllum stjórnufélögum borgarinnar þá þurfum við að fara í gegnum alls konar vinnu og verkefni og svara spurningum og gæta að því að við erum í rauninni að við séum að gæta góðum stjórnarháttum. Þannig að sko það er ekkert sem að bannar það að stjórnmálamenn sitji í félögum í eigu þess fyrirbæri sem að þeir eru kosnir fyrir. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að veit andsvari öðru sinni, svara það andsvari öðru sinni, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, sko við þurfum að greina hérna á milli. Við erum með einkaréttarleg fyrirtæki sem að grundvallast á hlutafélagalögum, ekki á stjórnsýslulögum. Og það er ofboðslega mikill munur. Á meðan við eigum þessi fyrirtæki þá verðum við að fylgja lögum. Og það er náttúrulega að skrifa inn í lögin, inn í fjármálakerfislögin til dæmis, þá eru allskyns skyldur sem fyrirtækjunum er gerðar. Við erum hins vegar með innviðafyrirtæki og það er ekki búið að skrifa það beint inn í lögin, en það er samt sem áður í hlutafélagalögum alveg skýrt hvernig við eigum að skipa í stjórnir. Það er bara ekkert mála að fletta því upp. Það eru bara mjög skýra leiðbeiningar í lögunum það, þannig að það skiptir bara mjög miklu máli að við hlýðum því. En ég bara dreg enn og aftur fram, það er bara samt mjög mikil ábyrgð sem við erum með hér á borgarstjórnarborðinu eða í sveitarstjórnum og við eigum ekki að slíta hana frá. Við þurfum bara umgjörð í kringum þetta. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að svara andsvari öðru sinni, telst á andsvörum lokið undir þessar ræðu og þá tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mér langar enn og aftur að þakka fyrir þessa góðu umræðu og það er bara gríðarlega margir þættir sem að dragast fram sem er bara mikilvægt að við ræðum. Það er eitt sem að koma aðeins fram áðan sem mér langar að koma inn á og það er að þegar maður kemur að, hver sem maður er, hvort sem maður er óháður eða háður, kjörinn fulltrúi eða ég veit ekki hver, þegar maður sest við stjórnarborð á einkaréttarlegum fyrirtækjum, þá er fyrsta skylda, hún er við fyrirtækið. Hún er ekki við eigandann sem getur verið meðmann í einhverju strengjabúðurleik og þetta er ofboðslega gömul menning sem að við erum núna að brjótast út úr. Það var alþekkt hérna fyrir mörgum árum síðan að lífeyrissjóðir til dæmis settu stjórnarfólk inn við stjórnarborðið, hringdu síðan í þau og sögðu þú ert að gera þetta og þú ert að gera hitt. Við þekkjum þetta alveg á pólitíkinni líka, þetta var alveg svona. Það voru bæjarstjórar og sveitarstjórar og alls kyns stjórar að hringja í kjörna fulltrúa og segja þú ert að greiða svona atkvæði inn á stjórnarborðinu. Þetta má ekki. Þessi armslengd, hún er farin. Þannig að þetta eru svona svolítið
svona, þetta er gamalt og mig langar, það er ótrúlega áhugavert, horfum á hin fyrirtækin. Af hverju tók ríkið þessa ákvörðun, og ríkið er líka með innviðafyrirtæki, Landsvirkjun, óháðir í stjórn, Landsnet, óháðir í stjórn, Rarik, óháðir í stjórn, allar nýjar stjórnir sem stofnaðar eru núna eru óháðir í stjórn. Og mér langar að draga líka fram hérna áðan þegar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi kom inn á ljósleiðarana Carbfix. Það hefur ekki staðið held ég á stjórnunum að gera allskyns þar, það hefur staðið á eigandanum. Það hefur margoft komið hérna inn á borg hvort eigi að selja ljósleiðaran sinn dæmi. Það hefur aldrei staðið á stjórnunum í því. Ég er eiginlega alveg vissum að þær vildu vera miklu meiri markaðslegum forsendum í þeim samkeppnisumhverfum sem þessi fyrirtæki eru. Það hefur staðið á eigandanum, það hefur staðið okkur hér. Það hefur ekki verið pólitísku vilji til þess að selja og þannig er það. En það er gríðarlega mikilvægt að við slítum ekki sundur þessa pólitísku ábyrgð sem við erum kjörin hér í borgarstjórn, sem við höfum. Við berum ábyrgð á rekstri borgarinnar sem A-hluta og við berum ábyrgð á B-hlutanum sem samstæðu, en við þurfum ekki og eigum ekki samkvæmt öllum leiðbeiningum að grautast í þessu öllu saman. Þannig að ég segi bara kærar þakki fyrir umræðuna. Ég hvet ykkur kæru borgarfulltrúar í meirihlutanum sem ég veit að eru ósammála þetta, endilega greiðið atkvæði með hjartanu. Það er alveg dauðafæri núna að taka skrefið áfram, en mér langar samt, og mér hefur hlýnað við það, að heyra það, að því það var alls ekki endilega þannig í upphafi þessa kjörtímabils, að hér er fólk ánægt með núverandi kerfi sem er 50-50 reglan. Fólk er ánægt með það kerfi sem við erum með. Það var bara alls ekki þannig hérna í upphafi þessa kjörtímabils. Það logaði hér allt yfir því að það væri ekki bara kjörnir fulltrúar í félagsbústöðum og bara kjörnir fulltrúar í Faxaflóahöfnum. Þannig að ég segi bara, við erum alveg greinilega að taka framfara skref, hvort sem að þessi hérna tillaga sem ég hvet ykkur til þess að samþykkja, af því að hún hefur ekki áhrif á ykkur, kæru félagar. Mörg ykkar er ekki fara að vera hérna áfram. Við höfum ekki hugmyndum hver verður kosin í þennan sal eftir nokkra mánuði. Þannig að hún mun ekki hafa bein áhrif á ykkur. Hún hefur sannarlega áhrif á ykkur laun hjá ykkurum til framtíðar á næsta kjörtímabili. En við eigum alveg að þora og hafa kjark að taka ákvarðanir inn í framtíðina. En þetta mun ekki hafa áhrif á ykkur. Þannig að ég skora á okkur að samþykkja. En hvað sem við gerum, þá langar mig líka að segja að við eigum að vera stolt af því sem við höfum gert hérna á undanfarið. Við erum það sveitarfélög sem eru langlengst komið hvað þetta varðar. Önnur sveitarfélög hafa horft til okkar, við höfum rætt þetta á vettvangi Samband íslenskra sveitarfélaga. Ég veit að Akureyri og fleiri stór sveitarfélög hafa verið að taka núna skref í áttina betri stjórnarháttum í sínum fyrirtækjum, af því það er ævintýralega áhugavert að sveitarfélög eru í gríðarlega miklum rekstri og það er einhvern veginn aldrei settur fókusin á það. Og núna þegar það er verið að endurskoða sveitarstjórnarlögin og fjármála umgjörð sveitarstjórna, þá á einmitt að setja fókusin á fyrirtækin sem sveitarfélögin er að reka út allt land. Byggðasálögum sannarlega eitt skríti kerfi. Það er gott kerfi þegar er að ræða slökkvilið eða mögulega einhverja sameiginlega barnavernd í einhverjum fjórðungnum, en þegar er að ræða Sorpu og strætó, þá er það ótrúlega skríti fyrirkomulag og mjög hamlandi eins og flestir þekki sem hafa þar sitt við stjórnarborðið. Þannig að ég þakka fyrir þessa góðu umræðu. Ég er búin að skemmta mér ótrúlega vel hérna. Ég er búin 3 ræður, takið þetta því. Þökk sé samþykktarbreytingum. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, vil loki máli sínu ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu þessa tillögu.
kjósum við tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar skipun óháðra fulltrúa í stjórnir fyrirtækja borgarinnar. Þau sem samþykkja tillöguna. Það eru 4 borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna. Það borgarfulltrúi Viðreisnar, það eru 2 borgarfulltrúar Pírata og 1 borgarfulltrúi Samfylkingarinnar. Þau sem á móti kunna vera. Ég þarf að sjá þetta skýrt. Forseti er að leitast við að sjá fjöldan sem er á móti þessari tillögu sem er skils forseta 16 borgarfulltrúar séu á móti tillögunni og þau sem sitja hjá, ef þið geti sýnt mér með græna, þau sem sitja hjá, 3 borgarfulltrúar Samfylkingarinnar sem sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar skipun óháðra fulltrúa í stjórnir fyrirtækja borgarinnar er felld. Þar sem að klukkan er að ganga 6 að kvöldi til að þá lítur forseti svo á að öllum dagskrárliðum sem á eftir að ræða fram að fundargerð sé hér með frestað. Lítur forseti svo á að það sé samþykkt ef engin mótmæli því. Það er mótmælt. Forseti lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhaus-reit í ljósi þess að klukkan er að ganga 6. Þau sem eru sammála því vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Samstarfsflokkarnir samstarfsflokkarnir samþykkja að fresta þessari tillögu. Forseti ítrekar það sem að forseti las í upphafi fundar sem var eftirfarandi. Forseti miðað við umræðum dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerðar verði lokið eigi síður en 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Forseti ætlar að endurtaka svo það sé skýrt hvað kom fram í upphafi fundar. Forseti miðað við að umræðum dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síður en klukkan 18:30. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Þá er það stutt athugasemd Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég ætlaði bara að gera athugasemd við það. Það er ennþá 40 mínútur þangað til að klukkan 18:30. Var ekki eðlilegt að reyna að koma einu mál inn. Ég ger ekki ráð fyrir að vera mikil umræðu matvöruverslun á Bauhaus-reitnum. Þannig að ég ger ráð fyrir að við ættum að geta klárað það hálftíma. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi lokið að gera athugasemd, veitir stutta athugasemd við fundarsköp. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara taka undir að mér finnst skorinn svolítið vera farin að færast upp í bekkinn hér við stjórnun þessara borgarstjórnarfunda að ég leit svo á að og ekkert það miða með 18:30 en ekki það virðist vera að fara að miða við 17:30 eða minnst kosti fyrir 6. Ég held að veri mjög auðvelt að taka minnst kosti 1 mál í viðbót og ljúka því fyrir tilsettan tíma sem er 18:30. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar? Já, forseti, ég vil bara benda það líka að hér í upphafi lentum við í tæknilegum örðuleikum og tókum fundarhlé. Þannig að við höfum tekið af fundartímanum og erum að taka af fundartímanum. Þannig að ég skil ekki að það sé ekki að skella sér í þetta mál. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Gerir þá stutta athugasemd borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, eins og
forseti las upp hérna að þá eru þetta viðmið og það er forseti sem að stýrir fundi og metur þetta. Auðvitað geta borgarfulltrúar komið á framfæri athugasemdum sínum og óánægju en það er búið að kjósa að fresta þessu máli og ég tel rétt að það verði þá gengið til fundargerðar næst. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Hefur borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar? Já, þetta er mikið hagsmunamál fyrir íbúa og mér finnst ekki eðlilegt að það mun þá hafa í för með sér mikla skerðingu á ræðutíma fundamanna. Við ætlum að reyna að ná þessu á 30 mínútum eða 32 sem eru nú eftir. Þannig að ég legg til að við tökum þetta með góðu tómi þar sem hægt að ræða málin. Almennilega. Takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi við lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Forseti minnir á að umræðu tími tillagna á dagskrá er að lágmarki 2 tímar og forseta finnst mikilvægt að virða þann tíma sem gefinn er. En hér var samþykkt í salnum að fresta 6. liða útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhaus-reit. Forseti leggur til að 7. liður útsendri dagskrá umræða stöðu húsnæðismála og skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Forseti óskar eftir að sé skýrt hver sé á móti. Forseti ætlar að endurtaka þetta og óskar eftir því að sé skýrt gefið til kynna hvernig borgarfulltrúar kjósa í þessu máli. Þau sem samþykkja fresta á dagskrárlið nr. 7 eru þau vinsamlegast til í að sýna skýrt merki þess. Þau sem á móti kunna vera. Þrír borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Samþykkt er að fresta dagskrárliðnum með atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Þá er lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hverfislögreglustöð í Breiðholti sem er dagskrárliður nr. 8 á útsendri dagskrá. Þau sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem eru á móti. 8 borgarfulltrúar eru á móti, 2 borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og þau sem samþykkja frestun eru borgarfulltrúar samstarfsflokkana. Þá er lagt til að fresta 9. liða útsendri dagskrá sem eru umræða öryggismál og skiptistöðin í mjótabeiðni borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Þau sem samþykkja vinsamlegast gefi merki. Þau sem á móti kunna vera. 8 borgarfulltrúar eru á móti, 2 borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og borgarfulltrúar Viðreisnar sitja hjá og borgarfulltrúar samstarfsflokkana samþykkja frestun á dagskrárlið nr. 9. Þá er gengið til 10. liðar á útsendri dagskrá sem er fundagerð borgarráðs frá 18. desember 2025. Þar undir er 4. línur, borgarlína 1. lota, Suðurlandsbraut deiliskipulag sem þarf að samþykkja sérstaklega og undir þeim liðir einnig fundagerð borgarráðs frá 8. janúar. Forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar taki skýrt fram undir hvaða dagskrárlið og einnig undir hvaða fundagerð sé verið að ræða málin þegar að tekið er til máls. En þá tekið til máls Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, hér förum við hratt yfir sögu vegna þess að það er hérna frá mörgu að segja en tíminn er stuttur. Við ræddum deiliskipulagið við Suðurlandsbraut. Afsakið undir hvað lið og hvað Já, fyrirgefðu. Hérna, 4. lið, já, ég var svo ákafur. Við
Við ræddum hérna á síðasta fundi deiliskipulagið við Sundabraut, Suðurlandsbraut, það er langt liðið hana fund. Já, og síðan þá hafa verið alls konar upplýsingar og verið haldið fram alls kyns staðhæfingum hversu mörg bílastæði eru við kringum Suðurlandsbraut og hversu mörg hverfa og svo framvegis. Þannig að ég taldi þau og beitti bæði loftmyndum og deiliskipulagsgögnum og borgarvefsjá. Það kemur fram í þessu deiliskipulagi að það er ekki gert ráð fyrir neinum bílastæðum innan skipulagsmarkanna. Og við sjáum það líka af gögnum, af sniðum varðandi borgarlínu við Suðurlandsbraut, hvernig fyrirkomulega á að vera milli lóðarmarka og húsa. Þegar við kíkjum á stöðuna og skoðum allar lóðir eins og umhverfis- og skipulagsráð segir mér að þannig séu talan 1600 bílastæði fundin, að þá eru þarna tæplega 1600 bílastæði sem eru ekki bílageymsla til einkanota. En það sem er svo áhugavert er að það er ekki bara bílastæðin inn á deiliskipulagssvæðinu, heldur er það líka þannig, og þið sjáið það á þessum myndum, hvernig línan liggur hérna, bláa línan liggur sem er lóðamörkin, að þar verður ekkert hægt að komast að bílastæðunum sem að eru innan lóðar fyrirtækjana sem að eru við Suðurlandsbraut. Þannig að þó að það séu ákveðin bílastæði í borgarlandi sem að hverfa og síðan kom einhverja tölur og borgarfulltrúinn Birkir Ingibergsson skrifaði grein í síðasta mánuði það að þetta eru bara 160 stæði sem að hverfa, þá er það algjör vitleysa. Því miður, Birkir. Þegar við teljum okkur gegnum hverja einustu lóð, þá sjáum við það á endanum að það eru 270 bílastæði, 300 stæði sem við vitum að hverfa. En það er líka annað í þessum upplýsingum sem við fáum frá umhverfis- og skipulagssviði það hvað eru lóðir við Suðurlandsbraut. Og þegar við skoðum lóðamörkin við Suðurlandsbraut og hvaða bílastæði er verið að telja, að þá sjáum við það að það eru lóðir sem að ná upp í Ármúla, þar eru bílastæði, það eru lóðir sem eru á baklóðum eins og til dæmis á bakvið Hilton, það eru 130 bílastæði sem að eru þarna lengst á bakvið og teljast valla til bílastæðana við Suðurlandsbraut. Við sjáum það líka á þessum gulu reitum hérna, hvernig lóðirnar ná upp í Ármúla. Og það er nefnilega forvitnilegt dæmi við Suðurlandsbraut 28. Á lóðinni Suðurlandsbraut 28 eru 200 bílastæði. En af þeim eru 116 við Ármúla. Og samt er borgin og meirihlutinn og borgarfulltrúar meirihlutans að segja okkur það að einungis 160 bílastæði, einungis 10% af þessum 1600 bílastæðum sem að fyrirtækin við Suðurlandsbraut hafa yfir að ráða hverfa. Það er rangt. Það er kolrangt. Við Vegmúla er líka lóð sem að telur Ármúla 13A og Suðurlandsbraut 16, það er sama lóðin og ef þú ert að telja lóðirnar við Suðurlandsbraut þá telur yfir 100 bílastæði sem eru við Ármúla. Þannig að þessar niðurstöður, þessar tölur sem eru bornar á borð fyrir okkur, borgarstjórn, eru rangar. Þessar tölur sem að borgarfulltrúar meirihlutans halda fram eru rangar. Bara þau stæði sem að við vitum og sjáum að hverfi eru 355 með við þær loftmyndir sem að eru af Suðurlandsbrautinni, af þeim stæðum sem eru fyrir framan hús. Síðan á eftir að taka inn bílastæðin sem að verður breytt. Það er af mörgu öðru að taka og ég ætla að setja hlé á mál mitt og biðja að fara á mælendaskrá aftur. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Veiti þá andsvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi.
Já, forseti, ég bara hreinlega manna ekki hvort að borgarfulltrúan var á fundi Betri Samtaka á Hótel Hilton daginn. En þess að minnir, ég hef ekki séð einn einasta borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins á þeim merka fundi, en þá borgarfulltrúan til upplýsingar sagði framkvæmdastjóri Betri Samgangna, sem ég held örugglega sé flokksbróðir borgarfulltrúans, alveg skýrt og sem sagt neitaði fullyrðingum það að þarna myndu hverfa 30% bílastæði, og hann sagði það alveg skýrt að það eru 10%, og þá voru akkurat þessar tölur að það mætti reikna með 1600 bílastæðum á öllu þessu svæði og eingöngu 160 færu, og þau væru hvort þið á borgarlandi. Þannig að þannig eru upplýsingarnar á þeim bæ. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, vil og við veit ansvar, svara það ansvari, Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Ég get sagt alltaf fyrir mitt leyti, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir ansvarið. Ég get sagt fyrir mitt leyti þegar þessi fundur var, að þá var ég við skyldustörf í menningar, íþrótta og íþróttaráði, og síðan þurfti við því miður að vera við útför á sama tíma og þetta var. Þessi fundur Betri Samgangna. Það breytir engu hvað sagt ef að við horfum bara á tölurnar, ef við horfum bara á myndirnar, ef við horfum bara á hvernig aðstæðurnar eru í raun og veru. Þau gögn sem við erum að fá í þessum deiliskipulagsgögnum eru ekki nógu góð og þess vegna á að synja þeim. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, vil og við svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson. Já, bara það slæmt að svona samtök halda svona fund, upplýsingum fund einu svona ári, og væri æskilegt, ég skil það, get ekki allir komist af ýmsum ástæðum, en það var stoltið sérstakt að sjá opaslega litla, enga mætingu eiginlega, frá ákveðnum flokki, og það voru fram heilmiklar umræður einmitt bílastæðamálin á þessum fundi. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, vil og við veit ansvar öðru sinni, svara það ansvari, öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Ég held að flestir minna félaga í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins voru við sömu útför, þannig að við áttum bara ekki heimangengt á þennan fund. Það var félagi okkar sem var borinn til grafar þennan dag, og það er mjög slæmt að það atvikist þannig að já, að Betri Samgöngur haldi svona fund einu svona ári, en við það er ekki ráðið þegar að svona staða kemur upp. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, vil og við að svara ansvari öðru sinni, veitir þá ansvar borgarfulltrúan Birkir Ingi Björnsson. Já, ágæta borgarstjórn, ég vildi nú bara andmæla því að það væri einhvern veginn gert tortryggilegt að tala bílastæði á baklóðum sem hluta af Suðurlandsbraut. Þetta eru lóðir við Suðurlandsbraut, og í mínum huga er það alveg skýrt að þessi bílastæði á baklóðum tilheyra því húsnæði sem þarna stendur við götuna, og bara finnst það mjög eðlilegt að þau séu talin upp í þessu samhengi. Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi, vil og við veit ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég hlýt að spyrja borgarfulltrúan Birkir Ingi Björnsson á móti, er eðlilegt að telja bílastæði við Vegmúla og Ármúla sem bílastæði við Suðurlandsbraut? Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, vil og við svara ansvari, og veitir það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Birkir Ingi Björnsson. Afsakið. Já, mér finnst auðvitað eru þarna einstaka lóðir sem að teygja sig upp í Ármúla, og þú veist, það er ok, tökum helming þeirra lóða inn í Suðurlandsbraut. Þetta eru samt lóðir við Suðurlandsbraut og teljast þannig. Vegmúli, þetta eru líka lóðir sem og húsnæði sem standa við götuna og teljast inn í þetta áhrifasvæði. Það kannski skiptir ekki í mínum huga algjörlega máli hvar þetta liggur nákvæmlega. Ég held að þetta sé bara mjög eðlilegt
stendur eftir sú staðreynd að við götuna eru gríðarlega mörg bílastæði og heimildir fyrir gríðarlega mörg bílastæði og fækkun þeirra framan við götuna er ekki stóra málið í mínum huga. Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvöru sinni. Telst það andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Tekur til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Afsakið. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Það er 1 mínúta. Forseti, væri ekki heiðarlegra að tiltaka það í þessum gögnum að þessar lóðir sem að liggja undir þegar við erum að telja upp bílastæðin að þau eru líka við Ármúla og þau eru líka við Vegmúla. Væri ekki heiðarlegra af borginni að segja hvernig hlutirnir eru í raun og veru heldur en að búa til einhverja tölu og segja að það sé við Suðurlandsbraut. Því þessi stæði eru sannarlega stæðin sem eru fyrir framan þessi hús hérna sem að liggja við Ármúlan. Þau eru sannarlega talin með í heildartalningunni til þess að láta þetta allt saman líta út fyrir að vera með einhverjum hætti sem að er síðan ekki. Og það sem að hagaðilar við Suðurlandsbraut gera verulegar athugasemdir við þessa deiliskipulagstillögu er það að það er freklega gengið á aðkomu þeirra, aðkomu fólks með bílum til þeirra fyrirtækja. Ég veit ekki, flestir hér hljóta hafa prófað að reyna að koma á Suðurlandsbrautina svona á virkum degi, þar sem allt er pakkað. Hvað haldið það gerist þegar þetta allt saman verður rifið í burtu? Það mun líta betur út? Já, það er alveg rétt. Það er alveg rétt, örugglega. En hver verða örlög þeirra fyrirtækja sem að missa frá sér viðskiptavini vegna þess að fólk á erfitt með að komast þarna að? En stærsti gallinn í þessu öllu og stærsti gallinn við deiliskipulagstillöguna sem að við erum með hérna út úr borgarráði er sá að upplýsingarnar eru gallaðar og þær eru óskýrar eða beinlínis rangar. Það er alveg ljóst að þau stæði sem eru ekki í borgarlandi aðkoman að þeim hverfur. Það er alveg ljóst. Þannig að þann hverfa þau stæði. Og þó að vinur minn, framkvæmdastjóri Betri samgangna, segir eitthvað og við séum saman í flokki, þá megum við nú alveg vera ósammála þetta.
Það blasir við að hérna við Suðurlandsbraut 6 hverfa þau með helmingur þeirra stæða sem eru ekki í borgarlandi og öll stæðin sem eru í borgarlandi. Það þarf ekkert að velta þessu fyrir sér. Við sjáum þetta svart á hvítu. Og það sem mér finnst vera verra og eiginlega versta í þessu öllu það að það upplýsingar sem við fáum inn í umhverfis- og skipulagsráð og það upplýsingar sem við fáum inn í borgarráð og hingað inn í borgarstjórn eru bara ekki nógu góðar. Það kemur bara einhver tala og það sagt, já það hverfa bara 10% eða það verða 160 stæði. Ég hef reyndar fengið frá umhverfis- og skipulagssviðið að það verði 180, en ok. En það blasir við að meir en helmingur þeirra stæða sem eru ekki í borgarlandi, sem eru inn á lóð, aðgengi að þeim hverfur og hinum mun fækka allan helming vegna þess að það þarf að snúa þeim frá því að vera skásett. Talið þá bara heiðarlega og segið það. Í staðinn fyrir að segja, nú, nei, þetta verður bara eitthvað 10%. Það er það sem að mér finnst að þess vegna eigi að senda svona tillögur aftur tilbaka og láta það koma með öllum þeim upplýsingum sem að þörf er á, sérstaklega fyrir þá hagaðila sem að eiga allt sitt undir við þessar breytingar. Það er ekki boðlegt af borginni að bera svona borð. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Forseti gengur út frá því að hér hafi verið til umræðu 4. liður fundargerðar borgarráðs frá 18. desember 2025 og minni af heilum hug. Í því samhengi vil ég kannski líka benda á að eins og ég skil þau gögn sem hafa verið lögð fram að þá muni aðkoma að bílastæðum næst húsunum skiljanlega breytast. Þess vegna mun sú aðkoma sem að borgarfulltrúinn talar að þau mun ekki hafa aðkomu. Ég bara treysti því að það hafi verið teiknað upp hvernig hún breytist. Þannig að ég mótmæli því að hér sé verið að gera lítið úr þessum vöndu gögnum sem sett eru fram og mun hafa mikil áhrif á bætt borgarumhverfi við Suðurlandsbraut og því ber að fagna. Já, takk fyrir. Birkir Ingi Bjartsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Það ansvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, mér dettur ekki eina mínútu að þau séu ekki sett fram af heilum hug, þessi gögn. Mér dettur ekki í huga að fólk sé með einhverjar annarlegar hvatir í huga. Þá vinnu sem lögð fram af opinberum aðilum tortryggilega með þessum hætti. Ég er bara full að trúa því að þetta sé unnið rétt og satt og ef einhver hefur athugasemdir við það, þá kemur það bara fram á kynningarstigi skipulagstillögunnar og þá er það tekið af því þegar að því kemur. En á þessu stigi málsins þá held ég að sé ekki rétt að vera einhvern veginn að stilla því upp að hérna sé einhver annarlegur hugur í gangi og við eigum bara að treysta því lýðræðislega ferli sem er í gangi og auglýsa þessa tillögu. Takk fyrir. Birkir Ingi Bjartsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég ítreka það að ég tel ekki að einhverjar annarlegar hvatir liggja að baki. Ég tel hins vegar að framsetning gagnanna sé ekki nógu góð og það vanti á að sýna þegar við erum að ræða bílastæði fyrir framan hús á Suðurlandsbraut hvernig það muni vera í þessum deiluskipulagsgögnum þannig að þeir hagaðilar sem eiga allt sitt undir þarna sjáu það með skýrum hætti hver breytingi verður og hvernig aðkoman að bílastæðunum eða hvernig aðkoman að þeim verslunum og fyrirtækjum verði sé hugsuð því að það er ekki hægt að sjá það út úr þessum gögnum. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Óskar borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson eftir því að fara á mælendaskrá þar sem ansvörum er lokið.
Veitir það ansvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, sko, það kom líka fram á þessum fundi betri samgangna að það hefur átt sér stað bara mjög mikið samtal við hagaðila á svæðinu og það er búið að sem sagt ganga þannig frá þessum svæðum þar sem að bílastæður eru núna að koma til talsvert til móts við óskir hagaðila og þannig að svona þetta sem hefur einhvern veginn legið í loftinu og fullir stundum og ekkert samráð hafi átt sér stað, það er bara eftir því sem koma fram hjá verkefnastjórum betri samgangna, þá hefur það bara verið heilmikið samtal. Ég geri mig grein fyrir því að það er ekki þar með sagt að allir séu á eitt sáttir, en samtalið hefur svo sannarlega átt sér stað og tekið talsvert tillit til athugasemda sem að komu með við fyrstu tillögur. Og ég tel líka aðeins varlega að maður ætti aðeins að fara varlega það að draga ómiklega ályktanir af þeim myndum með bláu stríki sem voru sýndar hérna af því að það er rauninni búið að hanna þetta út frá öllum sjónarmiðum hvernig megi koma fyrir sem flestum bílastæðum. Sjálfur tel ég enga vafa því að þetta verður miklu manneskjulegra og skemmtilegra svæði. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, vil lokið að veita ansvar. Svarað ansvar í borgarfulltrúi Friðjónar Friðjónsson. Forseti, það er gott að heyra að ef að samráð hefur batnað og samskipti hafa batnað við þá hagaðila sem að eiga þarna hús og fyrirtæki við götuna. Svo var ekki, þeir kvörtuðu mjög, en, blessiði. En það breytir því ekki að, sko, aðeins varðandi það sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson sagði, þetta fara varlega að treysta einhvernum bláum línum. Þetta eru bara lóðamörkin í borgarvefsjóni sem að borgin gefur út. Þetta eru þær upplýsingar sem að borgin sjálf, við sjálf erum að gefa hagaðilum, borgurunum og borgarfulltrúum. Hvar erum við þá að fá upplýsingar? Friðjónar Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veit þá þess að ansvarum lokið og þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Og þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Kjartan Magnússon er á skrá hér. Þá höldum við áfram í niður mælitaskrána og þá tekur til máls borgarfulltrúinn Alexander Brím. Forseti, ég kveð mér hljóðs undir fundargerð borgarráðs 18. desember 25, fjórði liður borgarlína fyrsta lota Suðurlandsbraut deiliskipulag sem ég ætla að ræða eins. Ég vil bara byrja að taka fram að ég og borgarfulltrúar meirihlutans í þessum umræðum hafum allavega alltaf verið mjög skýr hvað sé að ræða þegar allavega kemur að bílastæðunum. Ég held að við höfum verið skýr með það frá upphafi og það er mikilvægt að við tölum sama tungumál og séum að nota sömu stærðir. Það er sem sagt 30% af stæðunum fyrir framan húsin, þar að veru langflest á borgarlandi eru að fara í þessari tillögu. Þetta eru 10% af bílastæðum og lóðunum í heild sinni, þannig að við séum að tala sama tungumál. Við höfum passað upp á þetta, að reyna að hafa þetta bara nokkuð rétt. Ég hef heyrt annars staðar, ég veit ekki hvaðan þær komu, fólk að skálda tölur upp að alltaf 60% eða eitthvað svoleiðis.
En mér finnst mikilvægt að við bara séum að notast við sömu staðreyndirnar og sömu viðmiðin. Það er rétt að það er fækkun á akreinum, en það er, samkvæmt umferðargreiningu, þá eru það ekki akreinarnar sem eru takmarkandi þátturinn á umferðinni nema við gatnamótin, og það eru ennþá beygjuakreinar, eða afreinar og aðreinar, þannig að það á ekki að koma að sök. Þannig að þetta hefur ekki úrslita áhrif á biðtíma. Ég held að fólk ofmetið að hversu mikið margar akreinar hafi áhrif á biðtíma. Það sem skiptir svo miklu máli er þegar þú ert að bíða til einhverjum öðrum sem er að reyna að beygja út af. Og svo ekki svo hefur beygjuakreinarnar, þá á það ekki að vera eins mikið vandamál. Þetta eru samgönguúrbætur fyrir þessa götu og fyrir þetta hverfi. Þetta eflir umhverfið, þetta eflir samfélagið, þetta eflir rekstrargrundvöll. Það er alveg skýrt að það er frekar til að gera lóðir betri, eftirsóttari og dýrari að vera nálægt öflugum almenningssamgöngum heldur en annað. Ef við ímyndum okkur að einhver markaðsaðili hefði verið fluga á vegg og vitað undan öðrum að markaði hvar borgarlínan ætti að liggja, þá hefði viðkomandi frekar farið og keypt sér lóðir nálægt í vonum að hagnast frekar en að fara og drífa sig að selja sig frá. Við vitum það alveg, að það að vera nálægt öflugum almenningssamgöngum gerir lóðir betri, eflir rekstrargrundvöll. Það getur verið að tiltekinn rekstur hendi ekki fyrir nálægði almenningssamgöngur og frekar einhver annar, en þá, ef að fólk er bara á því að þeirra rekstur getur bara alls ekki átt samleið með því að vera við hliðina á borgarlínu, þá er þeirra staða til þess að selja sig frá hærra verði og finna sér aðra staði sem einhvers mentar betur þó að styrkjast ef að lóðaverðið hækkar og staðsetningi verður almennt séð meira aðlaðandi. En ég tel ekki að það gildi neina fyrirtækjum sem eru þarna, þau geti bara alls ekki fungerað við hliðina á borgarlínu. Það væri alveg mjög skrítinn rekstur. Ég tel að þessi umræða, eins og þetta sé eitthvað neikvætt, sé bara til marks það hvað við erum komin á skrítinn stað og hvað þessi óvægni áróður gegn borgarlínunni til margra ára er búin að vera rekinn lengi og hástöfum og þvert á upplýsingar og góða stjórnsýslu og bara faglega þekkingu í borgarhönnun og samgönguskipulagi. Mér finnst það sorglegt og mér finnst þetta góða og mikilvæga verkefni eiga betra skilið en það. Mér finnst það að við séum loksins að samþykkja í auglýsingu bara mikilvægan hluta af borgarlínunni sem er hluti af þessu samgöngusáttmála sem er mjög mikilvægur, sem er hluti af því að bæta lífið í borginni, bæta umferðarmenninguna, draga úr trafík, fækka umferðarteppum til framtíðar. Það er jákvætt, það er mikilvægt. Þetta er eitthvað sem við höfum verið ánægð með. En í staðinn erum við hérna eitthvað að rökræða einhver örfá bílastæði sem eru nota bene langflest á borgarlandi nú þegar, eins og við megum ekki ráðstafa þeim. Mér finnst þetta skrítið og ég veit að við erum meir úrbanískari heldur en þetta sem borgarstjórn. Við hljótum að vilja efla þessar almenningssamgöngur frekar heldur að finna allar mögulegar leiðir til að tortryggja og tefja allt sem við mögulega getum. Takk. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langaði bara til þess að benda borgarfulltrúanum á að samkvæmt tölum Reykjavíkurborgar eru fyrir framan Suðurlandsbraut 204 almenningsstæði á borgarlandi, 424 almenningsstæði á einkalóð. Síðan ef við förum bara og tökum allan heildarpakkan, þá eru áfram rétt rúmlega 200 almenningsstæði á borgarlandi en 1375 almenningsstæði á lóð. Þannig að þetta er ekkert einhver örfá bílastæði sem er á lóð, heldur er það yfirgnæfandi meirihluti og reyndar bara 2/3 þeirra bílastæða sem eru fyrir framan húsin við Suðurlandsbraut. Og það eru 355 bílastæði af þessum 628 sem að hverfa, sem að fara. Og það er ekki sýnt í þessum gögnum. Þess vegna eigum við að senda þau tilbaka. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Þá tekur til máls borgarfulltrúin Birkir Ingi Bjartsson. Ágæta borgarstjórn, kannski aðeins til þess að byrja að svara. Afsakið, undir hvaða lið er borgarfulltrúin að tjá sig?
hélt að væri einhver litið augljóst en afsakið þetta. Ég að tala undir lið 4, borgarlínu 1, Suðurlandsbraut fundargerð borgarráðs frá 18. desember. Mig langaði að byrja að koma aðeins inn á athugasemdir borgarfulltrúa Friðjóns R. Friðjónssonar varðandi fyrirkomulag bílastæða framan við húsinu á Suðurlandsbraut að eins og ég skil gögnin að þá í rauninni ekki sýnd bílastæðin framan við húsin af því að það ekki til umfjöllunar í þeirri deiliskipulagsáætlun sem verið að kynna og þess vegna einfaldlega ekki hægt að fjalla þau bílastæði og ég held að gildandi deiliskipulag við Suðurlandsbrautin lóðirnar þar þá þetta mögulega ekki sýnt með þessum hætti og þannig að þetta nú kannski bara eitthvað svona tæknilegt atriði af hverju þetta ekki sýnt. Að því sögðu þá bara treysti ég fyllilega þeim gögnum sem settur fram að hálfu fulltrúa borgarinnar og betri samgangna þetta deiliskipulag. Öðru leyti langaði mig kannski bara aðeins að snúa umræðinu að einhverju öðru en bílastæðum og kannski aðeins að leyfa okkur að velta því fyrir okkur hver framtíð Suðurlandsbrautar eigi að vera. Ég hef nú borgarfulltrúi Friðjón var svo vinsamlegur að minna á þessa ágætu grein sem ég skrifaði fyrir jól. Bendi öllum á að lesa hana, ég hef ekki gert það nú þegar. En ég lýsti því þar einfaldlega að mér þætti nú Suðurlandsbrautin bara vera ein af svona fallegri borgargötu stæðum borgarinnar, falleg hús, útsýni við Laugardalinn og Esjan í bakgrunni. Þetta gríðarlega flott gata, hún svona bogadregin og gaman að fara hana en kannski aðalega keyra hana af því það ekkert endilega gott að vera þarna. Og í mínum huga eru þessar breytingar sem að lagðar eru til mikilla bóta. Það sem íbúi í Safamýri og einhver sem að vill sækja Laugardalinn heim, þá það bara mjög taugatrekkjandi að fara niður í Laugardal og yfir Suðurlandsbraut. Og bara einhvað sem ég forðast hreinlega með litla krakka. Það eru mikla breytingar í farvatninu við Suðurlandsbraut. Það mikil íbúðauppbygging við Orkureit. Það hefur verið hugmyndir uppbyggingu bak við Hilton Hotel á horni Lágmúla og Suðurlandsbrautar. Kringlureiturinn að byggjast upp. Það verður aukin traffík gangandi og hjólandi niður í Laugardal. Og þannig að mér finnst það bara mjög eðlilegt að við skoðum það gaumgæfilega hvernig gata við viljum að Suðurlandsbraut verði til framtíðar. Í umræðinni götuna að þá vil ég kannski líka draga það fram að það ekki pláss fyrir allt. Við þurfum á einhverjum tímapunkti að velja og hafna hvaða atriði eru sem við viljum setja í forgang. Ef við ætlum ekki að fækka bílastæðum við götuna, þá þurfum við ýmist að færa götuna norður inn í Laugardal eða við þurfum algjörlega að fórna göng- og hjólastígum sem áætlaðir eru meðfram borgarlínunni eða við þurfum að taka út þann gróður sem gæti komið í götuna samhliða þessu. Mér finnst 10% af þeim bílastæðum sem eru við götuna vera bara ágætis gjald fyrir þau auknu gæði sem þarna getur orðið og vil kannski bara klikka út með því að framtíð Suðurlandsbrautar, hún þarf ekki að vera jafn rík af malbyggi og hún í dag. Hún getur orðið grænn og öflugur samgöngás fyrir fjölbreytta ferðamáta, alvöru borgargata sem styður vel við alla þá þjónustu, verslun og mannlíf sem alvöru borg hefur fram að færa. Þess vegna ég var að kynna þessa auglýsingu, kynna þetta deiliskipulag og gera alvöru breytingar í borginni. Takk fyrir. Birkir Ingibjörnsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni. Borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Þorvaldur Daníelsson.
Forseti, já, ég bara, mér langaði að beina þetta spurningu að borgarfulltrúanum Birki. Að ég er búinn að skoða svo oft sniðið á Suðurlandsbrautinni og nú hef ég til nokkurs tíma tilheyrt því samfélagi sem hefur kallað sig hjólreiðafólk. Hefur einhver úr því samfélagi óska eftir að það séu hjólastígar beggja vegna? Það mætti jafnvel fórna hjólastígnum öðru megin hreinlega og passa bara upp á að hjólastígarnir öðru megin séu bara í lagi. Ég bendi á sem dæmi að fyrir nokkrum árum síðan var farið í talsverðar breytingar við Suðurgötu og út í Skerjafjörð þar sem að voru lagðir hjólastígar beggja vegna en hefur eingöngu verið notað öðru megin því það var enginn sem sá fyrir sig að geta notað að flugvallarmegin, eingöngu vestan megin. Þannig að ég var bara að spá í hvort að það sé kannski óþarfa tilkostnaður og óþarfa bruðl á landrými. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Það ansvari Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi. Eins og ég kom inn á í þakka fyrir andsvarið og spurninguna. Eins og ég kom inn á í minni ræðu að þá þetta í flóknu borgarumhverfi þá þarf að velja að hafna. Í mínum huga og skilgreina forgangsatriðin, í mínum huga er alveg skýrt að það á að vera hjólreiðastígur báðum megin við Suðurlandsbraut. Ég held að það skipti bara miklu máli til þess að einmitt að tryggja aðgengi þeirra sem eru hjólandi við það þjónustu sem að verður við Suðurlandsbraut þegar fram í sækir, að það sé líka gott aðgengi fyrir hjólandi vegfarendur og að þeir sem eru að sækja þar vinnu eða þjónustu eða eiga jafnvel búa hérna við Múlahverfi, að þeir geti farið beint út á hjólastíginn og þurfi ekki að þvera Suðurlandsbrautina eða hjóla niður í dalnum. Þannig að ég tel það bara hárrétt að hafa það þannig. Takk fyrir. Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, þakka borgarfulltrúanum Birki fyrir þetta góða svar, en aftur þá velti ég fyrir mig hvort það sé þá ekki heppilegra bara hreinlega því að við kannski sjáum þetta ólíkt, eins og segir það þín skoðun og ég er annarra skoðunar. Ég held að við gætum hæglega náð góðri sátt við þá sem að samgönguhjóla það að vera öðrum megin, geta þverað einhvers staðar og komist leiða sinna þá örugglega við verslanir og þjónustu. En ég held eins og að þjónustan útheimti það, allavega svo þjónusta sem þetta er staðir í dag, að fólk geti komist þar líka á bílum. Þannig eru til dæmis verslanir og ég hef ekki séð marga fara á hjólinu sínu sem ekki þvottavél til dæmis. Þannig að við skulum alveg vera á jörðinni með vangavelturnar það hvað þarf. Og ég held að það sé bara mikilvægt að við eigum viðra við samfélag þeirra sem eru að nota þessa samgöngustíga. Ég held að það hefur verið vanrækt í þessu tilfelli. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Birkir Ingi Björnsson. Já, ég þakka ansvarið. Ég held að það sé bara eðlilegt að hjólastígar séu beggja vegna gatna og að við reynum í auknum mæli að koma þeirri meginreglu á hér á höfuðborgarsvæðinu að hjólreiðar fylgi þeirri akstursstefnu sem er til staðar. Það er ekki kannski allstaðar og mun ekki verða alltaf allstaðar þannig, en ég held að við eigum almennt að reyna að innleiða þá meginreglu og í því tilliti tel ég mjög mikilvægt að þarna sé stígur þarna megin götunar. Borgarfulltrúinn kemur inn á það að hann hafi aldrei farið og keypt sér þvottavél á hjóli. Það hef ég ekki gert, en ég hef til dæmis farið með lest í IKEA og flutt með mér lampa langa leið. Ég held að fólk bara geri alls konar og ég væri bara mjög til í að fara hjólandi að kaupa mér þvottavél og fá hann og svo senda heim daginn eftir. Takk fyrir. Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Forseti minnir á að samkvæmt samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar skal beina
máli sínu til forseta borgarstjórnar. En þá telst andsvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kom mér hlós undir 10. lið fundargerð borgarráðs 18. desember og þar 4. lið borgarlína Suðurlandsbraut deiliskipulag. Það hefur verið merkilegt að fylgjast með þessari umræðu og því verður ekki neitað að Friðjónsinni borgarfulltrúa tókst að sýna fram á nokkuð auðveldlega að upplýsingagjöf til borgarfulltrúa og annarra í þessu máli hefur verið gölluð og röng, í besta falli óskýr og því miður finnst mér að færast í vöxt í ýmsum málum að borgarfulltrúar fá ekki þær upplýsingar, bæði upplýsingar sem eru óskað eftir og líka upplýsingar sem bara kerfinu ber að leggja fram til þess að menn átti sig á málum áður en þeir taka afstöðu til þeirra og ákvarðanir. Réttur borgarfulltrúa til upplýsinga mjög ríkur, en því miður hefur þurft að kvarta ítrekað yfir því hér í borgarstjórn á undanförnum árum að það farið á svig við þær reglur, stjórnsýslulög og reglur sem gilda í þessum efnum. Og það er auðvitað óþolandi þegar það er verið að gera þessa miklu breytingu á einni helstu umferðaræð borgarinnar þar sem 25.000 bílar fara á sólarhring, það er verið að undirbúa mikla breytingar, þá séu ekki lagðar fram grundvallarupplýsingar eins og það réttar grundvallarupplýsingar varðandi breytingu á bílastæðum, mikla fækkun í þessum tilvikum. Hér stórmál að ræða, enda eru margir borgarbúar sem á hverjum degi nota Suðurlandsbrautina til að komast leiðar sinnar, annarkvort til og frá heimilum eða fyrirtækjum. Það eru mörg atvinnufyrirtæki sem hafa látið í sér heyra út af þessu máli. Nú sagt að það hafi verið samráð við hagaðila, vonandi er það rétt, en það samráð sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem haft hagaðila hefur eiginlega allt verið á eina leið. Við höfum fengið tölvupósta og farið í heimsóknir og átt samtöl og forsvarsmenn atvinnufyrirtæki hérna hafa miklar áhyggjur af þessum breytingum og óttast að þurfi að flytja fyrirtæki sín af þeim sökum. En það virðist ekki skipta máli þegar að það trúboð í gangi að þrengja að fólksbílnum en það hlýtur að vera hægt að gera það á lágmarkskröfu að við fáum ekki villandi upplýsingar í hendur eins og í þessu tilviki. Og ég vil þakka Friðjóni Friðjónssyni fyrir þá vinnu sem hann hefur innt af höndum, því að hann hefur beinlínis farið svæðið og talið bílastæðin sem virtist þurfa til þess að leiða hefði rétta í ljós. Ég kannast svolítið við þetta vegna þess að bara skoðun minni á viðhaldi hér í borginni, viðhaldi gangstétta og ljósastöra, þá hefur verið erfitt að fá upplýsingar. Til dæmis veit ég að það stendur við vinna vegna ástandsmat gangstétta og hefur staðið yfir í einhver ár, en þrátt fyrir ítrekaðar óskir okkar sjálfstæðismanna, viðreisnarmanna og framsóknar, þá höfum við ekki fengið þær upplýsingar í hendur, þróttur við höfum margoft óskað eftir þeim. Og svipaður ljósastörunni, ég þekki þetta því að það fyrst þegar maður fór á staðinn og fór að telja ljósastöruna og leiddi það í ljós sem mér fannst kerfið bregðast nokkuð oft í mörgum tilvikum vel við. Og auðvitað á borgarstjórinn sem hér situr og virðist ekki vilja taka þátt í þessum umræðum, auðvitað á borgarstjórinn sem hinn eini og sanni umboðsmaður borgarbúa og þar með borgarfulltrúa, hann á auðvitað sjá til þess að það sé ekki villandi framsending upplýsingar hér í hverju málinu á fætur öðru. Og þetta er ekkert einsdæmi, maður óskar stundum eftir upplýsingum fjármál, kostnað við eitthvað sem manni margoft sagt að sé ekkert mál að draga fram í Aggresso-kerfinu dýra, nokkra mínútur, en það er samt að bíða marga mánuði og jafnvel ár eftir upplýsingar sem maður biður Og ég bara óska eftir að borgarstjóri taki þetta mál til skoðunar og lagi hlutina þessu leyti, gerist umboðsmaður borgarbúa og borgarfulltrúa þessu máli og leggi ríka áherslu á það við embættismenn og kerfið að
það séu sem réttastar upplýsingar lagðar fram, ekki síst í stórum skipulagsmálum eins og þessum, og það sé alveg skýrt hvar stæðin eru við göttuna, það sé ekki farið í næstu göttur til að telja þar eða aftelja, og þetta sé leitt í ljós þannig að borgarfulltrúar þurfi ekki að fara borg og bí og handtelja beinlínis hlutina til þess að fá réttar upplýsingar. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef kynnt mér vel þessi gögn. Mér finnst þau alveg tilbúin til þess að fara í þessa auglýsingu. Nú fara þau í samráð, bæði samráð við rekstraraðila, við götuna, aðra hagsmunaaðila, íbúa og þá sem að vilja þetta eitthvað hafa að segja. Það augljóst að fólk verður kannski ekki sammála, en mér finnst hér umræðan hafi verið fín. Mér finnst gögnin vera góð og mér finnst miður að fólk sé að svona láta því liggja hér í þessum sal að starfsfólk borgarinnar sé ekki að vanda sig. Það ekki mín reynsla að slíkt sé og það sannarlega kemur verulega óvart ef það reyndist rétt. Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið að veita ansvar. Svarar það ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Það augljóst að við sjáum þetta svolítið ólíkum augum, en eins og kom í ljósi áðan þegar Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi fór í málið, þá var alveg augljóst að þetta eru villandi upplýsingar og þetta pólitískt mál sem lagt fram af meirihlutanum, þannig að hann ber ákveðna ábyrgð á upplýsingagjöfinni. Kannski þetta bara einhver fljótfærnis villa sem þá auðvelt að leiðrétta, en það að borgarstjóri lýsir því beinlínis hér yfir að þessi stórgölluðu gögn séu mjög góð og algjörlega standi undir því að þau séu lögð fram, þá fer mann að gruna að það sé ekki allt með felldu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara. Ansvari veitir þá ansvar. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég treysti starfsfólki borgarinnar ekki síður en Friðjóni borgarfulltrúa fyrir því að telja bílastæði. Hins vegar finnst mér bílastæðin ekki vera stóra máli í þessu máli. Við höfum rætt þetta áður hér. Það eru líka heimildir til þess að byggja viðbótar bílastæðahús á þessari götu, en það sem að mér finnst mikilvægt hvernig ætlum við að ferðast þessa götu, hvernig viljum við að gatan líti út til framtíðar, hvernig ætlum við að nota götuna, hversu mikið af landi borgarinnar þarna ætlum við að nota undir samgöngur. Þetta það sem við eigum eftir að tala í framhaldi þessarar umræðu. Ef við gerum ráð fyrir því að ef fólk fer að leggja áfram til að það verði fleiri akreinar, þá erum við að fara lengur og lengur inn í dalinn. Ég hef ekki verið hlynnt því. Ég hef frekar verið hlynnt því að við höldum okkur við sem besta götusnið sem eru núna og reynum að halda okkar samgöngumátum innan þess ramma. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svarar það ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, við megum ekki missa sjónar og aðalatriði málsins. Það skiptir ekki öllu máli nákvæmlega til hvers við ætlum að nota upplýsingarnar. Það sem skiptir máli það bara hvort að upplýsingarnar sem eru lagðar fram séu réttar eða ekki og það hefur verið sýnt fram á þessu mála þessu algjörlega villandi. Nú, svo skil ég ekki alveg yfirlýsingu borgarstjóra að hann vilji ekki fara lengur inn í dalinn. Ég veit ekki betur að það standi yfir skipulagsvinna vegna þjóðarhallar sem beinlínis á að rísa þarna niður í dalnum. Þannig að ég held að það sé alveg pólitísk samstaða það mál, en ónýtanlega þar verið að ganga aðeins á dalinn. Nú, hvað ræðir hvernig við ferðumst og hvort það sé verið að tefja almenningssamgöngur, þá held ég ítreka þá skoðun mína að það miklu betra og ódýrara að bæta núverandi kerfi almenningssamgangna strax sem strætó heldur en að bíða hálfan áratug eftir borgarlínu sem byrjar í fyrsta lagi að keyra 2031. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd til að bera á sig sakir. Já, kæri forseti ágætu borgarfulltrúar, ég bara ítreka að ég sagði fyrir meira rými inn í dalinn fyrir samgöngumáta og mér finnst að við eigum að nýta götuna. Ég var ekki að ræða allan dalinn eða allar þær framkvæmdir sem þar geta mögulega átt sér stað í nálegri eða fjarri framtíð. Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið að gera stutta athugasemd og tekur þá til máls borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir.
Takk forseti. Ég ætla að taka til máls undir 4. lið fundargerðar borgarráðs frá 18. DS borgarlínu fyrsta hluta Suðurlandsbraut. Og kannski að einmitt að leggja áherslu að þarna verið að tala borgarlínu. Þetta fjallar ekki bílastæði. Borgarlína og bílastæði svona, ég veit ekki alveg að það vera að tala hagsmunaaðila hérna og rekstraraðila fyrirtækjatekni nokkru sinnum hefði verið dregnar nokkru sinnum fram sem meðal annars verið sagt að þeir eigi allt sitt undir. Sko þetta eru rekstraraðilar, þetta eru fyrirtæki flytja sig eftir þörfum og eftir hentugleika og eftir því hvernig hverfi og húsnæði og umhverfi breytist. Það bara gangur málsins og hérna stærstu hagsmunaaðilar í þessu máli eru borgarbúar og að einhverju leyti þeir sem hafa þarna uppbyggingarheimildir, það eru mjög mikil tækifæri á þessu svæði. Meðal annars þú veist, það þarf ekki að hafa svona miklar áhyggjur af þessum bílastæðum vegna þess að það hefur margt verið tekið fram hérna, að það eru heimildir fyrir bílastæða byggingu til dæmis. Inn á þessum lóðum bara mjög illa farið með land. Það sumstaðar þarna jafnvel 60% undir malbygg undir bílastæðu. Það bara hörmulegt aðgengi. Það ekki sérstaklega mannvænt að komast þarna að. Það ekki aðgengilegt fyrir fólk sem á erfitt með gang eða í hættu í umferðinni. Og það bara að menna líka á það að sko aðgengi þarna eykst og aðflutningur fólks og hugsanlega viðskiptavinir, þeim fjölgar mjög við það að hafa þetta svona. Burðar geta Suðurlandsbrautar margfaldast við að hafa þetta svona. Það verður mikil íbúðauppbygging í Skeifunni á sjálfri Suðurlandsbraut, alveg absolutt með framtíðinni. Það að hengja sig í einhver örfá bílastæði eða jafnvel bara þess vegna mörg bílastæði. Ég veit til þess að svona af því það var minnst á það hérna Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarstjóri minntist á það að við vildum ekki að það væri gengið á hérna dalinn. Það rétt, það hefur verið nú þegar hliðrað til þess að taka tillit til bílastæða, til þess að taka tillit til þessara sjónarmiða, til þess að vera ekki að ganga of á þetta malbyggaða svæði þarna fyrir framan þessar byggingar, til þess að tryggja einhvers konar svona þægilega yfirgangs, eða svona, hvað heitir þetta, svona ávagangs, hvað heitir þetta á íslensku, svona umbreytingatímabil, skulum við segja, hérna, já, til þess að þetta gangi vel yfir á næsta skeið þessarar götu og þessa svæðis. Og það bara óbúðslega mikið sem að mun breytast þarna. Og já, fyrirtæki munu finna fyrir því að eitthvað breytist. Það mun jafnvel bara við það að framkvæmdir fara í gangarna og umferð tefst eitthvað og mikla breytingar verða þarna á tímabil og það gerist alveg. Fyrirtæki eru bara að færa sig við svoleiðis aðstæður. Og það hefur alveg gerst og það bara eðli málsins samkvæmt, eðlilegt. En ég get ekki sagt að rekstraraðilar séu aðalhagsmunaaðilarnir vegna þess að þeir eru leigjendur og geta fært sína starfsemi. Þar fyrir utan verslunarstarsemi að breytast, það enginn að fara að keyra á þennan stað til þess að sækja sér þvottavél. Ég bara hef ekki séð neina manneskju labba þarna út með þvottavél, fyrirgefið. Fólk fer í vöruhús. Það jafnvel kaupir þetta bara á netinu. Það ekkert víst að maður sé endilega að fara í svona búðir til þess að kaupa sér og fara út með einhverja hluti. Fólk bara mjög mikið til að gera þetta bara á netinu. Bara svo það sé líka tekið fram. Ég meina, við erum að tala hérna til framtíðar. Þetta eru framtíðarbreytingar. Og þá þarf maður að kunna að horfa í framtíðina, ekki að horfa í fortíðina. Hittu svo að það öryggismál, þetta öryggismál fyrir gangandi. Ég var eins og borgarfulltrúinn Þorvaldur Þorvaldur Danielsson, já, fyrirgefið mig, ég á mjög bágt með nöfn. Ég var pínlítið efins það og það var ekki vegna bílastæða, heldur vegna þess að það átti að hliðra öllu götustæðinu til þess að taka tillit til þessara bílastæða. Þá var ég einmitt pínlítið efins það að það ætti að vera með svona ríflegan hjólastíg þarna.
En nú fer ég að hugsa sérstaklega út af því að það eru tækifæri fyrir hraðbraut inn í dalnum en þarna verður hæga umferðin, hraðbrautin verður niður í dalnum, það er alveg fínt mál, öryggismál fyrir alla að það verði tvístefnu hjólastígur á þessum stað. Takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu, tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti tek til máls undir 4. lið fundargerðar borgarráðs frá 18. desember, ekki rétt munað, og ætla nú að fá að byrja því að ávarpa aðeins ræðu kollega míns Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa og bara svona svara eins vel og ég get því sem að spurtar hér áðan og athugasemdir voru gerðar varðandi hluti sem að snúa þá ástandsmati gangstétta og alls konar fullyrðingar að það sé aldrei veita neinar upplýsingar og annað. Mér langar nú bara að benda á það svo að því ég veit það nú bara vel að við höfum fengið sérstaklega kynningu í umhverfis- og skipulagsráði á ástandsmati gangstétta og með mismunir ekki þá satt borgarfulltrúinn þá kynningu og þess vegna finnst mér nú ekki gott að fara hér upp í pontu og verið að segja að það sé ekki verið að veita réttar upplýsingar og að það sé beðið mörg ára eftir upplýsingum sem sé aldrei veittar. Þessi kynning hefur nú bara verið haldin og ekki verið að halda upplýsingum frá einum né neinum. Það var ekki viljið til að dreifa þessu mati og það var ákveðna ástæða fyrir því en hérna borgarfulltrúar hafa séð mati og fengið kynningu á því. Svo að vera að tala hérna ljósamálinu, þetta var allt í ólestri, við erum að fjárfesta mjög veglega í LED-væðingu eða fyrir 250 milljónir í ár og það er verið að þrefalda það bil fjármagni umferðarljósastýringar, þannig að það er verið að taka mjög vel á ljósamálunum. Og þá að borgarlínunni. Borgarlínan getur orðið eitt af 10 bestu BRT hraðvagnakerfum í heimi. En ef við gefum á mikinn afslátt, þá mun það draga úr virkni hennar og koma í veg fyrir þetta. Og við þurfum að muna hvers vegna við erum að byggja borgarlínu, það er vegna þess að við stöndum frammi fyrir gríðarlegum áskorunum sem samfélag. Það er vegna þess að hér er bílum að fjölga ofboðslega hratt, 70 bíla á höfuðborgarsvæðinu á viku hverri og við verðum að bregðast við og besta leiðin eru eins og við vitum öll hér í þessum sal, skilvirkar almenningssamgöngur. Þetta eru 10 sinnum skilvirkari samgöngumátar en fyrir fólksflutninga heldur en einkabílinn. Og hjólreiðar eru með 7-falda afkastagetu af einkabílinn. Vistvænar samgöngur eru því skilvirkar samgöngur fyrst og fremst og þær snúast hvernig best að flytja fólk og það er okkar verkefni og hvernig við getum nýtt plássi sem best til að flytja fólk. Og þetta eru því mjög hagkvæm lausn fyrir samfélagið. Við nýtum þannig beinharða peninga skattgreiðenda á góðan hátt með þessu móti. Og við ætluðum eingöngu að leysa málin með uppbyggingu innviða fyrir bíla, þá verði það mun dýrara en ellegar og það myndi í raun ekki heldur leysa málin, það myndi ala á sér fleiri vandamál sömuleiðis. Við viljum góð loftgæði, við viljum öruggt umhverfi fyrir börnin okkar, við viljum fara vel með fé almennings, við viljum bæta lýðheilsu, við viljum fara vel með buddur heimilana, öllu þessu þjóna góðar almenningssamgöngur og uppbygging fyrir vistvæna ferðamáta. Þetta eru þó því góðar ákvarðanir sem við erum hér að taka. Grunnforsenda BRT-kerfa eru sérrýmin. Mikill kostur er að hafa leiðina miðjusetta, upphækkaðar stöðvar, þær tryggja algilda hönnun og gott og greitt aðgengi. Að hafa göngu og hjóla stíga meðfram skiptir líka mjög miklu máli í þessu samhengi og snýr að aðgengi sömuleiðis. Allt sem stendur til við hönnun borgarlínu er í samræmi við viðmið bestu BRT-kerfi og á sama tíma heyrist frá okkar ágætu efasemdarmönnum að það þurfi nú að slaka aðeins á kröfunum. Það má ekki taka akreinar og það má ekki taka bílastæði, ekki einu sinni 10% af bílastæðaflæminu sem raun ber vitni á þessum stað. Og þetta er ekki huggulegt umhverfi. Það má ekki taka pláss af bílunum, ekki einu sinni til að sleppa að ganga okkar dýrmæta Laugardal, ekki einu sinni til að mæta einhverju helstu áskorun sem við stöndum frammi fyrir og sem við hér í þessum sal berum ábyrgð á öðru fremur og verðum að bregðast við. Að mínu mati er auðvitað kolrangar áherslur. Við eigum að hafa metnað, ekki gefa eftir og ekki gefa afslátt, taka afstöðu með framtíðinni, svona einu sinni. Ekki lúffa fyrir miðjumóði samtíðarinnar. Takk.
Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er bara að víkja aðeins að því varandi þetta svokallaða ástandsmat gangstétta. Það er alveg rétt að þetta vinna vegna ástandsmat stendur yfir og mér skilst að hún hafi, eða miskuð, ég fekk söri bara í upphafi kjörtímabilsins að hún stæði yfir. Og við höfum verið upplýstur rosa vel þessa vinnu, hvernig hún fer fram og svo framvegis. Hún er runnin af starfsmönnum borgarinnar. En við höfum mjög lítið sem ekkert fengið að vita niðurstöðuna. Það á sér stað heildræn skoðun og við viljum fá að sjá hvað sú skoðun hefur leitt í ljós. Við kannski skiljum að þess ekki búið að fara með þetta allar gangstéttir borgarinnar en það er minnst búið með það góðan hluta þeirra. Og við höfum óskað eftir að fá að sjá þau gögn en fáum ekki að sjá þau. Því það er alltaf sagt að þetta sé bara allt í vinnslu, þetta sé okkur vinnslugögn sem okkur þá ekki treyst fyrir að sjá. Og auðvitað væri hægt að bara halda því fram árum saman að máli sé alltaf í vinnslu og það með ekki upplýsa kjörna fulltrúa það, en það er mjög slæm stjórnsýsla, herra borgarstjóri. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Telst að ansvörin lokið undir þessa ræðu og tekur til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég verð nú að segja að mér finnst þetta fyrir neðan allar hellur hvernig umræðin er hérna. Okkur erum við ekki að ræða bara efni umræðinar en ekki þú veist að gögnin séu óskýr eða villandi eða að Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi, hann kunni betur að telja bílastæði heldur en sérfræðingar á umhverfis- og skipulagssviði og í borgarlínu teiminu. Er þetta eitthvað djók í alvörunni? Og hvað er rifist? Það er verið að rífast bílastæði í borgarlandi. Í borgarlandi. Það er ekki einu sinni eigna upptaka hérna. Því miður, það er engin þjóðnýting. Hvað erum við að rífast? Nei, við erum að rífast hver er betri í að setja fram gögn og telja bílastæði á Suðurlandsbraut. Þetta er nú bara eitthvað grín. Í borgarráði var mjög góð kynning á þessu deiliskipulagi sem við erum núna með hér í borgarstjórn af því að það var greitt atkvæði gegn deiliskipulaginu í borgarráði og þurfum að senda það í auglýsingu til að kalla fram athugasemdir. Og aðdróttin er hér í þessum sal varðandi gögnin, ég hef ekki fengið að sjá neina sannanir hjá téðum borgarfulltrúum sem hafa komið hingað upp og þykjast vita betur. Ég vil bara gjarnan fá að sjá þá betri gögn sem að þeir greinilega hafa undir höndum. Og ég vil líka minna það að borgarfulltrúar hafa mjög ríkan rétt til upplýsinga og borgarfulltrúum er í lófa lagið að senda skeyti á fólk sem er að vinna með þetta alla daga og spyrja á hvaða gögnum byggið þið ykkar niðurstöður. Og þeir svara hæl. Það er mín reynsla, bæði minnihluta og meirihluta. Þannig ég spyr mig aftur, hvað var óskýrt hérna í framsettum gögnum í borgarráði og hvað teljið þið ágætu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Kjartan Magnússon og Friðjón R. Friðjónsson, hvað teljið þið ykkur vita betur en við hinn? Ég átta mig ekki á þessu. Nei, vitið það, ég held að þetta sé, það hefur verið að afvegaleiða umræðina í mjög annarlegum pólitískum tilgangi og mér finnst að Sjálfstæðisflokkurinn, hann hefur ítrekkað sýnt það að hann er á móti almenningssamgöngum, hann er á móti því að búa til hjólastíga, móti því að fegra götur og á móti borgarlínunni. Það er eiginlega loka niðurstaðan, móti því að fólk hafi valfrelsi að fara úr einkabílnum og nota bara stundum eða sjaldnar og tileinka sér aðra ferðamáta. Og þetta er svo grímulaust. Og hérna liggur einmitt línan. Það held ég. Þannig að ég vil bara gjarnan sjá sannanir fyrir þessum ásökunum í garð borgarstarfsmanna
í garð borgarlínu teymisins sem að vinnur þessi gögn að vel vandlegu máli. Þetta hefur tekið marga mánuði, þetta deiliskipulag. Þannig að ég vil bara sjá sannanir. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og hér til umræðu hefur verið 4. liður fundargerðar borgarráðs frá 18. desember 2025. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veiti það ansvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þó að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir vilji helst fá mig upp í ræðustól aftur, þá hef ég nú bara verið að svara andsvörum aðallega frekar heldur en að vera með andsvör. En það fullt tilefni til þess að mæla þessari rakalausu þvælu sem að kemur frá borgarfulltrúanum. Við höfum spurt og ég hef spurt hvaða forsendur liggja þarna baki. Og ég hef fengið svör sem að segja mér ekki hvaða forsendur liggja bara þarna baki, heldur bara þessi sömu svör og liggja fyrir hjá ykkur það að það verði 166 stæði sem að hverfa og það séu 1600 bílastæði á þessum lóðum. Þannig mér fannst þið ekki duga og ég fór og skoðaði og ég fór og taldi og ég notaði þau gögn sem að borgin sýnir borgarbúum og borgarfulltrúum. Og ég skal setjast hérna niður með borgarfulltrúanum eftir fundinn og fara í gegnum loftmyndir af hverju einustu lóð við Suðurlandsbraut. Og líka sýninni þessi 230 stæði sem eru við Ármúla og eru inni í þessari talningu. Það það sem við erum að gagnrýna. Þetta allt saman eitthvað þvæla. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég átta mig ekki á hvað borgarfulltrúinn að biðja Hann segir hvaða forsendur lágu til grundvallar á borgarfulltrúum þá við bílastæðagreininguna sem fór fram eða hvernig voru bílastæðin talin eða liggur í augum uppi hvaða bílastæði eru á borgarlandi. Þannig að ég spyr mig aftur, býtu, hvað erum við að ræða bílastæði eða erum við að ræða stóru myndina sem deiliskipulagsbreyting Suðurlandsbrautar svo að það sé hægt að koma þar fyrir borgarlínu og vistvænum samgöngum, hjólandi og gangandi og tryggja öryggi. Skulum ekki gleyma því, hægja á umferð og tryggja öryggi þeirra sem að nýta sér aðra ferðamáta heldur bílinn. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég spurði umhverfis- og skipulagssvið töluna 1600, töluna 160 vegna þess að þær koma ekki fram í deiliskipulagstillögunni þessar tölur sem að borgarfulltrúinn Birkir Ingibergsson hélt fram í sinni grein frá 16. desember. Ég bað upplýsingar það hvaðan þessar tölur eru fengnar og hvernig þær eru fengnar. Ég fékk svör í dag það samkvæmt talningu sem gerð eru 1600 bílastæði á og við lóðir Suðurlandsbrautar 4-32, þar af eru 180 bílastæði í borgarlandi. Áætluð fækkun 166 stæði en endanlega ræðst sá fjöldi að þeirri útfærslu sem valin verður innan lóða fyrir framan húsin. Það liggur samt sem áður fyrir að það eru 600 stæði fyrir framan húsin. Það eru 230 stæði upp í Ármúla. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvari. Veitir það ansvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla aftur að leggja áherslu á það að það mikilvægt að við borgarfulltrúar fáum upplýsingar í nefndum og ráðum sem eru traustar og hjálpa okkur til að átta sig á aðalatriði málanna en líka aukatriðinum. Og það ekki hægt að réttlæta lélega upplýsingagjöf með því að það sé eitthvað aukatriði.
og svo þetta, það algjört lágmark að við fáum réttar upplýsingar, til dæmis í fjölda bílastæða þegar er verið að gera þessa stóra breytingu á umferðarmálum í borginni og mjög eðlilegt þegar það sýnt fram á bara hér að upplýsingarnir eru villandi, að þá ekki rétt að hlaupa í eitthvað baklás og saka viðkomandi að vera á móti almenningssamgöngum, þá eiga náttúrulega auðvitað bara óskrift til því að upplýsingarna verið settar fram réttar og á betra formi. Og þetta dæmikir gaslýsing að sakokkur síðan það að vera á móti almenningssamgöngum því að Sjálfstæðisflokkun það bara auðvitað ekki og með miklu betri og raunhæfari leiðir til eflingar almenningssamgangna sem að efla núverandi kerfi strax í stað þess að bíða í hálfan áratug til borgarlínu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi við lokið við að veita ansvar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, mér þykir það ekki mjög framsækin hugsun að hugsa ekki langt fram með tíman og hafa biðlund þá til þess að gera raunverulegar úrbætur langt inn í framtíðina þó það þurfi kannski að bíða eitthvað tíma eftir því. Auðvitað er hægt að styrkja strætó og ráðast í eitthvað strax en það tekur allar stórar svona breytingar taka tíma og þær eru sásökafullir á meðan kannski á því stendur. Það er valda umróti og það er valda pirringi og það er valda alls konar ferðatöfum og bara leiðindum í borgarlandinu. En við skulum minna okkur á hvað við erum að fá í staðinn. Og það er svo leiðilegt að þessi umræða sé afvegaleidd með þeim hætti sem að Sjálfstæðisflokkurinn fer helst fyrir og er alltaf að tala hjólaskúrinn en ekki kjarnorkuverið. Þannig að það heitir Parkinson Law, svo ég skilgreini þetta kannski aðeins annar, svo ég verð ekki tekin að lífi í öðrum umræðum eftir. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi við lokið við að svara ansvari. Telst ansvörum lokið undir þessa ræðu og næstur að mælendaskrá borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Ágæta borgarstjórn, mér fannst kannski við þurftum að ræða þetta aðeins meira. Veit ég hvar ég á að byrja? Jú, til dæmis á frænku minni sem að keypti ískáp daginn þarna við Suðurlandsbrautina og fór á hjóli, keypti ískáp, ég veit ekki hvort það var í Rafa eða heimilistækjum og létu þetta senda hann heim. Það gera allir. Það er enginn að bera ískápa út í Volvouna sína. Og þannig að ég bara nefni þetta sem dæmi ákveðin falsrök. Og auðvitað getur haft alveg þá skoðan að það megi ekki gera neitt, en það að það verður betri aðstæður fyrir almenningssamgöngur, gangandi og hjólandi, það er engin rök gegn því að það verður ekki lengur hægt að kaupa ískápa, það er forulegt. Og ég vil líka segja, ég tek undir það sem hér hefur komið fram, að það er skortur á framtíðarsýn. Ég er algjörlega sannfærður það að eftir einhvern tíma, eftir 5 ár, eftir 10 ár, þá mun enginn skilja í þessar umræðu. Ekki frekar en að fólk skilur alltaf uppnám, upphlaup, hávaða og læti sem urðu af örlítilli breytingu á Grensásvegi suður sem eru miklu manneskulegri, öruggari, fallegri gata með miklum trjágróðri, breiðum gangstéttum beggja vegna, það voru engin gangstétt norðanmegin og líka fallegri lýsingu. Og bílaumferð bara líður hérna áfram, örlítið hægar, bílar fóru þar áður upp í 70 km hraða og sem betur fyrir það ekki lengur. Ég nefni þetta sem dæmi að þarna fer af stað einhver svona skammtíma hugsun og sérhagsmunagæsla sem neitar að horfast í augu við augljósa, nauðsynlega framtíðarþróun einnar götu sem heitir Suðurlandsbraut. Og það þarf ekki annað en, og við öll höfum oft farið þarna, það þarf ekki annað en að bara fara þetta svæði fyrir framan húsin, eða aftan þau,
til að sjá að þetta eru risastór bílastæðaflæmi. Þau eru tóm tiltrúlega stóran hluta sólarhringsins og að halda því fram að ef þeim fækkar 160, 180, að þá það augljóslega ekki neitt og þessi deiliskipulag sem nú eru auglýsingu. Allir geta komið athugasemdir, allir geta líka haldið fram að þetta sé augljóslega byggt á raungum tölum og þá verður það vonandi leiðrétt og ég alveg viss að verður leiðrétt. Þannig að við erum með eitthvað upplaup, Grensásveg / Suðurlandsbrautar upplaup enn og aftur og mér fannst það líka fín mynd sem hann Birkir Ingi Bjartsson dró upp borgarfulltrúi af Suðurlandsbrautinu. Þetta falleg bogadregin gata með Laugardalinn norðanmegin og Esjuna lengra norður og síðan þessi svona módernísku hús þarna sem mörgulegt svolítið flott hús og ég ekki nokkur vafi það að þegar framlíða stundir og þá meina ég bara mjög stuttar stundir að þá muni allir líta þetta sem framfaraskref og að allt umhverfið þarna fyrir alla verði orðið miklu mun betra heldur en það bílastæða kaos og kraðak sem þar núna þannig að það vart fært fyrir gangandi fólk. Og gangandi fólk skiptir líka máli, það líka til og það á líka að hafa alveg jafn gott aðgengi og aðrir. Þannig að ég bara bjartsýnn, ég alveg viss að þetta mun renna í gegn. Ég á ekki von á því að athugasemdir leiði ljós einhverja alvarlega annmarka. Þannig að, hvað að segja, áfram Suðurlandsbraut. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, það getur forseti við Hjálmar elskum að vera í andsvörum við hvort annað, þannig að ég verða náttúrulega að koma mitt til hans. Ég bara svo áhugasöm að vita, sem sagt, að því að hann var að segja frá frænku sinni, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, sem var að versla sér ískáp og þessi ískapakaup þau vega þungt af fólki hér í kvöld og ég að velta svolítið fyrir mér hvernig kom hún fekk ískápinn sendan en hvar dvaldi bíllinn fyrir utan húsið hennar? Var hann kannski í bílastæði? Svarið ég hef ekki hugmynd það og get ekki segið að koma málinu við. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara ansvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi? Já, ég var að svara fyrirgefðu forseti og svarið ég hef ekki hugmynd það, mér láðist að spyrja það, en ég veit bara að það gekk allt vel upp. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, telst það ansvari lokið undir þessari ræðu. Tekur til máls borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson. Ágæta borgarstjórn. Þetta búið að vera ágætis umræða heilt yfir. Afsakið undir hvaða liði verið að ræða? Ég varaborgarfulltrúi, ég að læra þetta. Ég að tala undir lið 4, borgarlínu 1, Suðurlandsbraut deiliskipulag við fundargerð borgarráðs frá 18. desember 2025. Já, þetta búið að vera áhugaverð umræða og góð. Borgarfulltrúar Líf Magnúðardóttir og Hjálmar Sveinsson hafa kannski svarað þessu ágætlega en það sem að mér fannst bara eiginlega nauðsynlegt að koma upp hérna í lokin og segja að það fullkomlega óþolandi, svo ég nótinu orð borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar, að það sé verið að gera þessa vinnu tortryggilega. Og mér finnst það einhverju leyti dapurt að það eina sem að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hafi þetta að segja sé baunatalning á bílastæðum.
má ég biðja eitthvað aðeins meira spennandi umræðefni? Hvar framtíðarsýnin? Ég spyr því bara opið, hvernig gata viljiði að Suðurlandsbraut verði í framtíðinni? Í mínum huga Suðurlandsbrautin að þessu liti prófsteinn, ætlum við að þróa Reykjavík og í raunu höfuðborgarsvæðið allt í átt að fjölbreyttari og virkari ferðamátum, eða ætlum við að leyfa bílaumferðinni á ráða för og svifrykinu að taka yfir? Ég veit hvaða framtíð ég vil, en vita borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hvaða framtíð þeir vilja? Mér finnst rétt að þeir átti sig á því sjálfir áður en þeir bjóða sig fram að nýju nú í vor, því borgarbúar eiga heimtingu á að vita hvað fulltrúar þeirra standa fyrir. Mér sýnist í það umræðinni hér síðdegis að það séu bílastæði sem séu þeirra hjartans mál. Takk fyrir. Birkir Ingibjörnsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég þakka Birki Ingibjörnssoni, borgarfulltrúa, fyrir sína ræðu. Ég skal taka þetta á aðeins dýpra level og ekki fjalla bílastæðin. Tillagan gengur út á það að í rauninni að minnka akstursstefnu í báðar áttir eina akrein og stækka verulega göngubrautir og hjólreiðabrautir sikkurum megin við Suðurlandsbrautina og hafa síðan borgarlínuna þarna í miðjunni, eða allavega það sem sú sýn sem hefur verið kynnt í nýju umhverfis- og skipulagsráði. Ég held að það bara þannig að ég tala út frá mínum sjónarmiðum og ég svaraði þér á Facebook sem að þú reyndar átti eftir að svara mér tilbaka með. Það þannig að þetta töluverð aðgerð, það mikil umferð Suðurlandsbrautina og ég hef verulegar áhyggjur af því að þarna sé verið að bara búa til ennþá meiri umferðarvanda án þess að í rauninni sjá hver ávinningur borgarlínunum og ég stuðningsmaður borgarlínunar að því leytinu til að ég vill sjá breytingu á almenningssamgöngum en ég kannski ekki að sammála ykkur í meirihlutanum á hvaða hraða og á hversu djúpt á að fara í þetta því að Suðurlandsbrautin ein besta strætóleiðin, það eru fjölmargir strætóar sem fara þarna og það virðist nú ekki vera þannig að umferð þeirra sem eru að fara með strætó endi þar endilega og fari á verslunarleiðangur. Því að þessi stæði sem ef við komum inn á þessi stæði eru uppfull allan daginn. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari telst ansvörum lokið sem og umræðu fjórða lið fundagerðar borgarráðs frá 18. desember 2025 og fundagerð borgarráðs frá 8. janúar og þá gengið til atkvæðagreiðslu.
Forseti biður borgarfulltrúa að setjast í sætin svo hægt sé að telja hvort að allir borgarfulltrúar séu viðstaddir. Þá gengi til atkvæðagreiðslu fjórða lið fundargerðar borgarráðs frá 18. desember 2025, fjórði liður borgarlína, fyrsta lota Suðurlandsbraut deiliskipulag, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þá gengið til 11. liðar á útsendri dagskrá, þar undir fundargerð forsætisnefndar frá 9. janúar og þar þarf að samþykkja eða bera upp til atkvæða sérstaklega þriðja lið sem er viðauki við samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöf borgarstjórnar nr. 1020/2019, mál sem kemur hingað í síðari umræðu borgarstjórnar. Þar undir eru einnig að finna fundargerð mannréttindaráðs frá 10. desember 2025, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 12. desember 2025, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. desember 2025 og fundargerð velferðarráðs frá 17. desember 2025. Taki borgarfulltrúar til máls þar óska eftir því að skýrt sé tekið fram undir hvaða fundargerð sé verið að ræða sem og undir hvaða dagskrá lið. Hefur þá óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúan Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 12. september og það er 7. liðurinn í þeirri fundargerð. En það var vegna tillögu samninga við félög og samtök sem borgin á í samstarfi við og þessi tillaga var samþykkt með 4 atkvæðum meirihluta Samfylkingar og Pírata í ráðinu. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins gerðum alvarlegar athugasemdir við tillöguna og bentum á að hún fæli í sér gífurlega skerðingu framlaga Reykjavíkurborgar til íþrótta- og æskulýðsstarfs í borginni. Og þessi félög og samtök sem verða fyrir barðinu á þessum niðurskurði gegn öll mikilvægu og margverðlaunuðu æskulýðsstarfi. Og bara til að upplýsa borgarfulltrúum það hvað þessi tillaga sem hefur verið samþykkt felur í sér. Þá var gert ráð fyrir að styrkveitingar til skákdeilda íþróttafélaganna í borginni, Fjölnir og KR verði felldar niður að fullu. Styrkir til íþróttafélags fatlaðra í Reykjavík og íþróttasambands fatlaðra lækkaðir 50%. Styrkir til skáksambandsins og brittsambandsins eru lækkaðir 73%. Og skerðingin er raun aðeins meir en þetta, þar sem ekki er gert ráð fyrir neinu verðbótum í umræddum styrkjaframlögum á milli ára. Við leggjumst eindregið gegn þessu mikla niðurskurði á framlögum til íþrótta- og æskulýðsstarfs í borginni. Í öllum tilvikum að ræða sjálfstæð félög og samtök sem virkja fjölmarga sjálfboðaliða í sinni starfsemi í þágu barna og unglinga. Og í flestum tilvikum fremur lágar upphæðir að ræða en þó mikilvægar fyrir þá starfsemi sem byggist að miklu leyti á sjálfboðaliðum. Þessi niðurskurður var tilkynntur með afar skömmum fyrirvara af vinstri meirihlutanum þegar einungis nokkrar vikur voru eftir til áramóta sem að sjálfsögðu óviðunandi gagnvart þeim félögum sem treysta á áætlanir og stöðugleika í starfsemi sinni. Og sum þessi félög voru þegar búin að samþykkja fjárhagsáætlun fyrir þetta ár, það er að segja 2026, þegar þau fengu fregnirnar af því að þessi niðurskurður yrði. Og svo mörg voru þau orð. Í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. desember, þriðja lið, á þessum fundi var fjallað stöðu endurnýjunar umferðarljósa og framkvæmda framundan. Það standa yfir úrbætur á stýringu umferðarljósi í Reykjavík sem gott mál í sjálfu sér en okkur finnst það ganga of hægt.
Þessar úrbætur eru löngu tímabærar í því skyni að auka umferðaröryggi, bæta umferðarflæði og draga úr mengun í borginni. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins teljum að það þurfi að nýta kosti tölvutækni miklu betur en nú er gert til að ná þessum markmiðum. Það eru miklu möguleikar fyrir hendi til að besta stýringu umferðarljósa út frá gögnum sem hægt er að afla með skynjurum á umferðarljósum. Og það er ánægjulegt að það sé verið að stíga skref í þessu skyni í Reykjavík, en í ljósi góðrar reynslu erlendis af slíkum stýrikerfum þá er full ástæða til að stíga stærri skref og hraða innleiðingu þessara tækni við umferðarljósastýringu í borginni. Þannig er hægt að auka umferð og þannig er hægt að bæta umferðaröryggi og greiða fyrir umferð sem er að sjálfsögðu mjög arðbært. Og þetta bókuðum við á fundinum við fulltrúar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur þau máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp í fundargerð velferðarráðs frá 17. desember síðastliðinn í lið númer 5 sem varðar tillögu frístundatengla til að styðja við börn ef viðkvæmri stöðu. Fyrst vil ég bara byrja á því að fagna því að það sé verið að ráðast í þetta verkefni sem er mjög mikilvægt til þess að tryggja aukna þátttöku barna í frístundastarfi. En ég verð þó að gera aðstoðarsamt við tillöguna sem er efnislega röng eins og kemur fram í bókunum mínum við tillöguna. En í tillögunni er tekið fram að það sé einungis einn frístundatengill í Suðurmiðstöð, en rétt er að það er líka frístundatengill í Vesturmiðstöð. Og ég bendi á að þetta var rangt í bókunum, en samt var þessu ekki breytt. Og það sem ég kannski vil kalla eftir þá er að stjórnsýslan sé vandaðri og þá líka fá skýringar á því hvað er þá verið raunverulega að leggja til. Er verið að leggja til að festa eigið starfs þess einstakling sem er nú þegar starfandi í miðstöð hjá okkur en færa það yfir í teymi. Það hefur ekki komið skýrt fram. Eða er verið að leggja til nýtt stöðugildi umfram það starf sem er nú þegar til staðar. Og þetta er eitthvað sem ég hef ekki ennþá fengið svör frá fulltrúum velferðarráðs eða velferðarsviðs, en væri gott að fá frekari skýringu á. En ég hvet svona bara borgarfulltrúa til þess að kynna sér þetta mál og þessar bókanir sem eru þar, af því að það kemur skýrt fram að þetta tillagan hafi verið efnislega röng þegar hún var lögð fram og segir að segja eitt frístundatengill þegar þeir rétta er að þeir eru 2 og það var tryggt áður, þannig að þetta er ekki nýja tillögu að ræða. En ef það stendur til að bæta við þá væri gott að fá skýring á því. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Þá telst forseta að ekki fleiri hafi óskað eftir því að taka til máls og þá er gengið til atkvæða.
er gengið til atkvæða þriðja lið undir fundargerð forsætisnefndar frá 9. janúar. Þetta er viðauki við samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar nr. 1020/2019. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Forseti óskar eftir að skýrt sé gefið til kynna hver samþykkir. Þeir sem á móti kunna vera 13 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna auk borgarfulltrúar Viðreisnar samþykkja tillöguna, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Í upphafi fundar var samþykkt að taka inn með afbrigðum kosning í umhverfis- og skipulagsráð sem er eftirfarandi. Lagt er til að Magnús Davíð Nordal taki sæti í umhverfis- og skipulagsráði í stað Alexandru Brím. Jafnframt er lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Söru Bjarkar Sigurðardóttur. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum við því. Þá er það samþykkt. Áður en forseti slítur fundi þá er réttast að ganga úr skugga um að allar bókanir hafi skilað sér og ekki eftir að lesa. Ekki allar komnar, þá tökum við nokkra mínútur í að ganga frá bókunum.
undir... Beðið eftir einni bókun. Herðu, þögn í salinn, svo Sjálfstæðisflokkurinn geti lesið bókanir. Þögn í salinn. Þá fær fulltrúi Sjálfstæðisflokksins orðið til að lesa bókanir sem eftir að lesa og undir hvaða lið. Gjörðu svo vel. Forseti, hér er bókun vegna annars liðar á dagskrá varðandi tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að fella út úr aðalskipulagi Reykjavíkur framlengingu Hallsvegar að Vesturlandsvegi. Það eru vonbrigði að meirihluti vinstri flokkana hafi vísað frá tillögu Sjálfstæðisflokksins að fella út úr aðalskipulagi Reykjavíkur til 2040 framlengingu Hallsvegar að Vesturlandsvegi. Með því er meirihlutin að halda inn í aðalskipulagi áformum sem geta leitt til þess að Hallsvegur breytist úr Hverfisgötu í þunga umferðaræð. Sérstaklega í ljósi fyrirhugaðar Sundabrautar og annarra tenginga við Vesturlandsveg. Engu skipti þó hvort Sundabraut verði í göngum eða yfir brú tenging Hallsvegar við Vesturlandsveg mun skerða lífsgæði í Grafarvogi. Íbúar Grafarvogs hafa ítrekað lýst áhyggjum af því að umferð Hallsveg muni margfaldast ef tenging frá Vikuvegi að Vesturlandsvegi verði gerð. Nú þegar er Hallsvegur nýttur innan hverfis og liggur nærri íþróttasvæði Fjölnis og sundlaug Grafarvogs. Þá fara börn til skóla milli hverfa og yfir veginn. Aukin bílaumferð og meiri hraði myndi grafa undan umferðaröryggi barna og ungmenna, skerða hverfisgæði og auka hljóðmengun. Sjálfstæðisflokkurinn telur nauðsynlegt að standa gegn því að umferðaræð liggi í gegnum gróið íbúðahverfi og harmar afstöðu Samfylkingar, Pírata, Sósíalista, Vinstri grænna og Flokks fólksins sem með þessari skýru afstöðu gegn hagsmunum Grafarvogsbúa. Og síðan er hérna hinn sívinsæli 10. liður á dagskrá, 4. liður borgarlína, 1. lota, Suðurlandsbraut, deiliskipulag. Ekki kemur fram í deiliskipulagsgögnum vegna borgarlínu 1. lotu Suðurlandsbraut hve mörg bílastæði við götuna hverfa við deiliskipulagsbreytinguna. Meirihluti vinstriflokkana vísa til þess að talning sýni að 1600 bílastæði á og við lóðir Suðurlandsbrautar 4 til 32 og áætluð fækkun verði einungis 160 stæði 10%. Þessar tölur ganga þó ekki upp þegar þær eru bornar saman við talningar í gögnum borgarinnar sjálfar. Það er ljóst að minnstakosti 355 bílastæði hverfa eða verða ónotæf. Einnig er ljóst að 230 stæði af þeim 1600 sem eru talin á og við lóðir Suðurlandsbrautar 4 til 32 eru meðal annars við ármúla og vegmúla. Deiliskipulagsgögnin eru því ófullnægjandi og ætti að hafna þeim. Eru einhverjar gagnbókanir? Allir sammála. Bara bylgja.
Já, við erum þá með gaggbókun, við bókun Sjálfstæðisflokksins undir 10. lið, þar sem undir fundargerð borgarráðs, þar sem var að 4. lið breytingu á Suðurlandsbraut vegna borgarlínu. Endanleg útfærsla á bílastöðum við Suðurlandsbraut liggur ekki fyrir en þetta skipulag fjallar fyrst og fremst legu borgarlínu. Svo erum við með gaggbókun við bókun Sjálfstæðisflokksins undir öðrum lið á dagskrá. Og sú bókun með þessu ekki verið að vinna gegn hagsmunum Grafarvogsbúa. Líkt og framkom í umfjöllun tillöguna ekki tímabært að taka afstöðu til tillögu Sjálfstæðisflokksins. Og vinsamlegast sendið á ritara fundar. Ég skal gjöra það. Þá telst forseti allar bókunni séu komnar og kveður borgarfulltrúa inn í prófkjörsvikurnar framundan með eftirfarandi orðum. Hverjum þóknast sín vísa vel, sem þýðir sér hver ánægður með sitt, hverjum þykir sinn fugl fagur. Fundi slitið 1955. En þú veist, ég þarf ekki bókun. Sem og í textanum þegar ég var að lesa. Já, það verður lagað. Var það við síðustu bókanir sem varst að lesa? Ég sett tvær þarna sem ég var að lesa. Má ég bara... Já. Viltu senda þér upp á nýtt? Nei, ef þú sér það. Já. Þú mátt senda okkur bara hvernig hún á að líta út. Já, ég skal senda það. Svo fullt af viku liðir. Jú, yes. Já. Nei. Herðu, ég átt að bíða með þetta.